play which? Is it going to be role or agent dependent or depending on the map? This is big questions. This is my biggest concern about this GE roster. Do you put players on roles that they're not comfortable with, and that could be a breaking point for your team, even if you have fantastic players who in certain roles have showcased that they can be some of the best in the region, or even in Xavi's case, I mean in tier 2 he's been a very good player that's been a prospect for a long time, but unfortunately not many players from the Philippines get the move up for certain reasons. But honestly, I think that's the biggest question for GE for me, is when you have these players flex, do their performances go down the drain? Because especially playing some of the better teams, and even really right off the bat against SLT, these guys aren't going to lack fragging power. So if you have underwhelming performances on agents you're not comfortable with, they're going to run you over. Oh, absolutely. And of course, there's one role we're unsure about is who's going to be a controller. Yes, we saw Pat play Viper, but we really don't know. There are a lot of question marks. I like Pat's Viper, especially on Icebox. I thought it was good. Playing Viper everywhere. That is a big question mark. That's what I want to see from the roles. It's just I need to know how this is going to land to really get a fair assessment of this GE roster. These watch parties are looking pretty sick. Yeah, and I love that the Japanese fans on Val are getting behind this new Korean team. Sent Cruz a message yesterday. I miss him. I do miss him. I saw Cruz's post game, which I had a lot of opinions on. Like, do you agree? Mostly what was it like? Oh no, I definitely agree, but I think there's also, without getting too intricate into the details, there's also some things that I was like, but it's weird seeing him in the coach spot. I mean, I still think he's the best IGL in the Pacific, so I don't understand why he's in the coach spot. But he's a grown man; he can make his own choices. But it must be pretty cool, it's like almost watching your son, take after your Papa's footsteps. No. It's more sad and frustrating because I still feel like Jovi, me, and him, the time wasn't now to start competing against each other. So it's still, even the wins, like I'm actually extremely confident in my team and the matchups with RQ and with Full Sense. But that doesn't mean that like, I believe there'll be empty victories. Like I have an idea as to how I feel about it. But they actually picked split. This is a map that they banned back to back the last 3 series that they played in the Super Valorant League. So they're actually once again into a new tournament, flipping their map pool and trying to be tricky and throw their opponents off a little bit. I like that they're doing that. It feels like such an explosive map split, so I think it could definitely suit them very well. Very curious about the kind of team comps that they're going to be cooking up with, but every single series. I love this map. This map one's going to be crazy. With the new, as we put up our talent predictions here, with the new pistol that's in the game now, I feel like Barrel is going to have a really good time using that here. But here, we're แข่งทีวันไหนพรุ่งนี้นะครับไม่ใช่บอกว่าพรุ่งนี้วันศุกร์วันเสาร์ผู้เล่นแข่งทีพรุ่งนี้ครับฟ้าสวัสดีครับเบอร์ดี้สวัสดีครับที่พาฟอสสัมภาษณ์โอ้โหเมื่อกี้เฮียฟอสสัมภาษณ์แล้วมันดูเศร้าจังวะแล้วที่ดอสวัสดีครับเริ่มตอนไหนอีก2 นาทีเริ่มครับดีครับเป็นจูดิวเซอร์สวัสดีครับซันซาสวัสดีครับฟารันสวัสดีครับฟอสว่าไงฟอสบอกว่าดีก็ที่เห็นเมื่อวานลุงทีมชนะใช่ไหมทีมชนะก็ดีใจสำหรับเขาแต่ก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจบอย่างนี้เลยว่ะประมาณนี้เสียดายคิดถึงประมาณนี้ครับมันยังไม่ถึงเวลาที่มันควรจะเป็นอย่างนี้ว่ะพวกเรา3 คนกูโจวี่แล้วครูซน่าจะมีเวลามากกว่านี้ด้วยกันประมาณนี้ครับบริจาคโปรเฟสเซอร์สวัสดีครับเสียงมึงแปลกๆเลยกูคิดไปเองคอมันแหบมาดิเมื่อวานไอ้เหี้ยมันลั่นเยอะไปหน่อยเสียบจานเฉวสวัสดีครับนั่นแหละก็ดีใจที่เขาชนะแต่ก็รู้สึกเสียใจที่แบบไม่ได้ทำด้วยกันน่ะเลิกลั่นลีกจีนเซฟคอบวก1ครับจัดไปครับขอบคุณเรา60 ชิปครับปลากระป๋องVCT PACIFIC Kickoff Day วันนี้พี่ตาเชียร์ทีมไหนคู่แรกขออนุญาตเชียร์ฟรอสขอเชียร์ Global ทุกคนคิดถึงฟรอสเสมอเดี๋ยวไม่กดลิงก์แล้วนะเริ่มแข่งแล้วพี่สวัสดีครับคู่แรกขอเชียร์ฟรอสครับจัดเปลี่ยนกล้องหรอกล้องเดิมนะทำไมหล่อขึ้นเหรอเอาดีดูแลตัวเองดูแลตัวเองเปล่าเกี่ยวไหมทำไมเหมือนฉันทำ
GE vs Barrow Hello Casper ขอบคุณนะครับ W Casper bro ไปเรียบร้อยบางเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือพื้นที่หน้าผากกว่านี่ไม่ใช่ละแข่งกี่โมงครับเริ่มแล้วครับเดี๋ยวเริ่มแล้วเนี่ยเอาไปนอนแล้วโอเคกู้นายพี่น้าสวัสดีนะครับผมยูกิสวัสดีครับเมื่อคืน EMEA เป็นไงอ่ะโอ้โหดีนะมันจบ 2-0 นะมันก็ทรมานอ่ะอีเหี้ยBack in the days when I played in Japan region in Tier 2, at this time I don't really think I'm อเมริกามาไหมวันนี้เดี๋ยวดูก่อนนะอเมริกาว่าจะมาหรือไม่มา I joined PACIFIC. เอเมดวิน 2-0 เป็นคัมแบ็กไอ้ที่แต่คัมแบ็กโคตรมันอ่ะโคตรจัดอ่ะเมื่อคืนคัมแบ็กโคตรมัน I cannot even explain. สวัสดีครับจุดสุดหล่อสวัสดีครับและวันจัดปวดหัวไหมครับไว้ผมยาวไหมนะครับที่บ้านเราแข่งไหมที่บ้านเราไม่แข่งแล้ว Losing 0-2 to come back to 3-2, it was like amazing emotions. 23년도 때 อันนี้อันเดียวกันเมื่อวานปะวะอันเดียวกันดีกว่า 리빌딩 됐을 때 살면서 ทีมจากกาแฟสวัสดีครับ 감정들을 많이 겪었던 것 같습니다. ทำไมหมุนคอมจัดป่วยเหรออะไรวะหมุนคอเหรอ 세계 최고의 팀이라는 이야기를 들으면서 ขอดูพลังพี่ฟรอสหน่อย 많이 행복했던 것 VLG พี่จัดให้ใครให้ G ครับให้ 젠지를 พี่ฟรอ 떠나 ส T1으로 온 ก็เหมือนเป็น 저는 สบายเลยอ่ะ 국제대회 ก็มึงนะ 2연속 จะเอาคู่แบบ 우승이란 최초의 기록을 세웠습니다. At first, it was just fun. Putting on a jersey, having fun on the stage, and doing interviews. Everything was exciting and fun. But I never การส fully ปอย saw งานวาโลไทย my หน่อยปี consistency. ไม่ปีนี้เท่าที่ดู And I started losing track. ดูตรงปีนี้ไม่มีแล้วปีที่แล้วจัดหนักแล้ว 처음 우승했을 น่าจะไปเพื่อนบ้านเราปีนี้เวียดนามไง 행복감을 느낄 수 있을까 싶었었는데 Hello Daddy Trader Dan ขอบคุณสามชิปฟรีครับเมื่อคืนแข่งโคตรมันทำไมคนบ่นง่วงๆลุงงี้แบบ3 นาทีโอ้โหเปิดแค่จะหลังแบบอีกอย่างเดี๋ยวกันนะไอ้บูเวล 원동력이 되는 것 같습니다. Still, there was one goal that I haven't achieved กูเรียน yet. อยู่ไลฟ์ทำที่อะไรอ้าว Even though I Ow. joke and laugh a lot on stage, ฉันเข้ามากี้ติดแอคเลยเอ้ยสวัสดีครับพี่หวานเย็นคือเมินเช่นบ้านฟ้า เย็น ไม่เมิน pushy, ไม่เมิน and เฮ้ยนี่แปลกกว่าที่มาในนั้น I แต่ finally ใจ lifted ชะมัด the เอา trophy that I ไม่ always เมิ wanted. น And right now, I'm playing พี่แทง Valorant ก็หรอ that I always ยัง dreamed นะ of. อ้าวเปิดแล้วหรอทำไมมันปิดเร็วจังอ่ะ 저희는 어센션보다 더 성장해서 왔고 퍼시픽 มึงดูอีเมลอเมริกาไหม 너무 อีเมลดูอเมริกาอาจจะไม่ 더 성장해서 왔고 ขอบคุณสำหรับชิปครับพี่สวัสดีครับพี่ 저희는 เมื่อคืนเป็นไงบ้างโคตรทรมานอ่ะ 한번 맞아봐요 어떻게 되는지 แพทแมนลงไหมครับลงครับ มาเร็วจังจัดเร็วหรอเดี๋ยวมันจะแข่งแล้วเนี่ยเพื่อนทำไมเขาไม่ให้พี่ไปเป็นสตรีมเมอร์จีเหรอถูกขอไปทางแอร์นะจ๊ะคดีถูกอยากเลยทางลาด ได้หมดเดี๋ยวจุ่มมา2ที่บ้านฟ้าที่ชั้นไหลมันจะขึ้นฟีดปะอุ้ยขอบคุณครับไม่รู้ว่าจะขอบคุณครับอุ้ยน่ารักที่สุดมันอาจจะขึ้นไม่น่ามั้งคือไม่เป็นไรหรอกบ้านฟ้าเราไปแค่ตอนแบบอีกคู่สิเลยนะ I think we feel really sad. แข่งกี่โมงครับวันนี้เตียตองเดี๋ยวจะแข่งแล้วครับอีก5 นาทีเนี่ย Feel sad. เส้นกับทันทีจำไม่ดูเลยเหรอโอ้โหเฮียมียุโรปด้วยมีดู To a new mindset. After we are new, I think we are top contender team in Pacific right now. เชีย Pacific history will be rewritten. เชีย 가장 원하는 건 아직 이루지 못했기 때문에 อ๋อหมายถึงคลิปสอทำไมเขาไม่เอาพี่จับเป็น global ใช่ป่ะno We will remain unshaken ใช่ไหม to reach for our ultimate goal. It's going to be very exciting this year. We won Pacific, we won Masters. There's ใคร only ดูก็ดูกูนอน to win champion. จริงเหรอครับ 2026 I will earn จาน Pacific. วันนี้ครับผมอันนี้จริงปะเนี่ย Real or ฟ้าเกพี่เห็น C9 Demon 1ยังเห็นแล้วทุกคนเห็นยัง C9 Demon 1คิดว่าไงเขาบอกว่าปีศาจเราหายไปเราเลยดึงปีศาจอีก1 ตัวมาเฮียDemon 1เป็นปืนรับจ้างนี่เฮียเอาจริง
อยากต่อยคนทำไมเนี่ยสำเนียงไม่ผ่านไอคิวจะไปสอนสิให้ฉันไปสอนละเอวว่าซับแมนไม่แก้พีดิกหรออะไรอ่ะ It's kickoff time, and today is gonna be really exciting. Now, this team, formerly SLT, the players were mostly unknowns outside of Korea until Ascension, and they ended up surprising us all with their stage confidence and aggressive play style. Now, Pilski, a lot of people, we saw that Twitter poll, a lot of people picked GE, but I think it's also because they're unfamiliar with Beryl, because they didn't really watch Ascension or didn't really pay attention to why they're so good. Tell us why we shouldn't underrate this team. Because in November 2024, they formed this roster. 1 year later, they win Ascension and they dominate. So if they could show that same reckless aggression, that same explosive play style on the Pacific stage here, they're going to be taking down some big names. We've already seen it in the off season. So that's exactly what I want to see. LP's families in the audience there supporting him, as are the rest of the Japanese fans over at the watch party. Yeah, I love the shooter. I feel like he's going to play a bit better today. He's got family. เมื่อเช้าเมลมันเข้าบอกซูเกี่ยวมาลงของฟ้าแล้วหรอใช่หรอ Now, global esports, one of the most exciting โอ้ roster พามเมีย changes พามดิมอน of วัน this พาม season. โอ้ยฟรอส Hands down. เชียทำไมดูแก่ขึ้นวะ It's been really tough with less time than most พาม rosters. เมีย you พาม know, ดิมอนวัน being พาม pulled พิมมี่อ่ะพาม together. พิมมี่ดี But วะ he's done it, and ทำไมจำไม่เห็นในเมลนั้นเลยอ่ะว่ามันรวมตัวกันแล้วอ่ะ he works them really hard. And this is the same guy who เฮ้ยเอาดีไม่มีแบบท่าด้วยหรอ มาเป็นบาสเลยอ่ะมาเป็นบาสเลยอ่ะ Just saw him do a hella sick เฮ้ handshake. ย We gotta touch on that. That's one review. Wait, that's not what you know? Very impressed with this roster. I love what they put together. This is the most excited I've been for GE in the last 2 years, and I think this team, if they hit the ground. เฮ้ยมันคือแบบบาสนะเว้ยไอ้เหี้ยแบบแต่ละคนมันจะมีท่าของมันเว้ยเฮ้ยคืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะเฮ้ยอ๋อ All right, we're having fun here today. I'm really happy to see it. ไอ้เย้ยไอ้เย้ยกูจะลุ้นว่ะไอ้เหี้ย โอ้ยไม่เกรียนจันเลยว่ะไอ้เหี้ย Now we did see something really interesting happen with SLT last year. เห็นแล้วเอามาใส่กับพิมมี่เหรอแต่ฟอนต์ไม่ใส่หมวกแล้วแปลกเนาะใช่ไหม We saw one of the players on Boom, I believe it was Nats, that was ฟอนต์ใส่เสื้ออื่นไม่ชินเลยอ่ะจริง he was standing up in his chair every time he was having a multi-frag round. I believe it was Matt Point, and there was a timeout. ไม่เคยเชียร์จีแต่รอบนี้ไปหาพี่ฟอนต์ รู้ว่าแฟนชอบทีมไทยแต่ไม่ต้องมีคนในทีมใส่เสื้อลายทีมชาติไทยก็ได้ From a Korean team, no ว่ะเฮ้ยน้ำเงินแดงขาวเฮ้ยเชียร์ทีมไทยปะเนี่ย Comes out today against global esports because we know there's a ไอ้ lot เย้ย Oh, there's trash talkers on that team. Yeah. I want this ไปทำ SQL แล้วเดี๋ยวกลับมาเป็น2จัดปะ This is such an exciting matchup for me. This is the most เพราะ exciting. พี่หวานยืนพิมพ์ตรงนั้นมันคนเดียวมันไม่เหงาหรอเรากลับมาบ้านเราเถอะมาเอาไหม It's all about who's able to start strongest. Oh, that is so much fire from Barrel. อยากเห็นฟรอสก่อนพี่ทีมตอนชนหมัดน่า ตอนจบเกมอาจจะก่อนเลยแต่ตอนเริ่มเกมอาจจะแบบดึงกันนิดนึงหรือเปล่าไทยแข่งอีกทีวันไหนครับพรุ่งนี้ครับ Absolutely. When does Now, talent we've play? seen That's crazy, a bro. fair bit of That's SLT actually or crazy. Beryl, and what they like to play. Of course, the big question. จีน่ากลัวนะใช่จีน่ากลัวเพราะแพทเมนไอออตตัมแล้วก็ฮาวิ 8K Rito here for the first time in Pacific, but I gotta highlight พี่นี่บอกไม่ชนหมัดฟรอสเหรอ Javi is playing that smokes, Crystal staying on the initiator, and น่าจะ high เหรอ is the one on that duelist, meaning ว่าเขาแก่ไม่ดูหน้าตัวเองเลย Vito, I think Frost is taking a very different approach. ดีครับจัดไตเติ้ลสวัสดีครับ This is something wild. VL ก็ไม่อ่อนวาเรลไม่อ่อนแต่กูเชื่อมั่นในฟรอสมากกว่าแล้วกันว่ะแต่ว่านั่นแหละนะกูว่านะไอ้วาเรลมันได้เปรียบตรงที่แบบมันทำมานานแล้วอ่ะทีมอ่ะโกโบรวมตัวกันดูซิว่าจะรอดไหมเนี่ยแต่มันคือ SLT ครับก็ที่ชนะเซนชั่นอ่ะวาเรลอ่ะการ24หรือ42กู22ครับเฮีย I'm very excited about this. Either way, this is my คุณลิเล็กสวัสดีครับ this weekend is to see how these two teams will be playing against each คู่ที่เท่าไหร่ล่ะครับคู่แรกครับผม It's going to be Quackmodo. ไอคริสตัลนี่มันเก่งตรงอุ้ยไอคริสตัลเอ็มรัสเซียโหดนะเว้ยไปแล้วทำไมเขาเล่นวีโต้สปีดแต่วีโต้สปีดอาจจะเวิร์กเลยมั้งแบบมันเล็กอะเกี่ยวไหมอยากให้พรุ่งนี้เหรอ
new iteration of it. I think it's just really exciting. I think that's going to be the staple word for this series. ตัด42ผม49 อยากเห็นที่ทีมบอลชนช้างกับรอส น่าจะมันครับก็มันมีโอกาสนะดีใจคิดซิลเลอร์สวัสดีครับคิดถึงฟรอส Let's just throw it out there and think of a mini paper Rex. If you want to see how you're looking at the stylization of this team and what we're coming to expect, it's going to be aggression, it's going to be pushing extremities, it's going to be taking. จะว่าทำเธอมีจะชนไหมไม่น่าชนกับฟอสนะที่กูรู้อะเอ้าเฮียเป็นไรเนี่ยโอเคตอนชนช้างคืออะไรชนช้างคือคล้ายๆว่าชนหมัดเอาแบบสู้กันไงมึงชนช้างอะไรกันเนี่ยของพวกมึงเนี่ยมึงไม่เคยเห็นช้างมาสู้กันหรอแบบดันกันอ่ะเอามาแบบเหวี่ยงกันอ่ะฟันกันอ่ะหมายถึงแบบงานมันนะมันต้องกดไลค์เพื่อเพิ่มเอากอไม่ละแกได้ใช้บ้านเขียวไปก่อนอันนี้ไม่ได้ใช้เลยไม่ทำไมแชทมันไม่ขึ้นมาเมื่อกี้ว่าเดี๋ยวไม่เคยใช้เขียวเลยใช้แต่เนี่ยฟ้ารอบแรกเนี่ยที่มามาครับแชทคู่แรกของ Pacific ในวันนี้นะ Viral เจอ Global Esport นะครับ Viral เป็นทีมที่ชนะ Ascension ขึ้นมาเทียร์ 1ส่วน Global Esport นะครับได้ Frost ไปเป็นโค้ชพร้อมกับแพทมินนะครับผมก็อย่าลืมโหวตกันด้วยนะครับเชียร์ใครชอบใครยังไง Straight through the TP, Cinder crashes against him. Still though, undetected, Sexy quickly lands a double. Shuna popping in, and all that's left. คุณบ้านมองก็ได้แกจะได้ไม่ตาลาย It's going to be a difficult one though. Hello Hello JJaz how are you today I am good ครับ How about you ครับ For the second ever time in his history of Valorant, so there's going to be some learning here. เปิดมาแพ้พิสโตไอฟอนร้อนเลยเปิดมาแพ้พิสโตไอฟอนร้อนเลยอ่ะกูบอกเลยอ่ะ work with, but already Farrell getting into position, the full squad. As soon as you peek this, all you've got is a classic. Oh, it's just a firing galley. Honestly, there's not really a way you get back through this. They're starting to dance around as well. Unfortunately, it's too difficult. That's the final star. It's not going to do too much. Klaus เปิดพิสโตมาแพ้ฟอนร้อนเลยครับ with the pistol. บูก็สวัสดีครับพี่พิชาพี่มิลินสบายดีครับผม You're seeing a lot of cheeky plays around smokes lately as well, right? When we're seeing ตอนบอกคิดถึงทีมเก่าละ usually or any smoke form that แพทเมนเปลี่ยนชื่อเป็นฮาวิ 8K หรอไม่ครับคนละคนนะแพทเมนคือแพทเมนฮาวิ 8K คือฮาวิ 8K but it is smart, right? It's playing the abilities to good usage. You can kind of see it's the same sort of thought process in this round. You're playing on the corner of the อยากชนช้างกับการโดนเท่าไหร่บาท and if you play a little bit patient, it's going to work wonders. So pistols going over to the side of Varel. And in towards this round, I was waiting to see if there was going to be any eco-fraggers, so to speak. It looks like Zexy with the Scopy Boy is going to be the charge there. Scopy Boy, I love that. Vito. And he was one of those standout duelists from session last year. Playing the off angle with Sheridan that pistol round. Right now, though, just chilling. Yeah, you're trying to sell a little bit of fake over towards the B side at the very beginning, but there's been no space progress over at the A side at the moment. อันนี้กูว่าไม่ใช่ละ GE having all 5 members together. พวกมันไม่เน้นบุกเลยอ่ะคือบุกมันขอแบบ2-3พออ่ะ Who was it from yesterday? Francis, was it? Yep. No. Those are some big shoes to fill. วีโต้สปิดทีมแรกเลยนะยุโรปไม่ทำอเมริกาไม่ทำ Oh, just trying to do what you can. Oh, Unoton coming in. Benzito Burrito. Talk about disgusting behavior coming out from the bandit there. This is a round that is turning upside down immediately. Unless Klaus can do something heroic, the answer is no. And now it's going to be Cinder, the leader for Varel. See if he can save face in this round. Does have a full kit. Disgusting shots. Just trying to stay undetected for now, but that could potentially reveal a little bit. Every single angle covered by the global squad right now. They can peek out. Oh my God. Still not going to be enough. Patman nails it. Oh my God. On Wait, the roster what? for Varel can't get it done. LP, the IGL, for those that again might be questioning what this roster is, right? คนอุดรยิงไงเหี้ย Good point in time. คุณอุดรอ่ะให้ยังคมอ่ะ Varel at the moment. They are the new kids on the block. They are very young. Right, so we're looking at some learning, some building experience in this T1 area where they might not be used to ทำไมชื่อกูมีเลข2เพราะมึงโหวต navigate a ทีม lot อั of นดับ these 2นะ problems as that is a cheeky round rather to come through from GE, and now we'll have a bit of a สกินฟูลเซนจะมีไหมครับมีครับ3 เดือนครับหยอกเล่นหน้าเหมือนพี่ชายน้องชายทวน
พอจริงจัง I go recon calls and go run. He's jump picking ram. Savan B. I'm leave you. โอ้โหเอาจริงว่ามันพูดเที่ยอะไรกูฟังไม่รู้เรื่องเลยอะ Always good to hear from these Crystal teams สำเนียง in แม่งโคต addition รฟัง to ยากเลยว่ะ broadcast here in Pacific. โอ้โหโคตรยากอะเมื่อกี้ For confirmation as well. It is ฟังไม่รู้เรื่องเลยอะ direct live comms with the teams today, fixing all that up. Just feeding us so much as well. Feeding intel to each other at the same time. But here comes Cinder trying to steal something away. It's not quite going to happen with Autumn. Watching the angles down. Happy as well, chiming in with a Vandal. This is what you want to have. Building up that momentum after the Thrifty round being picked up. Can Shuna find some damage though? That's the question at the moment. Has picked up this Phantom, finding the right timing, but Autumn. กิมมิกใหม่เลยนุ่นกิมมิกใหม่ครับใน Voice Com เป็นกิมมิกใหม่นะครับ all onto LP at the other สวัส side ดี of สวัสดี the map with มันมี Bandit. แค่แบบ5 วิเองมั้ง It just feels like it's going to be an untenable situation. Maybe he can get a kill or two here, Quack, but that's kind of all you can hope for, you'd assume. Yeah, คนไหนอินเดียนะจัดอ๋อจัดนี่เองเวลคัม GEJaz ไอ้เหี้ยอันนี้จริงนะใน global e-sport ที่อินเดียสุดตอนนี้คือกูที่นั่งดูเนี่ย Little by little, we creep on into the site. Plants go down by Autumn to get a bit closer to the drift. ไอ้เย้ยไม่มีอย่างอื่นแล้วนอกจากกูเนี่ยตอนเนี้ย Points away. Nonetheless, position revealed. All you best hope for is just a wild swing, but Pat will take ไม่ it คิดเป็นสวัส anyway. ดีครับ And GE will find two, so now we look for a little bit more stability in the beginning of this map. Of course, Varel, you would assume definitely not expecting to get thrifted come the second round. You know, when I look to this team and I look to the style of play that they're going to be coming in, right, they are going to get aggressive on one side of the map. If they're losing a player, they're going to want to take space elsewhere, right? They have a very big understanding of the macro aspect of this game that they want to be playing in their 1 year of Valorant play together that Pilsky highlighted earlier, of course. But in this caliber, in this area, are they really going to still be able to deliver that? Early showcase of the operator here for Klaus should bring a little bit of changes for GE, but maybe not, as Shuna finds a double opener. Yeah, Shuna instead. Still though, quickly as G pushes on, they apply pressure on towards Mail. จะเล่นบาสไหมวันนี้หรอ As I said though, exactly this case in point, right? They lose space somewhere, they want to figure ตอน out นี้เลยลังสิตโอ้โห elsewhere. พักก้อนเลย Is it dirty? Or is it occupied by the opponent? ที่ไทยไม่ทำบ้างหรอต้องรอครับรอฟูลเซนต์ครับที่ผ่านมาก็มีเป็นที่ทารอนทำนะครับผมแต่ตอนนี้ก็รอดูครับว่าฟูลเซนต์จะเป็นไงแต่ให้เดาว่าน่าจะมีแหละ How do you do this with an operator though, right? Klaus, a single blindside, LP, no utility to speak of, and a judge in hand. Maybe you want to try and change weapons if you possibly can up at the tower. G's just not letting up. ให้มึงดีจัดเลยวะ More ability spent in. เฮ้ย Utah global locking looking it down good towards the top. Global No looking chance good for man, Barrel to brother. answer back. That's really nicely done from GE around the map. ถ้าทองขอบคุณ Understanding that สาม they're ชิ going to play ม together ครับ as a team to try and get out หนัก these ในการหรือบุก trades กัน as ครับ well when you consider the first opener, right? It removes Patman, it ก็ removes คือหลับ Autumn. คา You've got ไล a ฟ์เลย couple เฮีย of ว่า key จะทักอยู่ components แต่ that ไม่ you're ไหว looking to gather some พัก space, ก่อนพัก gather ก่อน some entries, but they do pause a little bit. And again, if you've done your homework on this Varel วี team, โต้มันดี it เหรอ does ครับ not ในเรื่อง matter ใช้ the วีโต้ map. ตัวมันโกงนะครับไม่แข่งนะ They're going to push an extremity ผมว่า when they Frost lose cooking members. for We're real อะ already seeing this right now. It's something that ว่า goes โม to mind in the offseason against T1. เมื่อกี้ฉันก็หลับคาไลฟ์ T1 ผมเมื่อ fundamental คืน understanding คือแบบบอกเลยว่า what Varel do. ทรมานแต่สนุกละ GE, I'm already seeing that they know this. So many of those lessons learned throughout the offseason. Of course, Varel not backing down though, and this time with a จะได้เล่นเวทเทรนนิ่งบ้างไม่เลยครับ Yep. Party mix by. It's cheeky. It คุ can ณ get อุ the ดร job นะครับ done. เรียกว่า Don't คุณอุ get ด me รนะครับ wrong. สิกรัว Got that judge real close towards B main at the moment, but Cinder, he's not going to be able to bite for that one. ๆเล่นเวทเทรนนิ่งบ้างไหมสูงๆแบบเองเล่นแล้วน่าจะหล่อจัดๆเลยอ่ะผมก็อยากนะเวทเทรนนิ่งอ่ะ A side of แต่ว่า the นั่ง map วัด now, ปาร์ตี้ทั้งวัน all เฮีย looks to go. จานเลิกแกล้งป่วยเอากี่บาท Has been กูป่วย doing จริง so ครับ much work for the team as well. คำสั่ง54ครับลัต Slowly ตี้ slicing the pie. ทำไมเกมมันไม่สนุกหรอเกมเมื่อวานมันไม่ใช่ว่ามันไม่สนุกนะแต่มึงยืดเยื้อเกินอ่ะโอ้โหมึงเล่นกันแบบทรมานอ่ะแต่คัมแบ็กมันจัดอ่ะเล่นคัมแบ็กแบบ11ราวติดอ่ะอันนั้นสนุก As you mentioned that, right through the top of heaven, trying to get them as they approach out from main. Unfortunately, not able to find too much. Just Klaus into the corner now, hoping for a right คู่ไหน click, but คู่ it's สอ not ง happening. แบบท้ายคัมแบ็กที่เป็นราวตีแต่เฮียคนบ้า He's just going to heal up right back to 100. It's a little bit disgusting sometimes. You feel hard done by for Klaus, but we do switch into a post plant now. Yeah, right as you are. Still, though, Evolution could be quite pesky working against Varel. Little trio trying to approach out from main.
One from screen, Cinder in with that judge. Trying to secure some safe passage into its elbow. It's just good crossfires at the moment from GE. Yeah, all of it marked down. Robot quickly dealt with. Patman dispatched up yet another. LP timing in with the serve. Now Suna finds a shot, but at this point, way too low. Way too much to do. GE with another round win. And this is the point in time where I think to myself, all right, Varel, you got drifted in the second round. You've lost a couple of other rifles. It's time for a talk. It's time to have a discussion with the coach to figure out what you got to do. And it comes in nice and early here. Hopeful for them that they're going to be able to try and figure something out on this this defensive side at the moment now. ที่บอลวานลงแทนออกซี่ใช่ไหมใช่ครับ But what are they going to try and figure out? กูมาเชียร์แพทเมนเนาะ It's kind of ว่า global 20 ว่ะ They're using the usage of the Yoru nice in my mind from Autumn. He's keeping interest around this big side of the map and coming back over to A, where they're scaling up together slowly as a team. โค้ชก็ไว้ใจได้ Maximize a bunch of the มึงว่าไงวะ utility แชท that ตอน they เนี้ย have up their sleeves and trying to just figure out where might be weaker side of Varel or who is positioned where. So it's the time to really change things up. And again, right, I mentioned Varel not really used to losing, right? Yeah. They were winning everything in All careers Ascension. essentially. They have a little slip up at the end on their road to Ascension, but they managed to come back and they managed to win. They go flawless in their run, and now they're here. They go up against GE. You know they're feeling confident. But it's always different when you get into the server, when you see this crowd, when you feel the vibrations in the arena here. That's what it's all about. โยพันธมิว what's up ครับสวัสดีครับ bro 5 rounds in. How you doing ครับโอ้โห The gravity of the ดัน situation. แม่งดันแม่งทำแม่งเอาแม่งเอาแม่ง In the stands watching you. There's quite a bit to do. There's a ค่า lot พาย to ข้างหลัง earn. ที่ใช่ Everything up for เจตุ่ยประตูหลัง We ไม่ had เอ่ย expectations last year for our last มัน year's เอาว่าซา Ascension วิง winners ไม่ใช่หรอครับ as ไม่ครับ well, พาวี right? ครับ I've ตัว seen a เอ็ก lot of ในภาษา questions posed. Is Varel going to do this คือ year มันไม่ what ใช่ we แบบเป็น expected เอ็กแบบ Nongshim สั to do ้นๆหรือ last อะไรเงี้ year? ยมันเป็นฮาวีครับ This is เป็น a good ตัวเจ stepping ครับ stone series to see. ไม่ใช่ตัวเจตัวเฮดโทษที It's all going to get tested right here as we come back in through the timeout. Farrell's map แล้วเก้าอี้ที่คุณจะนั่งอยู่สบายไหมครับมันก็สบายนะครับแต่ว่าเก้าอี้สุขภาพมันดีกว่าครับระยะยาว Autumn one away from the dimensional drift. Likewise, ดีใจมันก็สวัสดีครับ so you got to be on ที the มบอลวันมัน expectation that ล this งแทน might ออกซี่ be ใช่ a เพราะว่าออกซี่ต้อง very กลับ big บ้านครับ pickup for GE. คุณแม่เขา Scaling เสีย towards ครับผ the ม site to sniff it out as well. That dark cover should permit the orb gathering for Autumn, and you should know in Varel's head now that this was going to potentially happen. ได้ But คิด you ไง got ได้ to เอ think ฟ to เฟนต์เหมา yourselves, พารากอนฮอก็เท่เลยดิเฮียว่าปา information ร์ตี้อะ revealed over to the B site. Is that where GE's ending? They've been TPing over to the A site to look to end there. You're not seeing too much shuffling at the moment from Varel either.แล้วก็วิ่งมาลีคือเดอะเบส positions, but that's where I get a little bit nervous. This outlaw upgraded to an off, and the shot goes through. You hit the TP as Klaus to back up this B site at the moment, but it's not like you're playing strong side with this Yoru and TPing away to the other side when the hit comes, right? They're playing a little bit late reactive at the moment. A boomer only now going down at this B site. GE are selling a fake towards this Bravo location, and Shuna is falling for it. There's a problem right now. LP needs help at A. Unfortunately, he's not going to get too much. We'll see how long he can stay alive for. That Cosmic Divide selling so much of it. The Nightfall does arrive, and LP just absolutely mows them down. Snakebite burning at the feet against Patman. What the fuck? Back. Out with the on. A second shot through the engine block. Now a 1v1 against Sexy. Oh my god. Spike on the ground. Not That too would've much been time, and unfortunately that crazy. will be it. Varel have managed to That would've stem been the bleeding. crazy. Crazy. That is absolutely disgusting on that timing to come out with that Nightfall from Shuna. I mentioned it earlier, right? Picking it up potentially at the tower earlier on in the previous round. Have that คนอะไร available มา right สตรีม now. เอาถั่ว And มาตั้งในสตรีม unfortunately for maybe a lot of people's liking here, GE taking a little bit too long to get into the line up. side. The timing on LP's top screen. Absolutely perfect to keep it at bay before they blow out in towards the site. And I mean, what, 4 on the Nightfall and even beyond the grave. nice, Molly nice, getting the job done too for your 4th kill there. Nice. That's a bit of a breath of fresh air for Varel in this defensive side. ไอ้พวกทีมที่ได้4ก่อนแพ้นะเฮียตั้งแต่เมื่อวานและสัตว์เมื่อคืนละ Right now, it's gonna be แกบอกเลย GE อ่อน going ได้ on ทำ TK defensive Lab as well. ลาย Maybe โอเมนเลยเหรอ another fake yet with dimensional drift over onto B site. แต่ชาขายเลยนะให้แก 6,000 แต่ถ้าลายโอเมนน่าจะเท่นะ This B side in amongst the toxins, but sexy for Patman. That was how Varel took them down the pistol. Off angles. ออตัมเริ่มเป็นโค้ชทีวันแล้วล่ะครับคนละออตัมของน้อง And it's just enough for GE to try to push in เอาละเริ่มรัวละ Cinder มาจาก slowing นัก them แข่ง down. CS2 ชื่อ Stewie 2K
Cinder though still around. อันนั้น 2K นี่ 8K Here comes Dimension Drift from Klaus as well. Enough of a reaction against Yudotan Hobby. Doing his best to stay alive, but more pop flashes. He turns away. It's not enough. เอาละเริ่มไหลละเริ่มหลุดละไอ้เหี้ย What เริ่มห do ลุดละ you have? เริ่มหลุดแล้วไอ้สัตว์เริ่มหลุดแล้วนะ Angles in check. เริ่มหลุดแล้วนะ But movement too quick coming out from Klaus. ได้4แล้วเริ่มหลุดแล้วนะ From Varel, 2 in a row, taking 3 weapons in ได้ towards the 4ก่อน next แพ้เนี่ย round as well to better build up a little บา bit เรล of เกาหลี your เหรอใช่ครับ economy. คือ Could have been in shambles บา if เร it ล goes the ก่อน other หน้า way. นี้ชื่อ SLT Now we're ครับ starting to see a little bit more ที่ชนะ of, Ascension มา the ใช่ไหม right decisions from พอ them. ชนะเซชันปุ๊บ Bit of an ทีม over-rotate ญี่ปุ่น against ชื่อ the บาเรล B-side. One could ซื้อ argue, ลอตเตอร์ but เกาหลีไปครับ Jacinda ซื้อ holding down this SLT ไป side, the backup of Klaus on the Yoru. มันก็คือทีมเกาหลีที่คนญี่ปุ่นซื้อไป Of course, to highlight as well, right? LP, for example, on the Viper on this map, and Klaus on the Yoru. Sometimes these things changed up where LP is going to be calling from the Yoru คืนนี้พาดู NA ด้วยนะโอ้โหไม่รู้จะไหวไหมนะจะพยายามนะ look in what Varel want to play come what map they do have, and I guess you would probably say ทำไม the same พี่ for จัดต้อง GE ใช้ is ฟิลเตอร์ what ถั่ว Frost ครับ is saying. มึงดูแต่ละคำถามเป็นถาม Things continue to change. It gets hard to predict. All of a sudden, it's quick movement, quick rush all the way up ramp. 3 players down. Got to get that spike towards the A side, get that pit down for Pac-Man as well, because this is a กูเพิ่งอ่าน YouTube ไป Though, a hell of a lot of utility for Varel here. Boombot can clear a bit of the pit. You got the paranoia that you can go in together as well. Yudotan's quite low. Does have the cross cuts available, but do you really want to มึง use ดู them ทุ in ก this sort of โซนมึง situation? นอนตอนไหน You're กู gonna ไม่ได้ look นอน to เนี่ยเพื่อน just play protectorate in the pit. นอน with นอน Pac-Man. นอนมันพอดีอะมันมีเวลานอนพอดีอะ Interceptor's been shot down as well. Now just trying to play a อย่าโยนนะเว้ยขอร้อง positioning, but Cinder trying to get on top of it as well. Where could Zexy ส be? วยโอ้ There อุด this ทร goes. คนอุดรมา Now โหดจ Cinder ริง is known as well as the drop is audible. Snake bite to protect เอ the อ spike. And Pat, all he สวย needs แพ to ท do เมน is just hold down left click. That's against the Phantom as well, so you don't really have การ those แนะนำหู traces ฟัง that ห you น่อยได้ can ไหมคะ immediately หาแบบ follow ไวเล through. น It's ก็ the ไม่เกิน audio 2-3 พัน queue and the ไวเล spam น to come out. Very nicely reallocated for Global Esports ผม in ไม่ that ชัวร์ว่าถ้า round. When you 2-3 พันไวเลน consider จะมี could have ดี gone ไหม the อะ other way with the trades that Varel will come ผมว่า through with, 2-3 พันซื้อ right? อินเดียนาดีกว่า Shooter นะเพราะ trying งั้น to อะ just stamp his feet down at the tower as well, trying to lock down ramp after the opener goes Varel's way. But this is the importance on why I say you want to get that pit down in the 2 versus 2. Nicely navigated out from GE. ผมหมอยเซนทดสอบอะไรเนี่ย For Varel ผมหมอยเซน feeling in เฮ้ย the มึงเริ่ม bin. หมอยเซนสิ Guardian and a Bucky for Cinder on the ladder weapon. Not going to be positioned at the front side of B like that Judge was this time. โหเยอะโหโกงไปตอนนี้ก็โยรู้โอเคแล้ว A little bit unfortunate. The brief recovery from the แอป past แด 2 งไม่ rounds จ่าย quickly จันเลยหัน stifled ใจไปหาแอป by GE ไม่ใช่ again ค as รั they บ hit ไม่ใช่ครับ back into เฮีย the site. บางจันใครนอนอยู่บนเตียง Crystal one away from Nightfall. All priority on him. อินเดียกับอินเดียอันไหนดีกว่า From Global Esports to ซื้ออินเดียหน้าโจนเหรอโอเคปะไปหาสมบัติแล้วนี้อินเดียหน้าโจนนะครับ Goes right after the orb picked up. Quickly breaking down the site, but still sight lines open. อ้าวเฮียแพ้เราดิฟอนลำนะแพ้เราดิฟอนลำนะกูบอกไว้ก่อนลำไอ้ฟอนลำนะแพ้เราเนี่ยกูบอกเลยนะลำนะ To land them through. Global trying to hang back. จริงครับ Huge casualties sustained. จริงครับ They're trying to hunt down for yet another pick, trying to work around this cosmic divide. Klaus just watching for security, and he's right on! That's really good crosshair placement to come from Klaus there. And just really disgusting utility to come through from Varel ultimately, right? They get the snake bite down, When are you gonna join vulnerability GE? in, and the When I'm lesser gonna join weaponry GE? I don't can just know. pepper you down very quickly. The paint shells were even lobbed in there as well for good measure. It's just a really good flood position from Varel into ขนาดไม่มีบ้านดำม่วงยังก็ไม่ใช่ on the back utility. You got that nightfall that comes out, and they try to go in a little bit later. Cross but อายุเท่าไหร่หรอ it's not in น่า tandem, 40 right? แล้ว It's มั้ not ง getting the back of หรือเปล่า the กูไม่รู้ B ว่ะ side space with a TP to come out from Autumn, for ผมใช้ example. หูฟังอินเดียมันมีไมค์ไหมครับมันต้องเป็นแล้วแต่อ่านตาม An ผมไม่ชัวร์ opportunity ว่ะ for Varel to potentially มี tie แต่ things แชท up น้อย now ใจ when you ฉัน consider อ่าน the หมดแต่ lesser ไม่ buy หมด that น้อยใจ GE อะ have ทำไง booked in อะ this round. เพราะอะไรเพราะผมหมอยเซนดูดิดูมันบูลลี่กัน ดูมันบูลลี่จันดิ But right now, GE coming with a different approach up middle. ทิ้งดูแต่อีเมลตลอด Not really NA seeing ก็ too ดู much ค from รั them at บ the moment. แต่วันนี้ Ultimately อาจจะไม่ playing นะ around เดี๋ยว B, ดูก่อนนะวันเนี้ย TPing towards A. You got to be really careful in these moments as Varel too, right? What do your adjustments look like? You've got LP playing Spotto essentially พอ towards the top of the 37แต่ดู tower. เด็กกว่า Getting จับ better ที of ส it อง at the ก็ moment. เฮีย They ละ don't ใช่ see หรอ anything. But you're not being too aggressive as Varel as well, right? Only now at the 1 minute mark. ปีที่แล้วเลือก starting อี to เมล sniff ตลอด what's อี happening เมล on เว the ลามัน extremity โอ of เค B. อะ Again, ไม่ this is กล้า what มัน I บ้า talk about. เกิน They're อะ a team that will always want some space if they're missing information.
Big challenges posed against GE. Threats being sussed out ดูก่อนครับไม่ดู with that ไม่ใช่รู้ดี Prowler going through. Space being gathered. Meanwhile, kind of hung back with the snake bike being tossed out by BL คือไงนะรอเตอร์เกาหลีแต่ทีมญี่ปุ่นเหรอใช่ครับโดนทีมญี่ปุ่นซื้อไปครับ Of it to be the fourth member to get on over here. LP has to get out of the tower. 30 seconds to go now for Global to end at this B site. A lot of information ส retrieved. ตรีมเมอร์อะไรครับปิดคำพูดเมื่อวานเพิ่งบอกว่าดูทุกโซนเกินเวลาตัวเองแล้วเมื่อวานดูครบไหมเมื่อวานก็ดูครบ Going through, but LP going down. Heaven บุกได้6นี่หวานเจี๊ยบเลยนะเว้ยกูบอกก่อน Global coming through, looking for the spike plant. Autumn แบบ claiming การ more เรียนเนี่ย heads กู as บอก we แล้ว speak. global คือชิวแล้วอ่ะ Good accuracy from a couple of these GE members there. กูบอกเลย global คือชิว Absolutely perfect. And now this is again another flipped round, isn't it? GE info on เอ one ฟเอให้วัน player เสาร์ and ใช่ไหม shoot ใช่ครับ up มันจะมี from พ the รุ่งนี้ครับ chokehold. วันนี้คู่เอฟแปลกกากสุดเลยถ้าเทียบกับโซนอื่นเนาะแต่วันนี้มันน่าเชียร์อยู่นะคู่ต่อไปจีนนะเว้ย PTC อยู่ทีมเลยครับเหมือนยังไม่มีทีมนะครับผม Going down to the elevation angle. Suna กู though, ว่าโยนกูนึกว่าโยน slight กูนึก double ว่าโย but น not กูนึ enough กว่า as โยน Autumn comes back in. Yeah, a lot of those positions at the การ moment in ล that งรับ round เงิน for ผู้ Varel, สูงอายุอย่าง individual. Not a lot of trades to potentially come out from them. I'm looking at that 2 versus 4 as well, and it's a bit of a split retake, right? We've seen a lot of good strength in numbers from Varel, playing on the back of each other, getting the trades. A round like this, a bit absent of that variety. And it was a lesser buy from Global Esports as well, which gets a little bit more stability coming their way into this attacking half. That's 6 that they've found. ว่าไม่ใช่นะ Nice but tighten up from Autumn there. Understanding, you know, in all of his experience as well, right, over in CN, that there's always opportunities for growth, always opportunities to do better as Shuna opens this round on a crystal. They're going to need to tighten on a lot more right now. This toxic screen working so much against Global Esports. ออตัมนี่ถือว่ามาจากโซนเราใช่ไหมมันแข่งโซนจีนนะที่ผ่านมาแต่ไม่คือไม่ชัวร์ว่าแบบออริจินอลคือจากไหนอ่ะ Through the top of Red Klaus. โอ้โหเฮียโคโบไฟพาวเวอร์มันโหดจังวะ And then Cinder was here because of the utility that he used a little bit earlier on, so it's a very heads-up play from them to get over towards this B site. No from the shadows for Cinder anymore as that's used. Should look for a good close here, you'd expect. มันมาจากไม่รู้ว่าแบบออริจินอลจากไหนอ่ะ Those names แต่ที่ผ่านมามันแข่งโซนจีน it is very มาจากออสเตร scary. เลีย They should not be dropping this one. ไอ้ Poison จัด Cloud มืนจัด onto the spike. ไม่ได้มืนครับ Snake spike for Pat เฮ้ย as ทำไม well. ทุกคนวันนี้เป็นไรเนี่ยทำไมทุกคนลำผมเนี่ย Very เฮ้ย difficult Cinder here. That's just it. วิวมาจากออสมาจาก Talk ออส of the town, Autumn. The champ of the 1v1s. Here comes Cinder, the challenger. B hops over, but positions noted as well. Ooh. เฮ้ย Now เฮ้ย stuck elbow to elbow. We'll see if Cinder can do much, Okay. but unfortunately not Get enough. the- As Autumn crouches down for the headshot. เมื่อวานจะไป looking ซู to ม take ไหน this ทำไม first ผมเป็น half. ซูมฟ้าครับ We hear it at the end of the last round. คือ right, อายุ from Autumn. 20 ปี Tighten เด็ก up. เกรียน That เรา felt นะ very, very คือเรา loose แก่ and ขนาดนั้น sloppy ได้หรอ from มึง GE เข้าใจความ going รู้ in สึกกูแล้ว towards สิ that นะ A site in the very beginning. A gorgeous haunt that comes out from Dale Shuna. mun chat kay Capitalizes Infinity. with the kills to come in there. But the 5 versus 3 very quickly, and I mean very quickly, turns into a 2 versus 1 there back to GE's favor. And now there's 1 round remaining in this ขอโทษก็ได้ half. Couple of items for Varel to make it good as well, right? แต่ตาเดี๋ยวกูมาสตรีม Nightfall, เอ็นเอแต่เดี๋ยวกูสตรีมเปิดแล้วเดี๋ยวกูนอน I want to see how they're going to use them in this sort of ฮาวิ round. 8K ครับเป็น Early IGL ครับ stalling is Global going ค to รับ be for a post เคย plant. เป็น IGL ตอนนาออนมาก่อนที่ PTC เคยอยู่ด้วย How's it looking for them? แล้วก็ There's that drift to come out ตอนนาออน from ไม่ได้มา Klaus เทียร์ over หนึ่ง at ก็ the A เขาดึง site, ฮาวิมาครับ zeroing เป็น out เป็น everything, seeing that นี่ there's nothing really there. เมื่อวานก็เมินนี่ก็เมินพรุ่งนี้เมินอีกมันจะเมินกี่วันวันก็เมินกูไม่เมินเลย บอกเลยไฟ Maybe power audible. full send เป็นรองแค่ PRF It's a nice bait and switch Ah. opportunity for Varel in the garage at the moment too, right? When you had Zexy very far forward with Cinder as well, but luckily for GE, they're going to drift in towards the A site at the moment and spot out 2 players over here. Maybe it was just the 1. Klaus, though, is going to diff ต้อง Autumn in ลา that ยูทูบ Yoru ครับ battle. ต้องลา YouTube แล้วมั้ง Once ไม่น่า again, ใช่นะอันนี้กลัวไม่น่าใช่นะ another slight fake. Most of the GE players are all towards middle now. จะเปลี่ยนไป 40 ผมหน้า seconds เริ่ม to หา make ย some adjustments. กูเหมือนเดิม Garage ครับ control yet again for Zexy. Slips back on in. Shuna taking out Patman. Looking a bit better for Varel, but สวัสดีครับ just พี่จ้า for ผ the มมาแล้วส millisecond, วัสดีค right? รับ Cinder falls. ใครวางสวัสดีค Where รั do บ you think GE are currently lurking about? Because look at this. I mean, LP's looking the complete wrong เฮียเลยโค way. ตรดีเฮีย So versatile. Every single move all across the map. Barrel น are อน stunned สตรีม and แล้วนะ confused, เม but กา here comes บอก the ไว้ก่อนนะ Nightfall Shuna. Trying to keep them at bay.
The rest of the มึงไม่เหมื squad อนเดิม arriving มึง just กู on รักมากกว่า time. เดิมไงมันเล่นไม่เหมือนเดิมไง Individual prowess. Need to see it from every member ใช่ปะ alive กระ in ป๋อง this round at the moment. And คือมันไม่เหมือนเดิมเพราะอะไร coordination มัน in my มัน mind รัก for มากกว่าเดิม Varel ไง for this retake. Absolutely, Komodo. พี่จะจำได้บอกแล้วเป็นคน Quite จ a fortitude ำได้ as ดีนะ well. Paint shell, satchels, everything. GE though trying to buy that time away from the spike. More stars and everything tossed over the เฮ้ย screens. บุมบอด And มัน here บุม comes เอ้ย Javi. นั่นนี่ Silent โอ้ย movements, but it's not needed. Crystal, what a spray on that Phantom. Off towards elbow, and the footsteps are already heard. Suna 8-4 เลยเหรอวะ with a desperate effort, but unfortunately shut down at the end. It's GE with an 8-4 first half. Another recovery for them as well when they're losing these opening players. Another 4 versus 5 conversion. Autumn being felled first, but the team comes back. I think a lot of people, when you think about this global roster, you think โดนไม่เลือนนะแต่แกแต่บ้านแดงกับโดนเลื้อนๆข้าวมันไก่ what เฟสมัน Crystal ไม่ was ทำ able to do before he An joined GE as mode. well. How impactful he was in his ascension runs over in CN before พี่ coming จำความ over to จำดีจริงใช่ไหม Pacific. He took on the mantle of an IGL role as well, which drew him ฉัน back. ไม่เลือนฉันอ่านหมดเนี่ยฟอร์สไปทำทีมเอาเรื่องจังอ่ะก็บอกแล้วคือไอ้เหี้ยฟอร์สมันเป็นโค้ชที่ฉลาดเว้ยมันดึงตัวมันไอ้นี่อ่ะมันฟอร์มทีมโหดไอ้เหี้ยเนี่ยถ้าอาจจะรู้ว่าแชทไม่อยากดูมีคือไม่อยากดูไวท์เทนตี้วันนี้หรอฟนาติกวันนี้นะมันได้หรอฟนาติกเลยนะเว้ยไปบ้านแดงกับดามฮอนะว่าหลักไม่ใช่ดู เพชรแมนยิงให้เหมือนตอนยิงทารอนดิเราชนะแน่ๆ ฮะพี่ฟอสครับอันนี้ไม่ใช่นะครับพี่ฟอสอันนี้ได้1-1ชิงแผนที่ไหมครับทำครับทุกเกมครับผมจะ1-1ชิงแผนที่ครับGEฟอร์มหรูเลยนะโอ้ยบอกแล้วฟอสมันน่ากลัวครับพี่จุ๊บสวัสดีนิวเวอรี่ครับสวัสดีครับ ปีที่แล้วมีคนถามว่าทำไมไม่เอาเด็กไทยโหดมาพอปีนี้เอามาไม่มีใครเล่นด้วยทำไมจัดโดนลามจัดสมควรโดนดำมากกว่าฮะโดนตำมากกว่าแอลจบเกมแรกวาโลเพิ่งเกมแรกไอ้ดอก Come to AJ guys, come to AJ. Come to AJ guys. Wait, they're gonna go back I think. Saba, I need your prowler ramp later, okay? I'm going to ramp, guys. Omen TP the full, Omen TP the full guys. The break. We can fight after this. I think we fight it bro. Let's fight it, go fight it. Yudo-tan and Autumn over at this tower at the moment, but great to มัน see ฟัง and ยาก hear มากเลยอ่ะ that Patman is very vocal for what he needs from the ฟัง team. ยากมากเลยอ่ะ Simultaneous kills from Happy ไอ้ and คิดต่ออ่ะ Pat with extra information in mid from Yudo-tan. It's looking like a gorgeous pistol. Just served up on a silver platter. Yeah. Suna trying to pick up what he can, while Klaus tries to poke and prod towards B. He can get in towards the B side at the moment, but in a 2 versus 5, you know the gaps that he's got to be able to play, right? You've got Autumn looking towards the alleyway, and you've got Heaven covered off by Crystal. There's not really a world in which you'd assume that ขอบคุณ Varel ครับ can pull the rug out from GE in ผม this ขอบคุณครับ scenario. That's เอา why กาแฟปองหนึ่ง perspective จริงอะ shifts กินกาแฟ towards, อ่ะสมมุติถ้าบูเซนเล่นเป็นระบบแบบนี้ในปี The ก่อน door's ที่อยู่ starting กับ to ฟอ close ร์ well จะคิดว่า because ไง double flank coming through ท็ the อปสาม garage, ไง so you'll take ที่ the เล่นกัน plan อะ here as Shuna. And the kill. Okay. Still gonna need a whole lot more though. Oi, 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 Just as soon as oi. they drop down, Klaus. ยังไงโยนเหรอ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  But You're not. one, unbeknownst to him, it's gonna be Patman. Just enough to bait and switch up for Javi to find a final headshot. It's global BLT มา with จากไหน both Ascension pistols ครับ on this map. Well, no. Excuse เดี๋ me. ยวตาคน Got that ดู wrong. มันสี They แด missed ง the ดูแอป first ลุงมา pistol, but เอ้ย you're kind of right in thinking it's because they got the thrifty on the next one and they had a sensational start to the map because of that one. 2 versus 5 that you've got some damage and a plant in there for Varel is not too shabby. We could definitely see a lighter upgrade for some of the members on the back of that one, but ultimately Global Esports will be extending the 8-4 half that they come out with that pistol round. Got to be feeling pretty confident from them on their opponent's map pick as มึงดูไว้ well. มึงดูไว้พวกกำลังกู Split อะ picked out for Varel if you did miss it.
ลดเสียงหน่อยเหรอเสียงมันดังไปเหรอ They แจ๊บ come out with those little lighter upgrades I was talking about. The Sheriff for Shuna and เดี๋ยวนี้ Zexy จำมัน in ดังแล้ว with จำมัน the อ่านไม่ทันมันก็พยายามอ่านเนี่ย There he goes, flying over into the side. Yudotan ผม already keeping him in check. โอ้ All ย the โอ้ย automatic weapons just เฮีย making สเปก light เตอร์ทำเปิล work. โหดเลยแล้ววะ Fortunate for the Korean squad. บ้านแดง but มี it's กด gonna ไล be ค์บ้านดำมี flawless กด for ใจบ้าน Global. วงมีอะไรให้ cleaned up on that เสี one. ยงนะภาคโคตรดัง 10-4 เสียงดังโดนบวกนิดนึงนะ ได้ครับได้ครับ I love บอก that. กันแน่เสียงดังเกิน They should- สวัสดี they ครับ should have a พี่จาน Komodo หนู Dragon สวัสดีพี่กี่รอบแล้วครับโอ้ย3 รอบแล้วครับสวัสดีครับคุณพี่หวานเย็น ซัพพอร์ตเข้ากลางวันจัดครับ Important round coming up for Varel. เฮียมีน Weapons Come in on, possession, but what are you going to look to deliver on your now attacking side? Is it W in going the to be chat bro trying to maximize the double dive ขอบคุณครับ potential? ขอบคุณครับ Or do you have to play a little bit more slower and disciplined? Because we know Varel aggressive. They want to take these fights, but when you're this far down, are you getting a little bit more hesitant? มองย่อไม่ประกอบการตัดสินใจไม่ใช่ Seep in. พี่เสียงจานฟังนับภาพพอ But now these guys, they had smack talk up Man, over at Ascension. hard They work. surely Hard have come work. back up still. But you're talking about now. You're talking about confidence. I mean, look what they're doing. There he goes. โอเค Trade at least. Okay. W จุดเป็นเกียร์นี่ควรไม่ใช่นะ Up over on top of heaven. Flip the map เอา now. งี้ไม่ครับทุกคน Varel ผมอายุเยอะแล้วครับ going ตา down ผ the ม stairs นะ in ผม towards อ่าน the defense คอมเมนต์ไม่ floor. ทัน You've got LP who's off yonder in his own postcode. Then I'm looking about Wait. behind them. There's the spike, but it's Autumn taking the initiative to get the lead ขอโท for ษได้ไหม GE in this ขอโทษ round ได้ in ไหม terms of numbers. And mate, you're just stuck here, aren't you? You want to check? Oh, Oh, yeah, but Oh, Sexy, yeah, they you're hold it down. Yudotan coming in as well, but it's all down to this 2v1. แฮปปี้เบิร์ดเดย์นะครับลูซิเฟอร์ Bit more pressure applied over up from Vince. That ขอ was ให้ a มี bit ควา of ม a สุข mistake มากๆนะครับ from ขออะไรก็ Global. ขอ I ให้สม will หวังสุข admit. ภาพแข็งแรงรวยๆปังๆการงานดีการเรียนไปเลิศๆนะครับผม Two versus one. เลิฟๆจุ๊มะมะ Yudotan, an opportunity perhaps onto LP, but by the timing of the toxic screen going Oh, down, good ball. dispatches of him. He's fully healthy here as well, Quack. So clean. Oh, did Klaus hear him? Yep. Yes, he does. มันรู้ไหมอ่ะคำถามคือมันรู้ว่ามันมุมเนี้ย Now quickly alert as well. Quick on the hop, but it's not going to be enough. Well, Klaus it's not snaps even up to that merging. midair. Necessary round to come through from Varel. Though with only one player surviving, it can look to get a little bit costly. So I think if you're global esports, you'll forget a little bit that the round was very possibly won on the back ขอบ of คุณ their ครับที่แบบ W in the chat initiative bro from Autumn, as I ขอบคุณ said, ครั when they บ all try to flood in and they ทุก do ตัวนี้ครับขอบคุณตัวนี้ค ultimately รับ die and lose the round at the end. But เย้ย some really good damage. คิวจัส And still 5 rounds ahead. เฮ้ย That was a very ไอ้ good วันนี้พวกมึงนัดต่อกัน performance. มาแกล้งกูปะเนี่ย I don't know about you. เฮ้ย We're not at the ขอบ moment คุ where ณ we ค all รั need บ to ผม be ดู standing. ตัวนี้ครับ We're all good. Just map one. อายุเยอะแล้วผมก็เป็นใช่ไหมมันอ่านตามไม่ค่อยดีแล้ว มันไม่วายจะซ้ำวายขอบคุณทุกรอบ It's one step in front of วันนี้วันเกิดหนูพี่จัดแฮปปี้เบิร์ดเดย์หนูหน่อยได้ไหมคะอันนี้ตอแหลไอ้เหี้ย Light shields coming into the mix in this ไม่อ่านจ round. นต้องโดว่ะต้องเป็นคนแบบไหนโอ้ย A little bit noise as well. We'll see if Chris Ham canตัว draw เอง the ทั้งนั้น attention away from Patman at the moment where the Prowler is actually going to reveal him. Ooh. But it's still just going to be them Hit layup. waltzing through, unfortunately, into the crosshairs. Yeah, a bit of a loose bullet coming out from Shuna on towards Patman, but Zexy has found the gap at the moment. Javi had a little bit of the awareness to check ไม่แพ้ that หร one, อก but ดูฟอร์มดีขนาดนี้เนี่ย Get removed. Trade starting to come ผม on เริ่ม through. ดูนี่ Zexy ครับ onto Autumn, and now the side is overwhelmed. สวย Oh, and it just turns back around into screens. Still, though, enough space and some options for Varel. Yeah, they pivot over towards this B เดี๋ side ยว now. นี้โดนหลัก Cinder 100 and แล้วเปิด LP. หลัก100 แท Eventually, น you'll get ไม่ that ครับ refreshable dart ตัว cover นี้ back ต้น for ใจ Cinder. ครับ They're going to plant towards the tower and จาน alley. มันไม่อ่านของเฟซจริงๆนะคืออะไรอะไม่อ่านของเฟซอะ Crystal and Javi here for the retake. I mean, ช่วงนี้ Javi's จัดที่มัน low, ไม่ได้ but เมิน the available, and that หนู cosmic น้อง divide ฟิล์ม too. แฟนโปรเฟสอันนี้กว่าไม่ใช่ละอันนี้กว่าไม่ใช่ละอันนี้หลอกโปรเฟสเซอร์หลอก They're just trying to eliminate the ไม่อ่านสัก most อันอีก likely option, but also otherwise taking a deep คุณโดนรับเนี่ย space back up 20 into ต้ heaven. นๆยังบอกอายุเยอะอ้าวเฮียพอกูยอมรับว่ากูอายุเยอะก็ไม่มีใครโอเคกูอีก อุ้ย Oh, ฮะเจอได้ไงอะ Insane peak. Just down to LP left. ขา Very doable round for Global. Cosmic divide out. Oh, It's น้องใหญ่ another ไป wild พี่ไม่ไหว swing. วะ Crystal is stuck at halfway, but LP is jumping all around. Pharaoh comes in huge with a Red Bull clutch to keep them afloat.
That was really nicely done from Javi to be able to find that first kill on really low HP, and when that device does come out, hoping and praying that that's going to be the ทำไมไม่อ่านเจนในไฮไฟฟ์เลยโอ้โหมึงคนสมัยไหนเนี่ยไฮไฟฟ์อ่ะอันนี้รู้เลยนะอายุอ่ะไฮไฟฟ์อ่ะ down to the 1 versus 1 spike half defused ไอ้เหี้ยใครรู้จักไฮไฟฟ์นี่คือรู้อายุเลยนะ does go out for a bit of the swing when he sees that Crystal is off 10 บาทเมิน50 บาทอ่ะครั้งเดียว100 บาทพนมมือพันหนึ่งเปิดตูด where that defuse was necessary ดังเราลืมไม่ลืม only one player surviving though, but you ผมชอบ do พี่จ๊าตอนใส่ชุดเม destroy ท the เต้นของผม economy พั of กก่อนนะ global เนี่ย here. อุ้ยเหี้ยผม That is a headache. That's what that is. You just ไม่รู้ mentioned จะไฮไฟฟ์แต่ขอโคตรสี but they're still กู able เล่นแต่ MSN to come up with rounds like this on him. Oh no. Suna's gonna have to hang back for now. จ๊ารู้จัก MSN ไหมรู้จักสิของจริงเลย MSN น่ะ Do have some space over towards the A side at the moment, but the choke อ่าน hold คนละ in เลข front, หน่อย if that does get destroyed, it จัด gives ไม่ a อ่าน heads ท็อก up towards ท็อกก็ไม่ Yudo-san, and he's just gonna remove the head from the shoulders of LP. They just got the better ไม่ of แล้ว you คื in อ the ทำไม last อีโคเขาโหด rounds. จังอ่ะ global อ่ะ This is all Cherry วิ่ง 5 เป็นเม็ดอะ players not really finding damage on the side of Global until that their very kill. Crystal slips in towards the Hunt back the of the beat side hawk. here as well. Close range. รู้อายุทั้งนั้นเลยเนี่ย Frenzy, That's where it goes best. they're not checking him. TPs for now, just wanting to be able to โอ้ take โห space, but as เว้ย you W mentioned, equal เนาะ unchecked, the spike W unfortunately equal เนาะ dropped. If Cinder gets 1 kill, he does have access to the ultimate, but in a 4 versus 1, he would have to ไลฟ์ convert จะ it ไล to ฟ์ a นะครับ 3 versus 1. ไอ้อะไรยุโรป Feels เหรอ like it's gonna be difficult. Now position ไลฟ์นะ noted. And มัน You're ไม่ช so อบแจ้ง close to เตือน the อ่ะ side as YouTube well. อ่ะมันไม่รู้ Might จะ as ทำ well ไง just อ่ะ try to maybe shoot yourself out of this one. They're going to toy with him here. It's a 4v1. No, never mind. Javi's just going to swing. ไม่ไหวอะบักฟอสว่ะ Dude, ไม่ไหวโก that's โบ what เลย he's ลอต been เตอร์มันน่ากลัว doing จัด all อ่ะ day. That's Another thrifty เทียบ up จ้า for ซีรีส์ Global. สวัสดีครับ It's crazy, honestly. เคยเล่น It's ไว crazy. แปะ When you're ไล looking ฟ์ไหม in เคย towards ดี this เจ้าของ one, a bit of ของมัน insight จัด from อ่ะ the ไอ้เหี้ย folks out เกมใน there as ตำนาน well. อ่ะ A lot of people thought that against the fast-paced teams like a Varel, that Global Esportsพี่ might จั be ดจัดนี่ running ใหม่ a ไหม double ครับ Sentinel comp, right? Well, we're seeing on ไม่ the น่า desk แล้ว a อ่ะ little bit earlier that รู้ they've จัก got แต่ these แคม options. ฟ็อกอะไร But คือแคม Cruz ฟ็อกอ่ะ has allowed me to นี่ไม่ say เคยได้ this ยิน as well. You're wrong. People are wrong when they think this is going to happen. You'll be surprised, right? ดู This มี is ปัญ what หาเยอะ มึง he's said to นี่ be. ก็ยัง And แบบ we're seeing it right กู now. รัก They're not ทุก running คน a เท่า double กันครับ Sentinel, of course, right? And ไม่ they're ไหม taking a lot of these aggressive fights. So the idea that ไม่ทันแคมฟ็อกกับแคมฟ็อกคืออะไรไม่รู้อ่ะ is wrong. Flat out, you heard it here first, folks. Oh my กู god. ทันแต่ MSN กับปีทอก You guys are tight. ทอกแล้วก็ไฮไฟฟ์ว่ะ I mean, you guys, you watch party a little bit together right now. แคมฟ็อก100 จอเหรอคืออะไรอ่ะ But this is exactly it, you know. ไลฟ์18 บวก what the fuck This December, they've had ฮะ about a month. Meanwhile, รู้จักเพจเจอร์ไหมรู้จัก but ไม่เคย the ใช้ shows. I want to dive a little bit deeper. สกายทันสกายมันใหม่แล้วถ้าเทียบอ่ะไม่ใช่หรอ พี่อาเรนอ่านแชทในแอปเขียวพี่อ่านเนี่ยมันไม่มีแชทเนี่ยในแอปเขียวเนี่ย แคมฟล็อกคนไทยไม่ค่อยเล่นกันมาไม่รู้อ่ะอันนกพิราบสื่อสารไม่ทันใหม่ไงไม่ถ้าเทียบกับที่เราพูดถึงอ่ะสกายมันก็ใหม่อยู่นะใช่ปะใหม่สุดมั้งอายุพอๆกับจันเลยแต่จันหน้าแก่กว่าเยอะขอพินบีบีหน่อยโอ้โห Really พินบีบี contributing to the caliber that they're going to be able to come out with. Straight up, it's big words, but it's พูด big เดียวกับมึงไม่กี่ปียังรู้จักเลยเหรอ performances ใช่ as ปะ well. วะไอ้เหี้ยอะไรวะแคมฟ็อก The วะ Komodo is indeed a GE stand, but right now, มันแต่ตอนเด็กไม่มี GE's คอม gonna ใช้ have to ไง close ก็เลย out ไม่รู้ this อ่ะ map. A lot of space already being taken up by Klaus all the way towards the back. The rest of the team just raring to go, but they hear the chokehold, the interceptor outside around B. I'm a Varel fan as well. I did predict them to win Ascension. Fair I'll enough. put that out there. Yeah, you gotta play all your cards, โอ้ย all นิ่ง your จัดนิ่ง bases. จัดเฮียอุดตอน That said, though, that's exactly what Patman is doing คนละ as ตีมามึง well. ยิงได้หมดอ่ะตอนเนี้ย In check, the prowler โอ้ยโอ้ย comes โอ้ย up, โอ้ย but the entire global เฮีย squad มัน is นี่คือ here เดี๋ยว to นะ play. They นี่ are คือวี here โต้คนแรก to ที่นิ่งจัดอ่ะ play. ที่กูเคยดูมาในแข่งอ่ะ Only able to get just the one, but GE has reached map point. ปกติมันจะสั่นๆนิดหน่อยอ่ะ Shorties there around the block, หลบบ้าง unfortunately, แบบเผยยิงบ้างอะไรบ้างอ่ะ Not getting the plant out in the end. แต่นี่คือแทงสู้เลยมันแบบ Access into this next round with a couple of ultimate วีโต้ธรรม abilities. ชาติ And I definitely feel like you're going to require แต่เชียร์ them ใครบ้าง here คู่แรก global as Varel because it's คู่สอง 6 map points that global esports do have to play with now on their opponent's จันไม่อ่านแชทในนกพิราบจดหมายว่า นกพิราบ And จด you หมาย also kind of have มึ to งมาเอา remember ดึก that ดำบรรพ์เลยเนี่ย GE เนี้ย are on the defensive side of this map. That was one of the most เฮ้ย defensive เฮ้ย sides เฮ้ย in เฮ้ย the history of this ไอ้ game. เหี้ยฟ้าบอกมึงมาสิมึงมาสิเฮ้ยติดตามนะครับจากแอปทางรัฐ What a way to come พี่ in จัน with ใช้ your คอมสเปค debut. แล้วครับเข้ามาตรงแกม PC เลยครับผม P
performance. Still though, Varel not backing TS down. As you mentioned, they do need those ultimates. They're coming in with some of them. A showstopper deployed straight onto Yudotan. The team is quick to receive though as Autumn chimes in out from stairs. Nightfall and Drift available for GE at the moment when this plant does go down as well. So they can settle a little bit and discuss what they want to อันนั้นดู do. ไม่ทันน่ะตกใจ PC ไหนว่าจำไม่ขึ้น Trying to see if anyone's inside this orb. เครื่องหมายคือ Here goes the scouting report. Out and through with the dimensional drift. ขอบคุณนะครับ Navi applying pressure out from the back, flushed over into the open, but LP able to hold. Quick with the double, but quickly snuffed out. 1v1. Fade versus Fade. Barrel spotted. Shots whiffed, but quickly recovered at the end. Barrel still การรับแดงเนี่ย alive. ยังเปิดพม่าอยู่นิดหน่อยเนี่ย Another round that's on the knife's edge though for Varel. Another round where they only have one player surviving. ไม่เคยขอบ And คุ you ณ look กู at หร the อก money ข of อบคุณค Global, รับ it ขอบคุณ is ครับ fruitful as well. They're going to come out with another purchase in the next round. So while these rounds are getting very close, you have to try and deploy everything that you can as Varel. And unfortunately now, Quack, there's not a lot of these big be-all and end-all ultimates to throw in the mix. They just used 3 of them in that round. And maybe even 4 of them, right? With the from the shadows that came out too. So That's right. That was a lot used. Everything, you see it. All แค่ points เขา all เข้ามา down ฝาก the กดไล middle. ค์ฝากกดติดตาม But เลย they're นะทุก still คนนะ fighting, trying to earn it Jump in all here. in this spot. Yudotan denying them their moment. Out from ramp, he spots another head, and another! Online for the คนอุดร ace, มา he คมยังวะ taps, and taps, hunted down, Yudotan is locked on for the ace at the end. Global โอ้ย close out โอ้ the ย first โอ้ map. ย He is indeed the homing missile that his name says, and he brings that map home for Global Esports. The new Gamer, roster bro. with their debut series here in VCT Pacific against the new kids on the block in Varel. And they are going to give them a taste of some yucky medicine, because that is not how you wanted your own map pick to go if you were Varel. มันอย่างนี้เลยเหรอวะ Dropped up to the wrong neighborhood, y'all. Global Esports, what a way to close out the map. I'm very impressed with the decision making that comes out from them as well, right? And I'll echo what Big Tom was kind of saying. I think a lot of people คือมันต้องเปิดก็บอกแสบตายเฮีย He was expecting that GE are the heavy favorites and was going for Varel for a bit. เหมือนฟอสบอกว่าอุดตันเก่งขนาดนี้แต่ทำไมไม่เกาหลีทีมไหนออฟเฟอร์มันมาเลย มันเคยปะวะหรือมันเคยอยู่ทีมไหนมาก่อนมาพี่จะจำกันได้ไหมมุซาชิคุสวัสดีครับติดตามพี่ตั้งแต่พี่เป็นเกมใหม่ๆไม่โอเคแชทเต็ม10ให้เท่าไหร่ลอตเตอร์เนี่ยที่แบบมีฟอสไปเป็นโค้ดอะ global ดูดีขึ้นไหมเต็ม10สักเท่าไหร่ดี But it's not like it's all done, right? Abyss around the corner. We're going to see some different looks for these teams. We might even see some different roles come out for them as well, which is always really cool to see because we are Pacific. Yes. หนึ่งเหรอ Best region. หนูน้องบีแวร์โปรเฟสเซอร์ใช่หรือเปล่าเนี่ยทำไมไอดีมันเพิ่งสร้างเลยวะ2 นาทีที่แล้ว Victoria, take it away. Thank you so much. Real or Vage? A game to start the day, and also what a game to end. How it ended. ดูดีขึ้นเยอะเนาะ 0.7 I'm no longer sleeping on Yudotan, and that guy just ended the final round with a beautiful ace. Massive map from him. Massive map all across the board from GE. Very, very impressive. ใช่ไหม How this team looked. The macro was rock. ไอ้เหี้ยกูว่านะ เอาจริงว่าแต่แผน global ดีนะเว้ย คือมันเอาวิโต้แบบวิโต้โยรูมาเล่นคอมโบกัน แล้วค่อยแบบโรเทตอะคอมโบแม่งดีจัดอะไอ้เหี้ยเพื่ออุดาทรก็ยิงคิตเต้าก็ยิงไม่ยิงหมดอะเนี่ยเขาดูสแตนหน่อยดิคอมโบมันดีครับคอมโบมันดีมากเลยอะแผนมันอะโอ้โหเหี้ยบวก13ฮาวีนี่ไอเจลนะแชทไอเจลบวก8มึงว่าไงวะไอเจลยิง20แพทแมน19ครับคนเหมือนเดิมคิตเต้าสายซัพพอร์ตออตัมเอาไปโมงแล้วกันไม่เป็นไรเฟิร์สเดทไป5ถูกโดนลินตัวเดียวเอฟเอแข่งนี้วันไหนครับพรุ่งนี้ครับเมื่อวานไอเก่งก็ยิงมึงไม่เห็นกูชมทุกคน 8.9827 โอ้โหเจมึงไอ้นี่เลยเนาะเว้ย5ยังไม่ได้เจอของจริงอย่างเอฟเวดหรอไปเล่นลีกจีนอยู่เลย
พังหนึ่งไม่ก็มาทีมจนมาจีนี่แหละอยากเห็นพี่ทีมเจอฟอสแล้วว่ะน่าจะมันว่ะดิกแมนเจแจ๊สอยู่ไหนอันนี้เก็บไปก่อนนะ DRX เจน GTR มีอะคาเดมี่หมดใช่อะคาเดมี่มันโกงนะเว้ยเอาจริงการมีอะคาเดมี่ถือว่าโกงมากครับ อินเดียครองลีกไม่จัดจะครองเหรอกูว่าไม่ถึงขั้นครองหรอกถ้าเรียกว่ามันไม่ใช่อินเดียครองด้วยอะดิเฮียมันคือฟิลิปปินส์กับเกาหลีแล้วก็รัสเซียหรอแล้วก็ออสเตรเลียครองแมปมันเล็กสกิลมันเยอะไอ้เฮียนี่ถือว่าเล่นดีนะเนี่ยนี่เป็นทีมแรกที่เล่นวีโต้ในแมปสปินนะครับถือว่าเล่นได้ดีถือว่าฟอสคุกดีจัดอ่ะเนี่ยกูดคุกกิ้งไบฟรอสครับเพราะที่ผ่านมาเราเห็นคืออบิสแล้วก็โคโลดอุ๊ยอบิสแล้วก็โคโลดอันนี้คือแมป3นี่คือเราเห็นวีโต้แล้วก็บายอบิสโคโลดบายนี่แมปที่4สปินถือว่าเท่กูดคุกว่ะเมื่อคืนหลับคาราทีมงั้นเลยลืมตา GX โดนคัมแบ็กได้ไงโอ้โหเยอะโคตรมันอ่ะโคตรมันตรงไหนกูอีกแล้วเนี่ยผมหมอยเซนเฮ้ยกูจะแบนเลยเฮียนี่กูพูดจริงคืออะไรก็ไม่รู้ใครมันเอารูปเอาคลิปกูไปทำ AI ก็ไม่รู้พี่ดีมเจอฟอนอะไรวะจัดตีปากเอ้าไม่ดีเหรอเจอได้ดิทำไมเจอไม่ได้ชนะมาเจอ upper final อะไรเงี้ยโอ้แต่เป็นประเด็นนี้น่าจะเป็นหนึ่งในทีมเบอร์ต้นของแปซิฟิกไม่ได้อวยนะเพราะฟอร์ดมันของจริงแผนแปลกๆและได้เพลเยอร์ที่เข้ามือจัดยิงลั่นยิงบ้าพร้อมล่าทุกตัวในลีกสุดท้ายนี้อยากจะบอกเลยว่าอยากเหยียดครูจิ๊บโอ้ยน้องเลือนเกินคือเฮียอะไรเนี่ยอีเฮียแม่งมีสาระมาทั้งทางไอสัตว์แม่งตกเกี่ยวอันสุดท้ายกูจะหลุดว่ะช่วงนี้ได้แฮงเอาท์บ้างพี่จะไม่ได้แฮงเอาท์เลยครับผมเฮียมึงเลือนเกินไอ้เฮียไม่เอาเลือนกูขอร้องล่ะส่วนออกซี่นี่ยังไงออกซี่ก็ไม่ได้แข่งครับดิมอนวันมาแทนเมื่อวานพี่พลเป็นยังไงเละเลยเมื่อวานพี่พลไม่รู้ว่าต้องทำไงวะพี่พลผมว่านะแบบเฮ้ยมึงเลิกส่งรูปไอ้เฮียไอ้ซูมาดีไอ้เฮียโพสไว้ไอ้เฮียดูเฟซไม่เปิดครับเฟซบุ๊กแต่เมื่อวานช่วงปรึกษาชีวิตงานกับจัดกูรู้ด้านการหาเงินงานนะใช่ไหมเมื่อวานดีนั่นเนี่ยตอนกลางคืนถือว่าได้สาระบ้างเนาะถือว่ากำลังดีนานๆทีมีครับช่วงมีสาระกับJJazรีเมกายิมสกายบ่อยบ้านเราไม่ค่อยเจอบ้านเราเนี่ยดับเบิลดูลิดดิทำไมเป็นไปเล็กDRXรอให้ทีมแข่งชนะแล้วไปเจอหรอเจอตัวเองเหรอครับเพราะแต้มเยอะหรือชนะเอามาหรอครับอุ๊ยอะไรเนี่ยอุ๊ยอ้าวเฮียอ้าวเลื้อนit's a kangaroo and a koala โอ้โหโนเตลโอ้ไม่เลื้อนจัดอ่ะไม่ออสเตรเลียไอ้เหี้ยคนเลื้อนไอ้เหี้ยอะไรมันเป็นนักพากย์มันเลื้อนเฉยเลยวะพี่ลิงสวัสดีครับเด็กสมบูรณ์สวัสดีครับทำไมเป็นไปเล็ก DRX ถึงได้รอใช่ไหมเพราะว่าปีที่แล้วT1 DRX เป็นไปเล็ก RQ เป็นท็อป4ของ Pacific ครับนะครับก็เลยได้มารอตรงนี้ครับรอตรงนี้สวัสดีครับเจ้าสวัสดีครับยุกิกี่รอบแล้วเนี่ยได้ไปแชมเปี้ยนได้ไปแชมเปี้ยนคือมันก็ได้เปรียบในปีนี้ด้วยเหมือนกันการได้ไปแชมเปี้ยนอะไรเงี้ยเฮ้ยเลิก AI รูปกูดิกูขอร้องอ่ะเลิก AI รูปกูสิขอ AI แบบหล่อๆสิอันเนี้ย AI อะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยพี่จันกินข้าวยังเรียบร้อยครับอาเชิญกินหรือยังครับพี่ดีบอกฟอร์มทีมไม่นิ่งแบบนี้แต่ว่าเราได้ลุ้นเข้าไปมาสเตอร์ไหมถ้าฟอร์มนิ่งก็ชิลครับผมว่าครับแต่ถ้าฟอร์มไม่นิ่งนี่แหละอันตรายไม่เดี๋ยวยังไม่กดลิงก์แบบคลิปอื่นอะไรเงี้ยยังไม่เอาเพราะว่าปาร์ตี้แปซิฟิกยังไม่ไปลิงก์อื่นสวัสดีครับพี่จ้าค่ะปากกระป๋องสวัสดีค่ะ
doesn't blow you away. They haven't played that many officials on the map, so I'm a little bit concerned for Varel because them flipping the pool did not work. รับชมการฝึกมันดูมันดูตัดรูปกูแต่ละอันดิเพื่ออันนี้อันนี้มึงตัดเท่ๆอย่างงี้ดิเฮียกลายเป็นวงกลวงกะเล่อะอันนี้คืออะไรเนี่ยดีครับพี่จ้าสวัสดีครับพิมพ์ไอ้จัดทูบ็อกคุณโรสวัสดีครับนอนตี 3 ตี 4ตื่น4 โมงสุดเกินกว่า14 ชั่วโมงพักผ่อนไอ้ไหนเปิดบทหน่อยโอเคเปิดบทก่อนนะขอเปิดบทแป๊บนะทุกคนนะทำไมออกซี่คราวไหนไม่แข่งพี่จานคุณแม่ออกซี่เสียครับคุณแม่น้องออกซี่เสียออกซี่ก็เลยต้องกลับบ้านครับผมก็ถ้าใครแบบเป็นแฟนคลับออกซี่อะไรอย่างงี้เนี่ยก็ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องเขาได้นะถ้าเจอการขอตีเม่งรอบหนึ่งได้ไหมได้คิดว่าถ้าเซตนี้เจออาคิวจะล้มล้างภาพนั้นได้ไหมโอ้โหต้องได้แล้วแหละจังหวะนี้ต้องได้แล้วแหละขอร้องล่ะจังหวะนี้ต้องได้แล้วแหละแบบ2โอเคอุ้ยอะไรเนี่ยทำไมชิมเราดูหลุดจังวะเย้ยก่อนหน้านี้มีใครอีกนะจำได้ว่าที่พ่อพี่ทีมเสียแล้วมีใครอีกคนไหมที่แม่เสียระหว่างแข่งมันจะมีครับแต่ผมจำไม่ได้มีจำไม่ได้วะไอลีปะไอลีปะแม่เสีย I was liking the defensive rotations and I was liking that he wasn't super aggressive with the cross cuts, which is the teleport for those out there, where a lot of teams are aggressive. So I like that little style to come out in difference. So I now kind of wonder if Varel are going to be a little bit like that. Klaus on this veto. ตอนนี้ global นำ 1-0 นะครับอุ้ย Good opener for Zexy. global นำ 1-0 นะครับผมแบบอบิท global เป็นคนเลือกมาด้วยอย่าลืมโหวตกันนะวีโต้อีกแล้วเหรอวีโต้แบบนี้โอเคอบิทอะวีโต้แบบนี้โอเคโดนแม่ลำด่ายับเลยนอนอะไรขนาดนั้นเอานานๆทีที่บ้านก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ Zexy got 2 back, so that opens things up here. That's right. Trying to push on through now. It's just Crystal up from top of heaven. That's where he's pretty exposed. A little star placed down, smoke for cover. Tempting him out with the shots out in the open. ถ้าเป็นมุมอันนี้มันสแปมยากจังวะกูไม่เคยเข้าใจเลยไอ้มุมเพนบอมอะ 10 HP for Cinder, 49 for Zexy. And you got Klaus who's fully healthy with the intercept still available as well, but are they going to be expecting this flank to start to come on out? It's going to be Klaus with the timing. Oh, this could be very cheeky for Javi. How do you clear these corners, Javi? How do you clear these angles? He's got to go though. If he waits too long, they're going to be, well, thinking about it, but maybe now not. Oh, there he goes. Starting to clean things up now, and Cinder's just way too low. ไอเจียวที่ยิงได้นิดหน่อยใช่ป่ะไงเดี๋ยวลิงค่อยเปิดนะ That was really patient play to come out from him. Really smartly done. But I kind of feel a little bit bad for Varel at that point. For Klaus specifically, he did the right thing. He's gone to check the flank and he's seen that nothing was there. ผมไม่รู้ใช้จำได้เปล่าตอนอยู่นาออสอะที่อยู่กับ PTC อะจำได้ไหม Unfortunately, Javi very patient after the round starts off with an opener for Varel. We saw the scores at the last map, right? How many opening frags went the way of Varel, and in the end, their conversion, 11 opening kills to the 7 rounds. They won ultimately. It didn't look too good. So always at deficit for GE, they still come back with the victory. เรียกใครไปทั่วนี่แหละจัดเพราะกูคือชมไม่ได้เลยจำไม่สตรีมเทียร์ 2ไงไอสตรีมมาเซนชั่นไงเป็นปลาเล็กแข่งวันไหนครับวันอาทิตย์ครับเป็นปลาเล็ก Once again charged with farming some eco frags with this outlaw. See how many are going to come into fruition though. Something I also want to highlight as well in this current moment where we've got a harbor here. Oh yes. With all the changes that have come through, right? อาเซนชั่นมันไม่กี่เกมเอาก็เดี๋ยวปีนี้ดูเทียร์ 2โอเคไหมปีนี้เรามีเทียร์ 2ด้วยนะแชทโอเคไหมเดี๋ยวเรามาดูกันเราดูได้แล้วปีนี้ And I was really feeling like ไม่ดู there was เอา a lot of ผมดูบอกไม่ดู missed opportunities on the harbor. It was played a lot wrong with the high tide. จำได้ดูนาออสเพื่อดู PTC แต่ฮาวิ8คิงคมจนเข้าตาใช่ไหมดูหมดแล้วดูหมดแต่ดูแค่ไทยนะเทียร์ 2อะ
enough for Yeah, now. that's อันนี้ like ครับเป็น having มาสเตอร์แล้ว moved ใช่ไหมครับ out of ใช่ครับ volley พานุ side. It's Very new. เฮ้ย You แชท can เดี๋ยว use it ขึ้นหมดแล้วนะ aggressively to, try to scale in, No, but I no, still no. feel like the cascade was all so much stronger. Unlucky for Javi, does get bowled out there by the shock dart. It's one of those things that you kind of want. Grass always greener. For now, though, grass is Oi. very green for Patman. And now he can get out as well. He's brought a little bit more stability back in towards the round. Autumn dispatches of Klaus. So a situation that could have been a little bit แต่เรา worrisome จะไป for เป็นพิธีก Global. รสัมภาษณ์ในคนใน VCT ยังเหรอโอ้ยไม่รู้ว่ะแต่อยากทำนะ Here as well. น่าจะเท่เลยอ่ะ One more in the chamber. Oh, slight dinks here and there for Oi. Patman, but That was ambitious from LP. got pinned down for now. 5 seconds to go. ฟูเซ่แข่งวันไหนครับฟูเซ่แข่งพรุ่งนี้ครับทุกคน Well, if he was going พรุ่ง to นี้ be เจอ out DRX of needing to die in the round, there is a big void and chasm in the middle there that he could have dropped in towards. So that was never a real เป็น problem. ไปเล่นวันอาทิตย์ The round ending, he'll just give over the ulti orb at the end there with death. And now we'll get to see what the ถ้าพูด buyout เกาหลี does ได้ properly ไปเลย look จัด like โอ้ยถ้าพูด for เกาหลีได้เท่เลยนะเว้ย Varel. And their endeavors to see really what their opponent's map pick of Abyss will look โอ้นี่ like. แฟนทอมหรือริเวอร์บาริซองโอ้นี่แฟนทอม composition that they've elected to go in with as well. I mean, จีโหดมากไหมครับผมว่าตอนนี้คือดูดีมากครับ แต่ถ้าถามผมจริงๆก็ยังเทียบอะไรไม่ได้เพราะว่า here เจ they อ go. เจอฟาโร่อะ GE though, look at this Oh, peak. That's really What? unlucky for Zexy. What? The op shot out. Cleaned by เฮ้ย Batman. มึงดูแผนมัน Might ดิ even insinuate a bit of a further proceeding go time in towards this A site when you think it might be a little bit weaker, but there's been some good stalling nature coming out here from Javi on the. เฮ้ยกูชอบแผนมันนั่นน่ะ ส As รุป LP จัส does อา get ยุ in เท่า towards ไหร่ the เกิ site, ด can 19 look to คูณ see คุณ Varel หร get อ a plant. กูไม่ได้เกิด play a bit of ไม่ใช่ครับ post-plant กูเกิด shenanigans. 2003 ครับ Yeah, the opportunities were there, but right now, Barrel's managed to break through. And they're พรุ่ง darnest นี้ to เป็น hold on กี่ to โมง these จำตาราง angles. ไม่ได้เดี๋ยว Not เปิดให้ดูนะ the rest on the site. Utility from Global, though, starting things off with the drone. Couple of shocks as well, but LP continuing to keep them in check, especially with that cove again. Just can't safely peek through that. What Here the come stars. fuck? Javi with a swing again! Do they expect Klaus over at the tower though? They're not really looking for him. Now they know where he is. Smoked off. And there he goes, a couple more Half shots. ready. Does he have enough time to play for the spike? Wait, they want Crystal bonus. to Holy stick shit, it they're all so the way good. through. No! A valiant attempt by Global once again. Thieves in the night. Yeah, it's a bit ridiculous to come Howdy. out with that round there from Global, right? When you've got the opening frag that goes their way with the Bulldog on towards the Operator. You bring that พี่ in ชม towards มา a เธอมี retake ปะครับ as well in a พี่ดี 4  มาช versus น 4 แต่เธอมี situation คำถาม where ไหม you คำ didn't ถาม really have the opportunity for a bit of a flood play before the retake comes in. พศ but they ไอ้สัตว์ go ไม่ใช่ together พ as a ศ team, ครับ right? พศ Everybody out of 2003 security, you're hitting the angles that you need to. You're very patient at the end there with what lines you're looking to hold. เฮ้ยโอเค And ขอบ even คุณ at the end, 75 you ชื่อ remove ฟรี the ค final รับ weapon from Klaus, ส looking บายดีไหมครับเบอร์ very handsome from พรุ่งนี้ F5 โมงครับทุกคน there. ขอบคุณครับเกาๆ thank you ครับคู่2คู่2 Thought you were starting to see shades of how this คู่แรกอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ว่ะ Global จัน again. 20 กว่าเองเหรอใช่จัน22จะ23 เดือนหน้า Honestly, I was. with หนึ่ง the เดือน pictures เต็ม coming ๆเนี่ย through, 'cause this is an eco. I was a lot more impressed by them with the composition when they had the โอ้ไอ้ way เหี้ย they ไม่ไหวว่ะ go over at อันนี้ Ascension. ไม่ไหวว่ะ Yeah. Interesting decisions บอก to เลยว่า come มัน out ดิฟ with ว่ะแชท this มันดิฟ change เกินอ่ะ up of agents for Varel. พรุ่งนี้ไม่ว่าเดี๋ยว FN มาย้อน We แล้วกัน never จัด really ปะ got a story behind why, จั right? สขอถามเป็น But ความ from an คิดเห็น outside จาก kind of หัวข่าว armchair เดี่ยว view, เพราะจัส we've หรื got อ to เพ give ราะ it ศา the ส map, นา right? We've got to see what adaptations they come out with, what they try to maximize with this different look. It's true. Yeah, I just can't forget that game-winning moment. เพราะพ่อแม่คือนัดไม่เชื่อในศาสนาส่วนตัวนะอันนี้ส่วนตัว This งั้นพ่อแม่นับถือแล้วเขาก็อยากให้เรานับถือก็ให้เก็บปลามาครับ 'Cause I mean, it's Hello. also like เงิน Trying ก็ to see อายุ how that เท่ากัน ผ you ม can เกิดวัน you can ที่ look 20 at this กุมภาพัน composition ธ์ for Varel and 46 you can be like, all right, what GENG used to do, ป่าแม่ they กู had ปะ the เนี่ย melee instead of the harbor. I think that's a big change. วัน right? เดียวกัน Because เลย You're going back towards this kind of Yoru waylay for the double dive, but you've got Loud as แล้ว well จะเชื่อ that played ใน the พลังโด chamber เนทจากแชมป์ instead ไม่ of เชื่อ the veto. It allowed Luxo, right, to get a little bit more aggressive. แมปแรกสนุกไหมแมปแรกกูยังว้าวอยู่นะ Come แม out ป with นี้ some คือ disgusting รู้ plays. มือแล้วว่ะ So I wonder if we will see some changes after this from Varel. Right now, เทียบ though, จ้า in มา the เจอนันสวัสดีครับ server, สบายดีไหมครับ they ผ have ม to change things and adapt สวัสดีครับมาใหม่ครับสวัสดีครับแคทนิฟ immediately because it's a 4-0 start. that's just how the cookie คืนนี้มีแข่ง crumbles. ไม่มียุโรปก็มีอเมริกาก็มี Last player alive as เดี๋ยวเรา well. มาดูกันว่าเราจะดูยุโรปและอเมริกาด้วยไหมโอ้โหถ้าดูอเมริกาด้วยน่าตายนะเว้ย So not gonna hang too much weight onto this. but What the look at fuck มันรู้ได้ไงวะ This is what these guys are made of. Imagine. Oh, I'm imagining. 2 on the swing though from Global. Surely not. But it's Suna.
Guys who never back down, not at all throughout Ascension. Trying to put their best foot forward all throughout. Very young โอ้ย players. ชนะได้นะเอาจริงโอ้ยไทมิ่งสวย Trying to keep himself hidden away, but it's Autumn แต่ with ดู an ดิมอนวันไม่ดูแต่ดิ operator. มอนวันไม่ Just ใช่วันนี้ไง very patient, very passive from Global Esports. ห้ามทำได้ดูในนี้เดี๋ยวนิดเดียวนาทีเดียวนะหลัง That is the มัน round ไม่ they จบ should not be dropping. Don't give him an opportunity. โอเคไหม And scale up together for the retake. Really nicely done. 4-0 start for GE. แต่เหมือนเป็นหนึ่งในทีมงานนักวิเคราะห์ของสักทีมในลีกเลยเหรอเฮ้ยแต่ก็อยากสนใจอยู่นะคือเหมือนเราดูเมตามาเยอะเลยอ่ะมันรู้แบบรู้ไต่หมดเลยอ่ะ Are we going to get a timeout before the next rifle ถ้า round? ดีมอนวันมาแล้วเล่นดีพอออกซิกลับมาแต่เอเซลซิกออกเลยดีป่ะ out in their camp at the moment in these 4 rounds of what they need to do on this ไอเดียดีแล้วนะ to get the better of GE who are changing things แต่ up เขาไม่ again. เอาบอส 4-1 stacking. Playing strong จำไม่ side รักคนดู Yoru คน on ดูจำไม่รัก defense to then คนจำไม่ rotate รัก out ฮะ if your opponents ไอ้เฟิร์ส aren't here. It is the way to go. ทีมเมื่อวานจอยคาวนายจริงไหมจริงครับ VL นี่ทีมมาโลเหรอครับใช่ครับ Viral ครับ Viral Esport Clones all the way out, but at the จัดว่า same DFM time, เป็นยังไงเหรอ take a look at Klaus. It's cheeky getting in towards the fence. It'll kind of be the question of when he's going to pop out the door, really, as Zexy starts to drift in towards the side scope situation and a hunt to shoot behind it to try and dispatch your opponents. ขอให้ติดนะครับ LP does get สู้ taken นะ down by เป็นกำลังใจ Cruz. ให้ Well done, keeping everything in check, but เฮ้ย at the same time, อะไรไอ้คิดต้องทำอะไร the gates have been opened up. ไอ้คิดต้องทำอะไร Klaus all the way through as that veto alongside Zexy holding down the crossfire towards the back. You could Cosmic Divide here if you wanted to as Javi on this retake to get in. You almost feel like you want to kill first to equalize 3v3. เฮ้ยมุมดีพีเกิดวันเทจ Slight pixel, and that's all you need sometimes. The aimers trying to do their best, but Autumn comes back in full. Immediate Oh my drift God. as well. This has got to be a go time for Global though. They don't have a lot of time to figure everything out here. จังหวะนี้แหละออกเลย Evolution popped for Yudotan. Now both players noted. Yeah, surely that gives you extra confidence to just stay on the spike if you Oh need my, this team is extra actually firepower insane. as well. And out of the gate crash, Oh it's my, just this going to team be is through insane. and through. Yudotan picking up the pieces Hey. for Global. Ridiculous Hey. things in that. I'm talking about a scenario where before you even contemplate maybe needing to drop some ultimates into that round as Global, you want to equalize onto the 3v3. Yeah. You look at the turnaround into a 4 versus 2 where you think, yes, Farrell, they did what they needed. They scaled appropriately in towards the A site. They used their ultimates. They found Crystal looking into a wall with the rest of his body spotted out. Okay, adjust that a little bit later, my friend. But 2 versus 4, man, for that เอางี้ retake. DFM ได้เป็นมาสเตอร์เหรอใช่เหรอ Absolutely superb to come through from Global. And แต่ now ว่ายัง there's เป็น that เหมยและ timeout ของ from เพื่อนอยู่ไหม Farrell จะว่า Ben. เป็นเหมือนเดิม Honestly, I was gonna beg for if it didn't come out. จะไม่สนใจไปเป็นล่ามเอฟเฟนหรอ Sooner or later, กูไม่ต้องเป็นล่ามตั้งแต่ทานร้อนแล้วเขาเป็นพี่ทีมอ่ะ But right now, พี่ทีมจัดให้หมดละ it's just Autumn plus Yudotan equals potent lethal mix. VL คือทีมไหนจัด VL คือผมไม่รู้ว่าใช้ได้ดู Ascension เปล่านะครับแต่ Ascension 2025 ใช่ไหมทีมที่ขึ้นมาเทียร์หนึ่งอ่ะมี SLT กับหนองชิมซึ่งหนองชิมก็คือเหมือนเดิมใช่ไหมแต่ SLT อ่ะผมเขาโดนซื้อไปเปลี่ยนเป็น Viral ครับเพลเยอร์ชุดเดิมแต่แค่โดนสังกัดอีกสังกัดหนึ่งซื้อไปครับ And really how good he was. ก็คือ Viral Esport And how good he could be activated when he's really got some good surroundings. ทีมญี่ปุ่นไปซื้อทีมเกาหลีมาครับ Right? Feels like everyone on this GE team is going การ to ไม่รัก have ฮารอน moments. ไม่รักครับ It feels like everyone on this Varel team can have moments as well. But on this stage, I'm really เขาหาล่ามอยู่เหรอ waiting to see when that switch is going to be flicked. Oh yeah, that's what the desk was hoping for. That's what we're all hoping ทำไม for. กูไม่เห็นเลยวะ We saw glimpses of that up over on Split. Just as Big Time said, it was all aim. We need a lot more. Yeah. We need that kind of confidence that we saw from them over at Ascension. Out on the attacking side, once again, it's Farrell. Big space up around middle this time. It looked like on the radar there that Zexy was fake cloning straight down the guts of mid. That would have ไม่ been เห็นละ cool if it โอ้ยเพิ่ง actually 3 นาที worked, ที่ but แล้ว that was there for Global. Now they'll ไม่นะ send in the ฉันไป drone เป็น and ล่าม spot ฉัน out จะสตรีมได้ where ที่ไหนแล้ว But if you do relinquish this mid control at the moment, where do you look to still teeter towards, right? Global Esports of having a bit of a how do you do in the B site earlier on with that operator of Autumn. Now they're exchanging a couple of blows over at A. ทีมอินเดียปลอมจะมาทวงบัลลังก์เป็นมาสเตอร์เป็นซีแรกเหรอ Just very careful. ตอนนี้เริ่มฝึกอังกฤษแล้วจัดแนะนำหน่อยอ๋อดูหนังแล้วก็พยายามจำจากหนังเอาถือว่าดี Big wide wall. ให้ AI มาสตรีม Do that. Autumn. ก็ไม่ต้องดูเอฟเฟนคู่เดียวไงโอ้โห Klaus looks to try and scale up a little bit too เศร้าเลยนั่นน่ะ eager by himself. Yeah,
Can't quite do that here on the tier 1 stage, but ให้หลานกูสตรีมหลานกู3 ขวบ that Zexy was in mid this whole time. He's not going towards the site itself. He's going to just slot himself. เห็นพี่ทีมบอกว่าคู่วันนี้ GE DFM จะโหดมากแล้วโหดไปแล้วทีมหนึ่ง Get away with that. my god, just as you mentioned it, quickly หนังโปนำไม่จำไม่ได้มึงต้องดูเป็นหนังแล้วก็แบบถ้าอยากเก่งพูดก็แบบพูดตามที่เขาพูด แต่เป็นได้แค่ไอ้เต้าเที่ยงล่าง His job was done though, you feel there. Getting 3 kills is just จากนั้นมันก็เพิ่มความไอ้ตายกูไอ้เหี้ยอุ้ย big numbers. Just as you mentioned, Hey, Sexy back. continues to mop up more, and then LP for the finisher. Yeah, finally we see Varel get around on the board. ดูเป็นเน้นแบบเสียงอังกฤษช่วยได้ไม่ได้ คือเราต้องล้อมรอบตัวเองด้วยอังกฤษเยอะๆว่ะ The 3K that I just มันถึงจะแบบเริ่มเก่งขึ้นน่ะ very required round on the back of that timeout deployed for Varel. Does it give you enough confidence though to be able to double down and figure out a couple of the weaknesses that global esports are showcasing in this map? You would hope it does. This was still a really close round. Yeah, it could have gone down to the wire for sure. Kind of a bit of a scoreboard check as well. Waiting to see Cinder มาคิดตอนนี้ช้าไปแล้วมันต้องดูตั้งแต่มันได้ทันมันอาจจะเรียนรู้ช้ากว่าแต่มันก็ทำได้ถ้าดูช่องชัดช่วยอังกฤษไหมหรอแต่ว่าจะก็พูดอังกฤษอยู่บ้างนะ Just trying to go in as much as possible. Seeing that maybe they do have some safe space over the side, bring the spike โอ้ย over. ครับผมแคนดิโบสู้ๆครับขอให้ติดนะครับผม Like calm before the storm. โอ้ยเอาเหี้ยพอจะหลุดก็หลุดเฉยขอให้ติดนะครับขอให้ได้ตามที่หวังไว้นะครับผม Trying to hold out the angles now, Javi. บายสวย Looking around the stars once again. He เหมือนเดิม drops. เหมือนเดิม Shots found. Spikes planted as well. LP doing his best to hold. It's been sent out the ultimates, but อุ้ยทำเมื่อกี้มันอีกตัวนะกูบอกเลยเวอร์จัดอ่ะ back and suddenly Yudotan in a 1v2. เฮ้ยอะไร Cosmic เฮ้ย Divide does conceal just a bit. But unfortunately not enough as Cinder has made his way around the back as well. Trying to find the elevated position, working around the team as the duo. Vero will descend upon this global squad. That's another round where Javi has really tried to do his damnedest again, right? Another 3K. But Varel stabilized a bit and having the right angles around that side, some right openers as well. Sexy and ไอ้เหี้ยแต่ละอันนี่เดี๋ยวกันนะ very มีใครติดที่อะไรอีกไหม feels like if you can start to get them awakened in the โอ้ย circle. น้อง And then there was two. ไอ้เหี้ยมึงก็เลื้อนเกินอันนี้มึงก็เลื้อนเกิน For Varel, so we start to เดี๋ยวพี่จ่ายขี้มาดิครับ after that timeout. We start to ไอ้เหี้ยทำไมได้โอน500แน่ๆนะเนี่ยมันมีตั้ง 3-4 คนแล้วเนี่ยมันต้องได้แล้วหรือเปล่ามันต้องมีสักคนไหมเนี่ยที่ได้เนี่ย Javi with the Vandal, Sheriffs for the rest. ตอนนี้ทีมเกาหลีกี่ทีมแล้วเนี่ยโอ้ก็ global ไอ้ global ที่ใหญ่โทษที GENG หนองชิม DRX T1 และจริงๆนะ Vero เป็นเกาหลีได้ไหมเนี่ยเพราะมันแบบเพียเกาหลีอ่ะ5 คนเลยอ่ะก็ Vero ด้วยแล้วกัน5 ทีมครับเกาหลีอ่ะโอ้โหเอาเหี้ยพอไหลก็ไหลเลยนะมึง You are playing Ecos differently towards rifle rounds as well. They get caught out with a couple of ultimates invested for Varel in that round as well. Don't forget, right, the drift going on in. I do love the layering of utility though that Varel will throw into that round. These are the sort of rounds where 5 alive, you got all the utility. กูว่านี่ไม่น่าใช่นะ In your prep, in your practice, in your scrims, how are you going to execute on towards the site? That's the sort of round where they've been เพราะว่าจะจับมือไหมหรอไม่รู้ว่ะ เดียวถ้าผมติดหลีก NBA เดียวผมโอน500นะพี่ โอ้ จ๊ะ ยน้องน้อง500เองเหรอน้อง NBA พี่ขอ 5,000 ได้ไหมเนี่ยแต่ก็ได้ครับสู้ๆนะพี่จะเป็นกำลังใจให้นะพี่รอดูคนไทยอยู่ใน NBA นะ มีแต่ทีมญี่ปุ่นทีมเกาหลีจัสอยากเห็นทีมกัมพูชาบ้างปากปีหน้าเดี๋ยวพี่หาซื้อที Pick ม up the orb for Crystal to get that Hunter's Fury on the line. เอาไปเก็บก่อนเนี่ย I mean, you do get spotted out เอา from ไป the เก็บก่อนนะ drone. You will be forced back, but the re-aggression. NBA กูขอ500,000เลยเหรออันนี้ไม่เอาเดี๋ยวมันเยอะไป 5,000 ละกัน He's gonna get caught by the timing. Oh, he just gets out of dodge. จะว่าอนาคตจะไม่ลีกเกาหลีจะแย่งไหมก็คิดอยู่นะมันควรหรือเปล่าแม่งเยอะแม่งแบบโหดเกินไปอ่ะแล้วคนดูเขาเยอะด้วยแต่ว่าถ้าสมมตินะจะคิดว่าแบบเขาแยกอ่ะพวกแปซิฟิกจะไม่รอดอะดิ โอนมาให้ Pulls you away from a couple of the extremities around the map. กูได้มึง1,500มึงโดนเด็กให้กู1,000 Pivoting towards this ชี้เอาดีให้1,000เลยเหรอ utility of Yudotan. It's exactly that. Trying to create some gaps in GE's defense.
Oh, Crystal. But Javi's pulled back as well. Oh, Crystal's going to get caught. Team being very vocal out from before. โอ้ย Unfortunately, not this อะไร time เนี่ย though. With more players from Varel sneaking in. เพื่อนบอกว่า Ultimate เมื่อวาน spin ฟู as เซรั่น well. ตัด This รัน will มา afford them the site as well as the spike plant. Shuna's ติ already ดใจ fallen. ที่จะถอดกางเก Greatly ง back มา as โด well to play with 5,000 this น้อง Hunter's น้อง Fury. มึงเปลี่ยนชื่อก่อนมันเอฟเฟกติฟมีนะตอนเนี้ย From GE. Oh. You better prioritize to go for the ฟูเซน save. ให้ทีวันไหนครับพรุ่งนี้ครับ With an op in play, the Vandal for Patman. I mean, they got 50 creds, 100 creds. เฮ้ยฟอสไทม์เอาไหม Take a knee พี่ชาย at this point in time. ลูกพี่กดไทม์เอาไหมลูกพี่ Probably even look to maybe have a conversation with Frost now that Varel have found what they need to do to string together 4 rounds in a row. Oh yeah. Especially now that this is เอ็งเกมของญี่ปุ่นน่าจะพังพอแบบซีใช่ไหมคือคิดดูนะสมมติเขาแยกเกาหลีกับญี่ปุ่นนะแต่จะรู้สึกว่ายอดซีมันจะตกลงไปเลยครับควบเลยอ่ะ finding a lot of ซึ่งไม่น่าคุ้ม effectiveness ว่ะ from, Coach TK9's คือ timeout แปซิฟิกทุกวันนี้อยู่ได้เพราะเกาหลีกับญี่ปุ่นเลยอันนี้ความคิดกูนะ That's a question that we were all wondering about. You know, the nerves coming through from this young squad. Do they have the pizzazz? คือยอดเกาหลีและญี่ปุ่นคือแบบโอ้โห from น่า the ของจริง anti-Hiko เว้ย from before. Yes, they do. Kind of. You got to remember as well that there's going to be a lot of learning ทำไมพี่มี่เล่นรหัสไก่ครับคือไงครับ as well on Abyss, right? Because in ถ้าเติม pretty much everything the พรุ่งนี้ whole of last year, I literally called. it was obvious he called it. Well, let's see if that comes out. What I was saying. ฟอสบอกไอ้เหี้ยแม่งอ่านง่ายจะตายกูยังดูออกเลย Right? Okay. Abyss Yeah. is not one that they generally play. There was a little bit นี่ earlier แก้แผนแล้ว on, แก้แผนแล้วแก้แผนแล้วแก้แผนแล้ว in you know the kickoff environment for them. เฮ้ยทำไมมันดูแคบจังวะไอ้เหี้ยที่นั่งโค้ดเนี่ย Yeah, not a lot. Tail end of 2024 as well. So Frost has a lot to rebuild with this team on this very map, and I mean, you know that the theory crafting is going to be there for sure. Frost, a coach that always has multiple comps when he was with Jovi as well, with multiple different maps, multiple different comps and stuff, still playing that same style of thought to this global. ญี่ปุ่นเพียวๆจะแบกเกมของซีไหวไหม To be picking some different maps. ญี่ปุ่นเพียวๆอ๋อแบกไหวนะเอาจริงอ่ะแต่เกาหลีมีด้วยมันก็ดีไง พี่จัสแฮปปี้เบิร์ดเดย์หน่อยครับ แฮปปี้เบิร์ดเดย์ครับ Getting a little bit ขอบ more คุณ worried ครับ with the แต่ form ไม่ and the ใช่ trot วัน that เกิด Varel ผม find, which is absolutely วันไหนวันเกิดมึงละกันก็แฮปปี้เบิร์ดเดย์นะน้องล่วงหน้าเลยละกัน as well. Definitely want to see this very แมปบุกเลยรับครับแมปบุกครับอบิละ I'll say อบิแมปบุกจัด this matchup is certainly พรุ่งนี้มากี่โมงพรุ่งนี้ก็มาเหมือนเดิมมาแข่ง new teams ครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างงี้ to Pacific. Oh, listen, Nothing B man. Close smoke. อย่างสัญญามาก early on, เอา isn't จริ it? งมา But คุย that ฟัง one, ไม่รู้เรื่องเลย what you can possibly do with the scan to come out from Crystal. He called for that one. He'll recon later. He did. And there'll be a bit of stability in this 4 versus 3. But Varel still trying to break and enter in towards this site. Cinder's gun barrel spotted. Autumn will find that one. This is problematic, Quack. 2 rounds left. Silent steps up the ropes. Oh, but quickly spotted as well. Zuna is playing with fire at this range, but สำเนียงออสยังพอทนนะรัสเซียนี่พอเลยอ่ะ to scout out เฮีย even further. But Autumn's picked up a รัสเซียแม่ง vandal. มันเหมือนพูดในคออ่ะ On the weapons here. Yudo Tam with that operator as well, just playing back as security. Now โอ้ไทยเมาส์มารอบเดียวแม่งล่วงหมดเลยเหรอวะเชี่ย Spotted out where Zexy is. โยนไหมคำถามคือ Don't โยน give ไหม 1v1s, guys. Leave that for VL the นี่ทีมอะไร skirmish. SLT เก่าใช่ครับ Here. เขาซื้อมาครับ We're in the, Oi, the oi, oi, servers oi, oi. live, guys. สวัสดีครับพี่มาทันไหมเพิ่งมาทันครับสมูทตี้บลูกี้สวัสดีครับผม We have the numbers to afford these rounds, and once again, just able to answer back in global that ที่มี fashion. พี่ฟอสเป็นไงบ้างเหรอโอ้โหดูดีมากครับตอนเนี้ย Is getting a bit of that แพทมินก็ดูดี coach intervention from what they've realized จะไป and ดึงคอเสื้อ recognized. global หน่อยเหรอ As we heard exclaimed from Frost, right? He called it. He knew what they were doing. Well, if it's come out with this, great success, great conversion after your timeouts. Team comps as well. Always มันไม่ต้องกู flowing. แล้วมีฟอสมันก็ And that's exactly what you love to hold my find. Liverpool accent oh that is insane but that one Got to be a breath of fresh GE air. ใครไอเจอฮาวิครับฮาวิ 8K ทำไมฟูลเซนไม่มีทีมคอมมีบ้างเมื่อวานใช่ไหมให้เดาว่าเมื่อวานเป็นวันแรกที่ลีกมันเปิด เขาอาจจะทำไม่ทัน1ไม่ก็2มันยับเกินจนเขาแบบอยากโชว์เลยดีกว่าเดี๋ยวแม่งพูดเลยเลื้อนๆกันกูคิดได้แค่2อย่างอ่ะไอ้เหี้ยมันยับเกินจนอยากโชว์เลยดีกว่าเดี๋ยวแม่งเผื่อพูดที่อะไรเลื้อนกัน A lot possibly afforded as well, but here comes Yunotan, that operator singing through the site. ก็แม่งแอตตากระสุนไม่ทะลุหรอกแต่ไม่ทะลุครับ
เสียงก็ไม่ทะลุ character that you are playing in this game. อาจารย์กี่ K เหรอ 0K On the vetoes here for both sides. 4 versus 4 in the post. Early Hunt Spirit to come on through. Zexy position unexpected. Just completely cutting him off on the choke. รู้ได้ไงอ่ะ He tried to push on through. It's just Autumn left. Out with the shorty, out with the flashes, but still denied. สัญญามันปีนึงไม่ใช่หรอปีนี้ A lot pacier for Varel in that round. After a bit of silence. วันนี้ทำอะไรต่อไหมแข่งจบแล้วลงเลยเดี๋ยวดูก่อนว่ามัน 2-0-2 คู่หรือเปล่า And then again, just getting down and dirty in those duels, right? กลัวแม่งแบบเอฟเฟกต์แบบเมื่อวานไอ้เหี้ยดูไอ้เหี้ยกล้องดูไอ้เหี้ยแต่ละคนดิแม่งคุยกันไม่หยุดเลยไอ้เหี้ยทั้งทุกวินอะ And then there was one. ไม่ไหวกูถ้าเปิดแล้วกูกลัวแม่งโดนลำไอ้เหี้ย Could be a tie, could be 7-5 to GE. เย้ย And the weaponry that they've got at their disposal is not. บีโต้อุตทรดียังไงไม่เห็นตัวมันทำอะไรเลยแต่เห็นอุตตรคมบีโต้ตัวไหนเราจะเห็นว่าล็อกดาวน์บีครับ YouTube B อะไรเงี้ยจะไม่ค่อยได้ใช้คมนั่นไหนเนี่ยหัวอันตีเลยเหรอวะ คือวีโต้มันเอาไว้ตัวยิงจริงๆนะครับมันคือถ้ามึงยิงโหดมันเหมือนแชมเบอร์อะแต่แค่มันดีกว่าตรงแชมเบอร์ตรงที่ว่ามันสามารถลบยูทิวได้แล้วก็แทงของได้ Tiny little fumbles, and GE could walk away with everything once again. And they're going to force the plant as well instead of looking for a bit of a forward position. เดี๋ยวพี่เพิ่งมาทันไม่ทันครับสมูทตี้บุกกี้สวัสดีครับ More forward over for a duel towards the stairs. เชียแล้วไม่โดนสแกนไงไม่โดนสแกนไม่รู้ไงเชียเฮ้ยมึงคิดดูดิมันคิดว่าเขาดีสแกนอยู่แต่ที่ไหนได้มันแทงเลย No utility faces him. Trying to keep himself alive as well, but here comes Autumn. All together as a team. Simultaneous movement. Go kill, bro. Have no idea how to react. You're just getting pressured from everywhere. You've lost your flanking hold at the moment, so you can get pushed from the window. You can get pushed from bottom of lane. You're getting pushed from stairs, from tower. It is just so claustrophobic in trying to hold that B side, and this is why I'm trying to talk about. I'm surprised that they're forcing the plant there instead of playing with the time that they've got at their disposal to push together as a team. Even before Yudotan potentially came to the site, right? He was just in mid. He didn't necessarily. He wasn't able to get to the site as early unless he had a TP at the ready. So a little bit surprised that Varel opted to force the plant and try to hold together in a deficit scenario. โหมันหน้ามันดูเหนื่อยนะ Yeah, just kill them. That's what you did. There you go. เซนโค้ดบอกว่าปะไม่ต้องทำที่อะไรยิงมันพอยิงให้มันจบปะจานล่างไปอยู่อเมริกาเดี๋ยวเปิดดูนะมันมึงนะจานเขาฟอนเร็วทำไมไม่ทุบโตโชว์กล้องเหรอไอ้เหี้ยแต่มันดูดีจัดไอ้ยา global ไอ้สัตว์รวมตัวกันกี่เดือนเนี่ย3 เดือนเหรอไอ้เดือนอะไรมกรา2 เดือน3 เดือน W แมน VL นี่มันจะเทียร์2แล้วพี่จัดใช่ครับตอนแรกชื่อ SLT นะครับ SLT ชื่อเต็มว่าอะไรวะฉันไม่เคยจำได้ปะผมจำไม่ได้วะ SLT มันมีชื่อเต็มอยู่อ่ะลืมอ่ะWe're seeing Harvey really shine at the moment on the IGL for GE. We're not seeing it too hard over on the side of Varel in 2 น้ำเกมมิ่งกลัวไม่ใช่นะ to try and then figure out a way back in, right? But we are seeing after coach intervention. ซองนำหมอใช่ปะซองนำนั่นแหละเป็น SLT มาก่อนแล้วก็ชนะ Ascension แล้วก็โดนซื้อซาลามังเลกุมซาลามลำขอบคุณนะเฮียสลาตันSLT คือสลาตันไอ้ยังทำสาระได้สาลายเนี่ยสลายตัว e-sport SP later ครับ SLT Don't lose. Okay. But just announcing the winner of this will face off with Paper Rex for the upcoming games. But right now, it's off the pistol, off the road, Zexy once again. ให้จีเจให้เกียร์สวัสดีครับ As Yudotan is spotted out and peppered below half HP. ส่วนใหญ่ประเทศอะไรกันหรอในลีกเราเหรอเกาหลีวะเราจะมีแข่งที่ตอนไหนครับพรุ่งนี้ครับกับ BRX Don't get me wrong, the B side's now open for opportunities for GE in a 3 versus 4 where the plant will go down. Yeah, a little bit costly. Javi somewhat ตัวแบกตาย2 คนเอายังไง recognizing the situation global. Trying to take a bit more forward space. They hear the footsteps. Crystal's trying to slow them down. Coming in, peeking off of contact. It's Patman. No way! What? Abilities.
finds 2 more headshots. Pat! No! Remember, this guy is a Masters winner. He has lifted trophies. He is a Pacific winner. He's done it, right? He's done the things. He's done the things. He's done the things. Players in this server getting caught out with utility in hand. I mean, Patman just had it there. LP, I can't believe you didn't get that kill. I'm a little bit jaw-dropped on that. We're pulling out shock darts. We're getting a little bit too ahead of ourselves, unfortunately, it would seem here. But Look at this. at the end of the day, you know what that is, Quack? That's another pistol over to the side of GE. That is 3 out of 4 in this series. And they did answer back in the first one that they did lose with that Thrifty in the next round. So they're swimming quite nicely at the moment as we are all jumping off the map to a certain someone's dismay. โอเคโอเค Yeah. 2-0 ว่ะ I think Global would have won it a little bit more, 2-0 ว่ะ but, กู you ดู know, ทรงอ่ะ that's what you got to do sometimes. Question marks in the chat. Why are they doing เจแจ๊ส that? 4-2 นะครับ For เจ those that เกียว might not know the strategy if you're new อะไร to เกียว Valorant, จัด is to 42 deny ขอบ your คุณนะ opponents the ultimate orbs. Thank you very much, Mr. Komodo. Yes. แทนเป็นของจริงฟอร์เลี้ยงต่อยอดมาก I always laugh when it happens. It's a sound decision, all right? We respect it. They did manage to take the orb really quick as soon นี่ as เป็น the สูง barrier ไม่ดู dropped, ก่อนว่าถ้า and มา then they 2-0 went เนี่ย for that. 2 So, คู่ก็เป็น I'll คน respect it. ดูก่อน We'll see what trying to maximize Zexy with the dimensional drift is going to pay for Varel. เรามาเคลียร์ก่อนว่าเราจะดูยุโรปและอเมริกาไหม Towards this map as well, right? Because this is ถ้า the ดู first ยุโรปและ fire อ round เม that ริกา Varel นะ come ครับ out with, and I'm looking towards what GE have in their possession. Couple of Vandals, one Vandal and 4 Guardians. It can be pretty strong. Right here. Another potent จัดหน้าเหมือนกันเลยนะครับ หน้าหีอืม hanging back, being very cautious. เฮ้ยไฮเกขอบคุณสำหรับซับไปเดี๋ยวครับทางนี้ไม่ได้หรอจัดเห็นที่แอดเพื่อนแล้วใช่ไหม Shift position. เดี๋ยวจัดตอบให้นะ Again, likewise a split, right? When you กู get ลื a มไป little เนี่ย bit hot under the collar. เห็นว่าแอดละลืม You're going to see them push for some information in the middle of the map, right? Or the middle of the rounds, rather, not necessarily the middle of the map. They're not kind of doing that at the moment. They're playing a little bit more reactive to see where จะดูแชทนอนเหรอจะดูแชทนอนตอนคืนนะครับต้องดูว่าทีมอะไรหรอวันนี้ยุโรปน่าดูแต่อเมริกาเฉยๆว่ะอเมริกาด้วยน้ำหนักไปอ่ะ Gonna have to react quick, otherwise there's gonna be hell to pay the entirety of this team. Interceptor about to fade away as well as Klaus first traded. Managing to TP here and there, but there goes Yudotan once again exploding up on the site! He is just so good, Ôi, and everybody mừng forgot hột what he is capable of, it would seem. hột Another chẳng quá. 3K to break in towards this B นอน side. โชว์เลยเหรออเมริกา And LP and Shuna are going to see if they can find any freebies getting in towards this B site, but you know it's going to be difficult. ยุโรปจบช้าสุดตี5ครับแล้วตี5อเมริกาพอดี Difficult would be an Ơi. understatement right now. Oh, just trying to clear out the forward positions, but Pat's holding the angle all the way out back. And Shuna is ถ้าอเมริกาจบ A8 มึงต้องนอนเลยอะดิ Just trying to go for the swing, hope for a kill or two, but คือถ้าสมมติว่าเราดูอเมริกาใช่ไหมอเมริกาจบช้าสุดก็ you smell that? That's 11 โมง That's giving A8 ต่อบ่าย3โอ้ Gunpowder? Gunpowder. There we go. พี่ไม่อยู่ดูทีมหลอกเด็กเหรอ That smells like success in the rounds for me for Global East. Smells like somebody going into the site being just propped up with the rest of the team shooting in the util to ดูยุโร layer ป in โตลุง approach ได้ together แต่ as a ดูอเมริ unit. กาเช้าไม่ได้ And it just so happens that Yudotan is the one to reap the reward in that one, right? We've seen Javi have a lot of opening ไม่ success มี in แอ these ฟริกาหรอก rounds แต่ as มันคือ well. EMEA ครับแอฟริกาก็คือยุโรปครับ Anyone on GE is going to be able to do มันไม่ something. ใช่มันไม่ใช่ก็คือยุโรปแต่คือมันคือ damaging. พอดีที่โซนยุโรปที่จะมาพูดถึงมันคือ EMEA ซึ่งมันก็คือรวมแอฟริกาไปแล้วSlight orb control here and there, but as you mentioned, a lot of talent on this global roster. มาราธอนวอตปาร์ตี้เหรอ roster as well, right? You got to remember 1 year put together in the Korea's ตอนนี้ region เขาฮิตเล่นภาพอะไรกันเหรอ all the way เล่น through into 1920 คูณ Ascension, 1080 นะ running that one ฮิตกันอะ flawlessly ช่วงเนี้ย to ascend in towards Pacific, and now they really need to do everything in the server to earn their spot to international events. Triple elim, so โปรเจกต์ IL ใกล้มายังใกล้ละ how far they can go. Wanting to be intimidating all the way through their, little content pieces here and there, but right now, snipping at the heels, finding some early shots. Autumn's still around though. Autumn's still existing. Seasons change, and global will always be a constant. But Autumn will not fall at the moment in this one, Willie. With that outlaw holding down the line towards security, where majority of Varel's force is looking to retake from. That's a hell of a line.
I love that. Uh-oh. Whoa! Okay, big on the swings coming up from Barrel now. New kids on the block. They are here to say hello. Crystal suddenly feeling a lot of heat. Wanting to play around utility and the spike. Shock darts going back and forth though. And there goes another Sheriff. Just down to the Russian, but he will not be able to find it. It's Cruz instead. กูเป็นฟอนต์กูลำ A bit of a slip up to come through from Global Esports there against the Sheriffs, not hitting those deeper lines, losing out to the Pistols, and a Thrifty permitted over to the side of a Varel to maybe bring a little bit of stability back into towards this one, because ultimately, right, your opponent's map pick, you're starting off kind of atrociously 0 to 5 down, you have your own timeout, you start to come on back and you feel a little bit confident, but the way that this second half starts as well, it doesn't give you a lot of good feelings down deep in your guts. So to come out with a 50 round like that has to be huge for Varel. Track them down. Rounds like that certainly would keep them in the game. กูเป็นฟอนต์กูลำอ่ะ Decided in their seats. Ops afforded. แต่มันให้เป็นเม็ดเลยว่ะเฮียมันให้เวอร์จังวะอุ้ยโดนสแกนนั่นอ่ะ Yudo Tan can just pop that evolution and go through all of this โปคืออะไรวะ Someone เมกานี่ไหนบ้างนะพวกนี้เดี๋ยวต้องเปิดตารางดูอ่ะจำไม่ได้อ่ะ shot like that. Collateral through and through, and now Patman managing to find some trades as well, taking up huge space. แต่ต้องดื่มนะว่าละกี่ลิตรไม่รู้อ่ะแต่ดื่มแบบดื่มได้เท่าที่ดื่มอ่ะเป็นคนดื่มน้ำเยอะ A little bit far forward to the rest of the squad though, and exits that drift early. เอฟเอสดีไอพี่ว่าไงพรุ่งนี้พี่ว่าเอฟเอสดีไอไม่มีเว้ยไม่ได้บอก Patman unfortunately going down. Javi trying to save the day again, but Sexy manages to arrive on time for Varel. And that is another important round for Varel to be finding a bit of an economy check for Global Esports as well at the tail end of this one, and they'll be able to kind of put something together into the next round. But you do have to start to consider, is this another position for the side of Varel where they figure things out later in the half? And then maybe make a bit of a comeback with some space to spare as well, right? It's not like we're seeing GE on 11, on 12. มันโหดแต่มันไม่โหดเท่าแฟนแบ็กอะที่ไปดูมานะไปอ่านมา 4K in the end for Zexy. ถ้าจะมีตังค์จะอยากได้ขนาดไหนหรอหมายถึงว่าแบบอยากมีขนาดไหนหรอ by the way. He is silently just putting up a lot of numbers in this one here. อุ้ยรู้ว่าตก But to what avail? Need to see more conversions come out from Varel. Look to try and send this to the third in Haven. หมายถึงเคฮะคือไงนะหมายถึงว่าแบบมีในบัญชีเท่าไหร่อย่างนี้หรอถ้าอยากมีหรอ Yeah. Possibly could have afforded elsewise, but yeah. We'll see what happens here. 2 away from the Hunter's Fury as well, as Zexy is forced to TP away, being tagged on up. But it is still a helpful amount of members over here at this site for Varel, as Patman wants to change that. He's managed to find a little bit, though. Straight on through with this high tide. It does kind of tamper with things a little bit. Still, though, spike planted, and that just might be enough for GE. 4 versus 3. There's that Hunter's Fury that I just did mention as well. Though, they're all playing together on the แต่เล่น site. ตรงนี้เฮีย3 คนโคตรน่ากลัว Where do I dot? You're trying to find information as well, but that's been smoked off. Shot down. Crystal out towards the back with Hunter's Fury too. โดนนะ Trying to stay around the corners, but here comes Klaus. Low HP, but ฮิวด้วย Evolution's been popped. Continuing through and through. เว้ย but แล้ววิว now คอร์สไฟเนาะ entire team เฮ้ย just คอร์สไฟมันดูดีจังวะ collapses on the trades. Global ทีมไหนตึงสุดตอนนี้หรอ with another round. เรายังดู And I ไม่ like ครบ this ทุกทีมนะครับ aggressiveness as well that Patman goes in with there too, right? When you've got the ปริญ interceptor ญา on ดู the จิ้ม side มา to ดิครับผม tap a lot of that utility where Klaus puts it, you need a different avenue to get on through. ถ้า You're เท่า either ที่ดู pushing มาฟูลเซน together อะ as a team with just bodies and hitting your shots, or you're playing a ใน piece โซ of นบ้านเราอะ utility that doesn't really get taken out, right? He's just getting in towards the ได้ side, หมดครับ in ยกเว้น towards ทารอน the ทีม smokes, แตก or his opponent smokes with these opportunities as well. They're just coming out and shooting you. It's pretty nice stuff. ให้ทารอนตึ A ง lot สุด of different availabilities that they do have on global sites to always change the way that they're going to be taking the sites. Timeout to come out now from VL ทีมนะครับ Varel ครับทีมญี่ปุ่นครับเพย์เกาหลี because that gap that I talked about a little bit earlier that they did have up their sleeve, right? Having global only at 10, they could afford a slip up or 2. ผู้เล่นคือเอ็กซ์ก็4 คนใช่ There's 11, so any more and it's series point.
เกมโอ้โหเฮียมันโค้ชมันดูเครียดจังวะมึงดูมันดิไอ้เหี้ยมันดูมันดิมันมันดูเครียดจังอ่ะเฮ้ยมันแบบแม่เหี้ยวะเนี่ยเฮ้ยตึงเรื่องเงินนี่แหละกูกินไม่จ่ายจังสักที ทีมพูดดินเศร้าเฮีย นึกภาพถ้าโรสอยู่เอฟเอสแล้วทำแผนดูว่าแชมป์แปซิฟิกก็คงไม่ใช่แค่ฝันหรือเปล่าว่าเล่นดีแผนดีมีความหวังไม่เหมือนตอน1-3-0โคตรยกระดับทีมอาจแต่เจอกับ VL ก็ยังวัดอะไรได้ไม่มากก็รอดูต่อไปมึงคิดเหมือนกูไหมจ๊ะ คิดเหมือนกันครับคิดเหมือนกันรอดูครับรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวผมเฮ้ยเดี๋ยวนะวันนี้วันที่เท่าไหร่วะ23พรุ่งนี้24ฟูเซน25เป็นเล็ก That's true. But on the back of that timeout now, it's the eco from Varel. Autumn to scope out the situation. Dispatch Klaus as well. สวยสวยแมตช์พอยต์ครับ Just a bit, แมต but ช์พอยต์ still, ชิล right ชิล up through the drift, and GE come out guns blazing. This is unbelievable. Off to the anti-eco. Unfortunately, Varel just does not have the right opportunities to be able to answer back. LP, just a slight whisper. But unfortunately then, for the entirety of GE, just staking their claim, planting that flag down right on this B site. Patman hunting down the last one alongside Crystal, and there it goes, map point. It's a slight whisper that comes in from LP at the end there, but it just goes with the wind, doesn't it? Because now it's map point. The timeout that was taken before the eco, you'd assume now that LP have a bit of an answer. LP, Varel have a bit of an answer to come in to this next round where they've got the buys. And I mean, yes, technically LP would need the answer as the IGL roster. คือจะแบบตัดเรื่องแผนไปเลยอ่ะแค่เรื่องยิง That's just now map point. มันคอนสิสเทนต์มากกันเลยนะเว้ย Series point. I'm going to be the bearer of bad news as well. Cinder has really not found his footing in this map, has he? Highlighted that he was what, 0 for 6 or something like that. Oh, what's he now? Only 2 kills that he's managed to find. พอเลยนะ consistent Let's see if he can flip that though. คือเขาจะภาษาไทย from แบบ Global Esports into this site, but it's just the trades that come on through. เอาละมันมาละ Stamping his foot. ไอ้เซ็กซี่มันแบ่งมานะเว้ยยิงไป27ตัว In with the TPs onto versus the top. LP trying to no. stay aware, But but just quick on the swings again. GE operating so they look insane though. smoothly. Klaus, do you have another clutch out for us? CEO Global ครับ Smoked ส off ตรีมไว้ around ส the ตรีมนะ back. I'm sorry to say, folks, this ชื่อ might เฮียไม่รู้ not กู be ลืม his ไปแล้ว moment. It's hard. That is for sure. Autumn and Crystal navigating together to watch the flank. Patman, probably the closer. Oh, that's a tough angle. Bro, they look that's good. a tough fight. They look good. And They actually unfortunately, a look tough good. map for Varel as well. They โอ้ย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 เลี้ยงจัด but เลี้ยง this จัดไอ้เหี้ย will เลี้ยง end จัด in โอ้ a เลี้ยงจัด 13-7 scoreline โอ้ in favor ย of Global ไอ้เหี้ย Esports. Yeah, definitely not the way that Varel thought their first Bang, outing in Leon, the Leon. VCT Pacific would go after ascending Mankhana, into this Mankhana league. Titan, But the no. new look of Global Esports, it's looking pretty Yeah, darn good. Madi, Two Madi, 13-7s Madi. coming out from them. ไอ้เหี้ยไอ้ฮาวิมันแค่ Everyone นั้นเซน thinking ชั่น that หรอ Varel were the favorites. มึงพวกมึง Global ตบกูปีที่แล้วเนี่ย Esports เซน did ชั่น not like that กูมา at ตบมึง all. ใน The ลีก word from Frost. And you can see why. Yeah. 13-7 doubled down. That is a really good first series to come out from them. ไม่เอา But คืนเนี่ย as you did highlight earlier as well, who do they have around the corner? Paper X. ก็มัน X-Team มันชู for ตอนเซนชั่น Batman. ไง That's a big name for sure, but for now they can definitely Hey. revel in their win. W Love Frost, to bro. Frost up as well, but right now, at the same time, I do want to give them their flowers, Varel. This might be their debut performance. It might not have been the best, but they did เอา still แล้วเอา show แล้ว some ได้ glimpses ลูกหลัง of ใหม่แล้วเนี่ย brilliance. ได้ฮาวิแล้วได้ลูกหลังคนใหม่เนี่ย Global can hold their heads high. This ได้ลูกหลัง looks คนใหม่แล้ว very คุณดูตัว promising, I must say. Yeah, I mean, it's definitely a trial by fire sort of scenario for Varel, isn't it? They have to figure out how things are going to work. This is a different beast to Korea's Frost league cook, mate, and cook. also to กูบอกเลย Frost Ascension. cook. But now, we get to hear from the winners down on the stage. อะไรสัมภาษณ์ทั้งทีมเลยเหรอเอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยฟอนต์หน้าอินเดียสุดละมั้งในเนี้ย Hi
guys, it's Bella. I'm gonna talk to the GE boys and Javi. Hello, nice to meet you. สวัสดีครับเบลล่า Yeah, come join me on stage right here. ห่างหายกันไปนานนะครับทุกคนครับสวัสดีเบลล่านะครับ 글로벌 스포츠의 하비 선수 인터뷰 만나보겠습니다. 승리 축하드립니다. Yay! Hello. Well, 글로벌 e스포츠 시작이 아주 좋습니다. 킥오프 안녕하세요. 오늘 첫 경기 하비 선수가 합류한 뒤 퍼시픽에서의 첫 승리도 GE 가져가게 미팅은 되는데요. 나방 뭐 호토야. 또 의미가 남다를 것 같은데 승리 소감부터 인디아 들어보도록 하겠습니다. maybe India. Welcome to Pacific, Javi. You joined the team first match here at Pacific, and you go out with the win. How was it today? เป็นไงบ้างครับวัน Fun นี้ game, revenge match versus SOT, now viral. They beat me in Ascension, and they're very good players. Super happy. ไอ้ยา Very ก็ happy. ดีใจครับเป็นแมตช์ล้างแค้นนะครับ เขาตบผมใน Ascension 아주 좋고요. วันดีใจครับที่มาชนะพวกเขาในลีกได้ครับวันนี้ 퍼시픽에서 할 수 있어서 매우 만족스럽다고 이야기를 해줬습니다. 또 새로운 선수들이 합류한 글로벌 e스포츠지만 감코진의 변화에도 상당히 주목을 많이 받았었는데요. 프로스트 감독님 지휘하에 좀 체감하는 건 어떤지 좀 선수 입장에서 들어보면 좋을 것 같아요. Well, not only do we have a lot of new players on GE, you have new coaches as well. Well, talk to me. How has it been under Frost's care? I want to hear from the player himself. อยู่ใต้ฟ้าเป็นไง Frost is a บ้าง very good coach, well experienced, and I'm learning a lot. Stressful, but very worth it. Stressful but rewarding. It's the sticks and carrots balance, right? ก็มีฟอร์ดเป็นโค้ชเป็นไงบ้างครับก็ฟอร์ดเป็นโค้ชที่โหดมากๆครับดีมาก 있어서 아무래도 스트레스 받는 상황들도 누구나 있지만 키야. 직직과 당근의 네, 뭐래, 하고 밸런스를 곰막막 유지하면서 하고, 이 프로드 선수들이 이렇게 조율을 해 나가고 있다고 이야기를 해줬습니다. 이게 프로드. 그리고 하비 선수가 첫 1부 리그에서 이렇게 에이, 경기를 나비 하고 보여줘. 승리도 이등 맹과. 가져갔지만 다음 경기를 바로 페이퍼렉스를 만나게 됐거든요. IGL과의 싸움, IGL 딥에서 포세이큰 선수를 만나게 되는데 어떻게 예상하는지 들어보도록 하겠습니다. Well, this is your first Tier 1 match as the IGL. Next up, you're gonna face against Forsaken. It's like an IGL div kind of situation. What are your expectations? Are you gonna take one again? If you want to be the best, you gotta beat the best. โอ้ย Alright. 최고가 되고 싶다면 최고를 꺾어야 되기 때문에 다음 페이퍼렉스와의 경기 자신 있다고 이야기를 해줬습니다. 이렇게 해서 글로벌 e스포츠 하비 선수 인터뷰 만나봤습니다. 저희는 좀 이따가 두 번째 매치 DFM vs 젠지 만나보도록 하겠습니다. Thank you, Javi, and congratulations. เกมต่อไปนะครับคุณเจอเปเปอร์เล็กโดยเฉพาะจีสันนะครับที่เป็น IGL นะครับฟอร์ซาคินเนาะคิดไงบ้างครับก็ถ้าคุณอยากเก่งที่สุดคุณก็ต้องตบคนที่เก่งที่สุดให้ได้ก่อนแค่นั้นครับผมเชียเฮ้ยไอ้อะไรเนี่ยออสเตรเลียเฮ้ยกูเปิดมาดูอะไรเนี่ยเฮ้ยมึงดูมันดิคัตเตอร์มันเลื้อนแล้วเนี่ยที่อะไรเนี่ย Oh, wait, from Australia. Let's go! It's about time. Finally, Autumn put it on a show for a whole subcontinent there. Yes. He's our last hope. Let's get a chant going. Aussie, Aussie, Aussie! Oi, oi, oi! All right, Good job, Autumn. Good job, Autumn. You made it rain with the AUD. I did. Thank you. That's good. That's authentic That's made money. the value of the dollar go up, I think. It only took 3 years, but I'm glad we're finally here. อะไรวะ Seeing เลือนจังไม่คือนี่คือรอบแรกนะครับที่ทีมออสเตรเลียได้มาแบบคนออสเตรเลีย Global Esport กับ Full Sense เจอกันใน Lower Final แล้วมึงให้ใคร ดูว่าเจอกันได้เลยนะ ตอน Upper Final PR องค์ PRX เจนจงเจน GT วง T1 ตบหมดทีม GE ที่ไม่มีอินเดียจัสก็ไปเป็นอินเดียให้เขาหน่อยสิเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ไม่ถึงเวลากูแล้วใช่ไหม ถั่วแมนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจัสนักบิดจะวัดบารมีกับรอไอ้โฟรส โอ้ยป่าเล็กใจเย็นครับป่าเล็กเป็นไปได้เข้าไหนครับวันอาทิตย์ครับมันนี่คือรอบแรกที่คนออสเตรเลียแล้วกันมาอยู่ในลีกแล้วเขาก็แบบฉลองใน3 ปีนั้นเนี่ยออสเตรเลียคนแรกมึงว่าไงวะที่มาในแปซิฟิกเบลล่าสวยเหมือนเดิมตลอดไปการอันนี้จริงครับจริงพูดถูกครับคู่ต่อไปอะไรหรอโกลบเจนจีเจอ DFM แชทว่าไงไหนขอดูอันนี้หน่อยดิสแตทหน่อยดิโอ้เซ็กซี่น้องมึงเก่งแล้วว่ะมึงแบกเต็มที่ละอุดาธรบวกกับ19บวกกับ20เฮดช็อต 36% ฮาวี IGL บวก14แพทเมนไม่กันดีจังวะ
อุ้ยลบแล้วไอ้เหี้ย what the fuck เหี้ยไอ้ออตัมถือว่าเล่นดีนะเนี่ยเล่นดูลิสตัวเดียวอ่ะแล้วไม่ติดลบด้วยถือว่าเล่นดีนะเนี่ยเชียร์แมปแรกมันรับไม่เท่าไหร่วะ7แมป2รับไป2เหรอโอ้ my god โอ้ my god ใครมาจากออสเตรเลียครับนี่ครับออตัมครับออตัม ยิ้มใหญ่เลยนะจัสทีมบ้านเกิดชนะอ่ะ ไม่คือดีใจที่เห็นลูกพี่ฟอสยิ้มแย้มเราก็ดีใจไง ผมก็เห็นเขาเป็นแบบว่าพี่ใหญ่คนหนึ่งเหมือนกัน ขอโทษที่เมื่อวานเดิมอยู่สปอนแล้วไม่ยิงโอเมนที่เอาติมานะ แค่มูกอยู่ แค่ออกไม่เป็นไรครับคิวน้องไม่เป็นไรเข้าใจมันเดินแล้วแค่มูกอยู่เนาะเอ็นดีแต่ไม่เป็นไรเราชนะเนาะชิวจ้าเจี๊ยครับเจนจีDFMหรอเด็กใหม่มันโหดประวัติสิงงานที่กูไม่รู้ว่ะเชียร์DFMดีไหมเชียร์เหมยดีไหมเชียร์ไอ้ปล่อยผมด้วยอันนี้คืออะไรเนี่ยลาดแชนเจจ้า420 what the fuck what the fuck เซนติโนเจจ้าหรอสิงเหรอเฉยๆมันไม่รู้อ่ะเชียร์DFMละกันไหมเชียร์ลูกพี่เหมยหน่อยละกันตัวยังไงตัวนี้ก็โหดอยู่แล้วอ่ะลูกพี่เหมยอ่ะเชียร์ทีมรองบ้างเนาะเจนจี20เนาะจัดว่าฟูลเซนชนะ GE ได้ไหมคือกลัวคือเรื่องการยิงนะกูไม่กลัวหรอกกูกลัวอะไรรู้ป่ะกูกลัวเรื่องฟอสจะอ่านพี่ทีมขาดเนี่ยหรือพี่ทีมจะอ่านฟอสขาดมันต้องดูตรงนั้นแหละ Masters Trophy and now he's joined Global Esports and you guys are looking fire. Now we were talking to Frost earlier and how's it under Coach Frost? He said he's been giving you guys like a really hard time. He's been like doing everything he can to whip you guys into shape. Yeah, I mean the coaching style of Frost is very different from what I have before with Alex, but I think like we're very open still, like what I am before in PaperX. Like everyone is like sharing their ideas and thoughts, and we just like have to decide like what's the better idea always. Yeah. How is the style different, or I guess the vibes of the team? I know you said it was very family-like at PaperX, so what's it like over at Global Esports? I mean, on Global Esports, I'm not gonna lie because we come from different teams and some are different regions as well. Yeah. Like, example, Autumn, he played from China VCT. So, at first we were like very struggling, but day by day we're trying to improve. But the vibe, I think it's there. Like, we're all like having fun also on practices, but yeah, we need to work more stuff because the practice also. I mean, I joined the team like very late also. Yeah. So we need to like have more time to spend time with each other and also like play time together. Yeah. I would ask เขาอยากรู้ว่าแบบเป็นไงครับมีฟอร์สเป็นโค้ชเอาจริงๆก็ไม่เหมือนกับเปเปอร์เล็กนะครับตอนผมอยู่เปเปอร์เล็กมีอะไรเป็นโค้ชมันคนละแบบกันนะครับแต่สุดท้ายก็ดีกันในคนละแบบนะครับผมฟอร์สก็จะแบบอินเทนส์มากกว่าแต่ก็มีคอหลักเหมือนกันว่าเราสามารถแชร์ความคิดเห็นของเราได้แล้วเราก็เลือกว่าอันไหนดีที่สุดอะไรอย่างนี้ส่วนถามว่าเรื่องมูลนิธิมันยังไงก็สนุกเฮฮาดีครับแต่ว่าผมมาช้าไปหน่อยมันก็เลยยังไม่แบบคุ้นชินกันเท่าที่ควรแล้วแต่ละคนก็มาจากแต่ละประเทศเนาะมันยังไม่แบบหล่อหลอมกันเป็นครอบครัวซะเท่าไหร่นะตอนนี้แต่ก็สเต็ป by สเต็ปครับFor your own individual performance. So you came off a fantastic year last year, right? With PaperX, and now you're moving. You feel like you have that extra fire, like you have something to prove this year. You can do it again, and you don't need that other kind of setup around your PaperX. I mean, of course, everyone on us, like, they're very hungry to win and qualify to international event, but I told the boys to like let's just relax. Not relax in the point that we don't do anything. It's just like we need to do like step by step, and we don't need to pressure ourselves so hard because our work is like already high pressure. So we just need to do it step by step. Like every day we keep like improving. Yeah, I think there was some ในฐานะคนที่เคยชนะมาสเตอร์มานะครับมีอะไรที่แบบเป็นความรู้ที่เราให้กับเพื่อนๆในทีมบ้างไหมผมก็บอกเพื่อนๆว่าอย่าไปกดดันเกมที่เราเล่นเนี่ยงานที่เราทำเนี่ยมันก็เป็นงานที่กดดันอยู่แล้วถ้าเราไปกดดันตัวเองอีกเนี่ย performance มันจะไม่ดีใช่ไหมแล้วก็เล่นสเต็ป by สเต็ปทีละขั้นอย่าไป
กดดันตัวเองให้แบบเก่งภายในทีเดียวโฟกัสทีละขั้นไปเว้ยSome concerns a little bit about กูดูไลฟ์ย้อนหลังฟูเซนไม่ได้มันหมุนไม่อยู่เลยอ้าวเดี๋ยวมึงเป็นอะไรปะเนี่ย yourself and even Zabi looking at playing in the Philippines scene played a lot of different roles like even you played a ton of different roles so what's it being like not being shackled to just being in it throwing fade dogs for Paper X players running it down you know you get to do a couple little different things maybe there's a little bit more space for you to shine a bit more in the team how's that been like I mean about this role since before I joined there's like one player that they want to get and then they like actually I shouldn't supposed to say this but basically there's like a pre like how do I say like playbook already yeah so I just need to replace that player okay and then basically for Crystal since he's playing the initiator I'm just like teaching him some like a lot of stuffs that I can like so he can improve more okay so you're giving some input to some of the other players to help them with their roles การรู้สึกไงบ้างครับที่มาอยู่ global แล้วได้เล่นโลอื่นนอกจาก initiator ตอนที่เราอยู่เป็นเล็กเหมือนเราได้รู้สึกว่าเราได้เชิดฉายมากขึ้นไหมคือถ้าพูดตรงๆนะครับผมก่อนหน้าที่จะเป็นผมเนี่ยเขามี playbook เป็นที่เรียบร้อยแล้ว playbook อันนั้นอ่ะมันสำหรับอีกคนนึงแต่เขาไม่ได้คนนั้นแล้วผมมาแทนผมก็แค่อ่าน playbook อันนั้นแล้วก็ทำตามครับและส่วนคริสตัลที่ไปเป็น IGA ไปเป็น initiator ผมก็สอนเขาเล็กๆน้อยๆที่ผมรู้สึกว่าทำให้เขาเก่งขึ้นได้ครับผม well okay cool Well, you've experienced what it's like to be on a winning team, and there's a certain vibe and energy knowing that you're going to win it. Now that you're on global esports, what's that vibe like? How are you feeling going into this year? I mean, everyone is like really happy person. It's just like how I am when I joined Paper X. Like I just need to get used to them, like respect their own beliefs and ideas also, and just like I just need to be patient with them as always. Okay. You happy with your performance today? Yes. I think I help a lot, especially to the callings as well. Oh, nice. Yeah, you look fantastic. It's so good to still see you on the server kicking butt. Congratulations again. Awesome first match. ก็รู้สึกไงบ้างคะอยู่ global ในปีนี้ก็รู้สึกดีนะครับมันก็ global เป็นทีมที่ดีทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสครับแต่แค่มันก็ต้องมีการปรับตัวเข้ากันเนาะผมก็มาในที่เขาผมก็ต้องปรับตัวเข้าหาเขาเข้าใจพวกเขาเหมือนกันแล้วก็ปรับเปลี่ยนไปทีละเล็กทีละน้อยครับผมก็ดีใจครับที่ได้อยู่ global แล้วก็รู้สึกดีครับกับ performance ของตัวเองในวันนี้ประมาณนี้พาขวัญมาดีครับสบายดีไหมครับผม GE ได้แพทเมนมาถือว่ายกระดับทีมไม่จุดแต่ว่าก็ยกละมาสเตอร์วินเนอร์เนาะใช่ไหมเอาเรื่องอยู่นะมาสเตอร์วินเนอร์ดิคอมสกอร์แป๊บนึงนะขอเปลี่ยนสกอร์แป๊บglobal 20โอเคกูแจกแต้มยังวะพี่จุธาอะไรยังพี่จุธาแล้วพาขวัญหาหรือยังครับแจกแต้ม global โอเคให้นะรักจันนะรับมินิฮาร์ดไปคืออะไรวะเนี่ยเฮ้ยนี่มันยุคสมัยไหนเนี่ยไอ้เหี้ยนี่มันยุคสมัยไหนเนี่ยอีเหี้ยยุคสมัยไหนวะโอ้เหี้ยนี่คือ4 ปีที่แล้วนะเนี่ยจะบอกว่า3 ปีที่แล้วมั้งสัตว์มันทำอะไรกับกูเนี่ยเฮ้ยมึงทำอะไรกับกูเนี่ยมึงทำอะไรของมึงทำอะไรกับกูเนี่ยอันเนี้ยมึงทำอะไรกับกูเนี่ยทำทำไมเนี่ยเฮ้ยหนูกำลังเอาไปหาของกินเล่นก่อนมาดูแข่งครับจัดไปครับจะไม่หาบ้านฟ้าเลยฮะเอาแชทมันไม่ขึ้นน่ะเอ้าเหี้ยIG กูเปิดไม่ได้จริงครับพี่จัดจริงครับอุ้ยปอซ่าสดอุ้ยผมขอโทษขอโทษครับโจวี่ไปไหนครับโจวี่ไป RQ ครับขอโทษครับไอ้เหี้ยแชมป์มันไม่ออโต้สครอลอ่ะสอรี่ได้ไหม
จ๊าดอยากให้แปลสัมภาษณ์โค้ชฟอสตอนเริ่มได้ไหมได้ครับเอาไหมเปิดไอจีไม่ได้เนี่ยครูซ่าสนใจสปอนเซอร์น้องจันไหมครับจริงครับขอร้องครับครับผมครับผมอยากใช้เมาส์เพาซ่าที่สุดเลยครับม่านฟ้ามีค่าตอนไม่ใช่เอ้ยมึงดูรูปกูดีโอ้ยแต่ละอันเนี่ยไอ้เฮียเฮ้ยเลิกเอารูปกูไป AI ดีIG เปิดริวในคอมไม่ได้ครับน่ะมันเปิดไม่ได้เว้ยริวบนคอมใครมันโกนหนวดให้กูเนี่ยแล้วมันทำให้กูดูอ้วนด้วยพี่มีคนบอกในแชทมันเปิดริวบนคอมไม่ได้นี่เหรอสัมภาษณ์ฟอนเหรอ You're gonna be seeing global esports with their brand new roster, their brand new coach. Who's here joining us today? Welcome back. Welcome. There's no cap. I'm kind of liking it. There's no cap. I'm kind of liking it. I'm liking the new jersey. It looks fantastic. Yeah, the cap is sad. I got to get a white one. I got cooked. Cooked me, bro. Yeah, you okay, gotta. Though, this will be corrected. All right, that's good. We got to make sure it's nice and coordinated. Now we were just talking about full set. หมวกยังไม่มานะครับเพราะว่าหมวกเก่าใช้ไม่ได้นะครับส่วนหมวกใหม่เขาลืมทำให้กูครับ global กำลังมาครับเดี๋ยวกูไปเล่นงานแม่งก่อน And I mean, how does it feel to be watching Cruz step up into that coach role? I know you guys are kind of prepping for it just in case, but how do you feel about watching your old guys do well in full set? รู้สึกไงบ้างเห็นครูไปเป็นโค้ช Oh, how do I feel about them doing well? Obviously, I was rooting for them. Sent Cruz a message yesterday. I miss him. I do miss him. I saw Cruz's post game, which I had a lot of opinions on. Like, do you agree? Mostly what was it like? Oh no, I definitely agree, but I Okay. think there's also, without getting too intricate into the details, there's also some things that I was like, but it's weird seeing him in the coach spot. I mean, I still think he's the best IG on the Pacific, so I don't understand why he's in the coach spot. But he's a grown man; he can make his own choices. But it must be pretty cool, it's like almost. ก็รู้สึกไงบ้างครับที่เห็นพี่ทีมไปเป็นโค้ชก็เมื่อวานใช่ไหมครับผมก็เชียร์เขาเต็มที่นะครับผมทักไปหาเขาด้วยเป็นกำลังใจให้นะคิดถึงทีมเสมอก็ดีใจครับที่เห็นพวกเขาชนะแต่ก็ไอ้สัมภาษณ์หลังจบเนี่ยรู้สึกมีบางอันแปลกๆนิดนึงแต่ขอไม่พูดถึงแล้วกันแต่ก็ดีใจครับแต่ก็รู้สึกเสียดายนิดนึงนี่เป็นหนึ่งใน IGL ที่โหดที่สุดในแปซิฟิกคือมันสำหรับผมยังรู้สึกว่ามันเร็วไปที่เขาจะไปเป็นโค้ชแต่ก็นะครูสเขาก็เป็นผู้ใหญ่แล้วเขาก็เก่งพอที่จะเลือกเส้นทางของเขาแล้วนะครับผมแต่ก็ดีใจครับที่เห็นพวกเขาชนะก็ทักไปยินดีด้วยเมื่อวานนะครับผมคิดถึงเสมอ Watching your son, No. fill in, take after your Papa's footsteps. No. It's more sad and frustrating because I still feel like Jovi, me, and him, the time wasn't now to start competing against each other. So it's still, even the wins, like I'm actually extremely confident in my team and the matchups with RQ and with Full Sense. But that doesn't mean that like, I believe there'll be empty victories. Like I have an idea as to how I feel about it. Okay. And, but it was great to see them yesterday. Perform the way that they did because that's good. I think เขาถามว่ามันเหมือนแบบเห็นลูกชายตัวเองเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วแบบเดินเส้นทางตามรอยพ่อไหมอันนี้พี่วิกถามนะครับมันก็ฟอสบอกไม่เลยคือมันเร็วไปส่วนตัวรู้สึกว่าผมครูซและโจวี่ยังไม่ควรมันยังไม่ถึงเวลาที่ต้องมาเจอกันเองเรา3คนน่าจะแบบมีโอกาสที่ทำอะไรได้มากกว่านี้ซะด้วยซ้ำมันยังไม่ถึงเวลาที่เราต้องมาสู้กันเองแต่ก็นั่นแหละครับถ้าถามผมก็มั่นใจในทีมตัวเองผมว่าโจวี่ก็มั่นใจในทีมของเขาแต่ก็นั่นแหละมันแค่เป็นรู้สึกว่าถ้าสมมติพวกเรามาเจอกันแล้วชนะเนี่ยมันจะเป็นชัยชนะที่ไม่ดีใจแล้วกันเป็นชัยชนะที่แบบว่างเปล่าเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันยังไม่ควรเกิดขึ้นแล้วก็ดีใจครับที่เห็นเมื่อวานเขาเล่นแล้วก็ชนะนะประมาณนี้คือแบบไอ้เหี้ยมัน It'll be really interesting if you do end up facing Full Sense down the road. But I actually want to talk a bit about that. You are now credited and well known for how you took talent into a top 3 Pacific team, without a doubt. Now you work them to the bone.
last year, though over the last 2 it's years. worse for Javi now. I was going to ask, how is it with global esports? Like, what are you putting Let them me just through? tell you. So if anybody saw the Spike Talk episode where Cruz is basically like, I hated Hector, Javi has already been there. And it's been literally less than a month. Or, I'm sorry, our first practice as a team was December 6th. Javi and me have already had the, yo, bro. And I'm like, yo, bro, I don't got time. Yeah. Are you running it a little bit differently and how you're ฟรอสครับคุณได้เขาเรียกว่าไงแบบชื่อคุณมาขนานนามแล้วเนาะตั้งแต่คุณคุณโค้ชทารอนมาคุณเป็นคนที่ทำให้ทารอนจากทีมที่อยู่อันดับท้ายๆกลายเป็นท็อป3ของแปซิฟิกตอนนี้อยากรู้ว่าพอมา global เนี่ยสูตรการซ้อมของคุณนี่เหมือนเดิมไหมครับคือตอนนี้นะครับผมซ้อมกันมาได้เดือนนึงไอ้ฮาวิเกตกูแล้วนะแบบเดียวกับแบบเดียวไอ้ครูเลยครับคือเราคุยกันแล้วมันมีจังหวะที่แบบไอ้ฟอสไอ้ฮาวิเราต้องคุยกันหน่อยแล้วว่ะก็นะครับภายในเดือนเดียวก็เริ่มเกะขี้หน้ากันแล้วนะครับ เริ่มสู้กันหน่อยนิดนึงตึงมือกันหน่อย prepping the team because it is also a different scenario where you can speak English to them. So is the training a little bit different? Yeah, I think the people around me, both my family and friends in Valorant, I think people were right that Talent should have been the last, foreign-speaking roster that I have. Because I do think the fact that they're English-speaking and also the fact that they're a little older and ask questions and their level of professionalism is like, like Cruz is probably, him and Nitro have been the two most professional athletes I've had by far. It's full stop. I would argue that, I still think Cruz is still one of one in that sense, but I got like 4 guys here that I could tell outside of Sava. That's a different beast, but the rest of them are like very academic, flexible, work. They work hard. They have a lot of Cruz's good qualities. Yeah. Right. So I think people were right about that. It was probably time for me to go to an English-speaking roster, but I certainly don't like the fact that I couldn't finish the job on my terms. Yeah. Right. So it is going to be bittersweet all year because I also don't want to be the reason why RQ or Jovi and Cruz don't make it to an international. Yeah. Because we were supposed to do it together first. Right? It's kind of exciting for us. I know it's heartbreaking for you. Yeah. I know it is for everybody. ก็เขาถามว่าตอนการซ้อมกับตอนที่คุณซ้อมทารอนกับตอนนี้มาซ้อมใน global มันต่างกันไหมก็ถามจริงๆก็ต่างกันนะครับคือตอนอยู่ทารอนผมรู้สึกว่าครูแล้วก็ไนโตรเป็นอีก1เพลเยอร์ในอีกเกมหนึ่งนะครับที่ในก็เคยวาโลได้มั้งที่ฟอสเคยเป็นโค้ชคือฟอสมาโค้ชมาหลายทีมเนาะมีเพลเยอร์คนหนึ่งชื่อไนโตรแล้วก็พี่ทีมนี่แหละเป็น2คนในชีวิตที่เขารู้สึกว่าตั้งแต่เคยโค้ชมาเป็นเพลเยอร์ที่โปรเฟชชั่นอลที่สุดแล้วนะครับผมก็มันก็เสียดายตรงนี้ที่แบบว่ามันพอมันแบบมา global ก็จริงๆไม่ใช่ว่าน้องๆใน global มันไม่ professional แต่ว่ามันก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นกับเทียบแบบน้องๆในทารอนที่แบบว่ามันยังเด็กอยู่ก็มันมีความแตกต่างกันครับแต่ก็มันต้องปรับตัวแต่ก็ดีครับน้องๆใน global ทุกคนมันก็ชอบถามคำถามตั้งคำถามชอบดีเบตชอบคุยกันอะไรอย่างนี้แต่ก็จะพูดยังไงดีผมไม่อยากเป็นหนึ่งในสาเหตุที่โจวี่หรือว่าพี่ทีมไม่ได้ไปรายการนานาชาติคือเราควรทำมันมาด้วยกันน่ะเราควรไปด้วยกันน่ะมันไม่ใช่ว่าแบบต้องมานั่งสู้กันเงี้ยมันก็จะเป็นการชัยชนะที่แบบว่าจะเศร้าๆนิดนึงละกันถ้าสมมติได้ชนะนะครับผมก็รอดูกันครับเสียดายตรงนี้เลยว่าทุกอย่างที่ทำอยู่ตอนนี้มันไม่ได้ไปตามที่ผมหวังไว้ประมาณนั้น else, but I think that it not being on your terms certainly makes it differently because we all want to compete against each other. Trust me, don't get that twisted. We're all extremely competitive, especially with each other, especially me and Cruz. Yeah. But you got a good roster. You got a good roster with you now. And of course, one of the biggest questions we have are the roles. There's a lot of question marks. Is there anything you're willing to say about that? Some overlaps of roles and who's the controller, all that sort of stuff. I think you guys are going to be surprised with the amount of comps we're going to play this year, with the roles. I think also with the 6-7. Oh, global esport doing 6-7 is crazy, bro. Frost ดูมั่นใจจังก็ถ้าดู performance วันนี้ก็มั่นใจได้แล้วเว้ยกูให้เลย
พอฟอร์มเป็นวันนี้คือมั่นใจเลยอะจ้าถามหน่อยครับระหว่างเอฟเฟสกับทารอนทำไมจ้าถึงหัวล้าน With the comps, the combination of like who does what. พอบอกปีนี้รอดูเลยครับ I think it's going to be really weird because เยอะแยะไปหมดแน่เลยครับ it is ตัวดู really เลย weird. ครับ But I would say that I'm overall pretty happy with the roster I have, and I definitely don't think I need any excuses. ลอตเตอร์ที่ผมมีก็ผมก็ดีใจครับผมมั่นใจ I'm sorry, people don't expect us to do this because we're going to lose to Varel apparently. If we don't do things similar to the trajectory that Talon was at last year, I think the only person that can be blamed is me because I truly believe we have one of the best rosters in Pacific, and I also haven't had a team that has won this much in practice. Now, it doesn't mean much because I'm not going to say our practice has been great given the amount of teams that won't play you because of this tournament and like all that stuff. But yeah, I think this roster is badass, and I think some of the guys are like really surprising. I was really shocked that no Korean team thought Yudotan was good enough, and I definitely don't understand why Javi now hasn't been in the league before. มันจะเริ่มยังเนี่ยยังไม่เริ่มใช่ไหม Despite the fact that they've lost ก็ผมมั่นใจในลองเตอร์ผมนะผมก็งงนะครับทำไมยูดาธานทีมเกาหลีไม่เอาเพราะมันโหดจัดแล้วก็ฮาวี่นี่ทำไมยังอยู่เทียร์ 2ไอ้เฮียนี่ก็ปีศาจร้ายครับก็รอดูครับผมมั่นใจครับหลายคนบอกว่าเราจะแพ้Varel ในวันนี้ รอดูครับไอ้เฮียประมาณนี้แล้วมันชนะ 2-0 มึงว่าไงวะแชทมึงว่าไงวะความมั่นใจของลูกพี่ฟอนเนี่ยมันยังเหมือนเดิมไหมฮะเบอร์เฟกสวัสดีครับจะมีแผนกลับไปเล่นเกมเก่าไหม CSGO เหรอโอ้โหไม่ชอบ CS2 เลยดิเอาเปิดวนไหนแป๊บนึงไหนลองสักทีแป๊บนึงนะDetonation focus me. Detonation focus me. I'm very excited to watch this matchup. Now, DFM versus GENG matchup was once considered probably pretty predictable, but last year DFM finally qualified to their first playoffs. And this year, they have a promising updated roster and the What the hell? What the hell? I forgot. Honestly, I forgot Akame did this. I thought he was just going to keep going. Like he was just going to hold the matchup for like a few minutes. So keep body blocking the rest of the team. I would respect that. Yeah, but this DFM organization have had their ups and they certainly had their downs. They're looking to rewrite the script this year. They're feeling good. They're feeling optimistic. I think they've made excellent changes in this offseason. You'd love to see it. Oh man, they're checkers. Yeah, they're always silent. The playoff barrier at the end of last year, and now they want to push it a little bit further. They've always been great in the walkouts, but now it's time to be great in the server. Yeah. Oh man, but the walkout's 10 out of 10. Oh, I think they're like, yeah, I would say like definitely top 2 actually, yes, they are the best. They are number 1 here in Pacific on walkouts. But GENG, who has actually gotten first place, gotten a Masters trophy, our first Masters winning team, in fact, in Pacific. They continue to shuffle players around to fill that void left by Munchkin and Meteor prior, but Solo, the coach here, he's never failed us. No, he hasn't, and GENG, they have beaten DFM 4 times in a row. The last 2 series against GENG made it absolutely nothing. He hasn't been able to put up a performance against the GENG squad since 2024. So I think GENG are going to be feeling very confident despite this new outfit. They're going to know this is just another day in the office against a team that they always beat in Pacific. I'm going to tell you what, after those handsets, Solo's making some changes after this game. He's not okay with getting snubbed like that. I'm loving the vibes that they're having here today. This is an important match, This is the one that helps drive that momentum going into kickoff. We do have 3 teams that will be sending to Santiago. And both of these teams, I think, will have a very fantastic showing today. I think it's going to be a 2-1 finally here in Pacific kickoff. Yeah, I mean, I'm looking forward to a 3rd map if we get there. I can't wait to see Pearl as well for the first time. 2-0 driving here. Pacific. Yeah. Been great in the walk. เหมยอันนี้เหมยนี่ไงคนที่2อ่ะ
gonna bring out and what have they got prepped ทีนี้ ready เรา to ยังตึง deal เหมือน with ตอน DFM เทนยังอยู่ไหมครับ and May specific. They will start with the โหด attacking มากครับ side. ที่เราตอน DFM โดน will start เม on กาครับ defense, and all eyes are on May. He has had some Global Barrel ใครชนะ 30, Global 40 bombs on Abyss, hard อยากได้ carrying a ขาจับจอ DFM นี้ team นำไหมครับ that ผมไม่ได้ couldn't ใช้ keep ว่า up จะ within the server. Hopefully, with these new additions, he's got a little bit more help, and they can be very competitive here on a map that actually DFM has had some success on, even in seasons where they haven't really been able to get a win elsewhere. And this is pretty cool. Here in Pacific, we do get player comms, and it seems we get huddle comms too. Not that any of us can translate what was happening on either team. Hannah do set Genji fighting. That means 1, 2, 3. Genji fighting. Oh my God, you're I'm just letting you all know. เฮ้ยขออนุญาตแชร์ DFM ได้ไหม Screen lessons are paying off. Thank you for the translation, Morgan. เชียร์ทีมรองได้ไหม Yeah, so as these teams แต่ละคน get ในรูป ready ไหม to go into เฮ้ย this, เอามาได้ยังไงเนี่ย Yeah, 100%. I mean, I'll quickly summarize Gen G. It's not that surprising for anyone that watched the off-season. Texture's been picking up more different agents as of late. Zinx has been very good on this secondary duelist, and Karen will be on the Senti role. We've had some shuffles for all those that haven't been aware. For DFM, the melee returns. He's back on it once again. But it's Yatsuka that's supporting him as that secondary duelist on the Yoru. Akame moving back to be a little bit more supportive, where he was actually better last year in that Sova role. Kaide picking up the veto as well. So mirror matchups heading into this. I think clearly this is the strong meta. ที่เคนแลบไอ้ขาจับจอมันมีด้วยเหรอจริงๆเพิ่งรู้นะเนี่ย on the stage right now. I'm just feeling good about this one as we send it over to our casters Quack and Komodo. Yeah, I think we're feeling pretty good as well, right, Komodo? เวลาคนในรูปเหรอจัดไอ้ที่มันคือกูตอนเด็กอ่ะ Let's leave the Korean translations to Jen and Bella. I think you're a little bit overqualified. But yeah, it's going to be a fresh coat of paint, a lot of upgrades for these two teams that we have here today as well. Yeah, of course. I've แต่ been ราคา following แรงเหรอ Kaide เพิ่งรู้ for ที่ quite จ some นรู้ time, ว่า and มัน of มี course, โต๊ะ being แต่ at ไม่ the รู้ว่ามันมีแบบ Ascension, having the privilege to be ขาจับ around จอด้วย them and speaking to them, off the stage as well. I เจน was จีน kind มี of น้องเหมย waiting จริ to ง see ด้วย when ตอน a เปิดตัว couple สง of สัย those ทีม really งานใส่ older ชื่อ players พี่ดอก were going to ใช่หรอ make their step into the เหี้ย tier ลืม 1 ดู atmosphere. Of course, you've got Jojo who's hanging around with them as well. You had ไอ้บอยยังเป็นคนอยู่ไหมไม่ไอ้บอยเล่นเดลต้าฟอร์สแล้ววันๆน่ะเดี๋ยวนี้สตรีมเล่นเดลต้าฟอร์สอ่ะเฮ้ยคืออะไรอ่ะเอาดีโหลงทุนจัดอ่ะเอาเชี่ยเฮ้ยจะหมุนโชว์ไม่ได้หมุน And I'm really excited for this one, right? We get the ในรูป melee ที่ขึ้นจอ back, เมื่อ which กี้ we นี่ saw นักแข่ง on คนไหน the ครับ road โอ้โห most ตัวตึงเลยครับ notably, เมื่อกี้ for the 2 timesตัว in ตึงเลยอ่ะ occurrence that was there. They destroyed Boom 13-2, and they lost to Talon. So 1-1 for the melee. We'll see if that's going to come into good play. Playing in the composition that Gen G play for this mirror match alongside Vitality over in EMEA. So there's a little bit of parallels that are coming out in that one. But ultimately, this is a new DFM. This is a DFM that have tasted playoffs for one series that had never done it before. We are looking to do more this year as DFM. We are looking to see more as an audience, and I hope that we do. สัตว์รูปตอนกูป .3 อ่ะ triple elimination bracket to bring that out. But for now, เข้ามาได้ไง we're ก็ไม่ starting รู้ things เชี่ย out with DFM. มาดวลคู่2ของปฏิบัติวันนี้นะครับ DFM เจอเจนจีนะครับผมแมปแรกอบิสเจนจีเป็นคนเลือกนะครับอย่าลืมโหวตกันด้วยเนาะจะใช้ต่อปรับระดับไฟฟ้าอยู่ปะไม่ได้ใช้อยากใช้นะ เจนจีชุดนี้ตึงไหมอยากรู้เหมือนกันน้องใหม่จะเป็นยังไงอุ๊ย สวัสดีค่ะ จัสเทียทีมไหนบ้างครับวันนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับโอปอสวัสดีครับขอบคุณร้อยครับวันนี้เชียร์คู่นี้เชียร์ DFM แล้วกันนะครับ Oh, 5v5 situation. Kaide to draw first DFM ปะ blood. First point of contact. จับตาดูไอซีให้ดีเหรอ คือรูปแอดแต่เป็นชื่อเหมยโหแปลกจัด Watching out for Heaven, but that's where เฮ้ย they get to apply that pressure. DFM now closing in the distance. Texture needing to find the shot. เดี๋ยวนะ to lock กะล่อน side ไม่เล่น Karen, ส but โมก unfortunately they will falter down to Akame and that กะล่อน bandit. แอดไปแอด on the ต้า backline pistol as จริงไป well ดู in ลิส a 5 versus 5 post plant scenario. Might want to go for a couple of early duels perhaps as Gen G a little bit later on, because it is going to be a bit of a learning curve for them, right? How much stock do you put in an วันนี้จ้า off-season ภาพสวัสดีครับ event when you consider it's best of ones ไม่ as รู้ well, ว่ะ correct? This is no longer GE กับ Barrel the ใครชนะ dominant GE Gen G ครับ of 2024 that was winning nearly everything or becoming second. This is a team that has to re-find their identity, in my opinion, and you can see that is beginning with Texture starting to change a couple of his agents in the pool as well. We're starting to see Caron move away from the smokes perhaps and into the Sentinel as a bit of stability.
Lucky is coming back to the IGLing. So we kind of have to see what this team actually now does look like in the Big 26. ไม่เห็นจะว่ายเลยจ้า Really a lot of moves as well, at least for the Korean fans in the stands right now. Otherwise for DFM, talked about the upgrades. ให้มันเล็กคมๆเลยสิให้มัน200ไปเลยไงใช่ไหมล่ะRight now, just จีโหดเลยอีกทีมกล่าวว่าจัดจีโหด Let's see if GE GenG can get a plant perhaps, just farm up a จ couple ริง of ๆเซต these นี้มัน orbs if เหมือน they ยัง want ไม่ลง to. ตัวเหรอยังไงก็ไม่รู้เหรอ Maximize what texture can gather. Seen a bit of an adoption of the bandit so far, haven't we? พอลาเกียร์กลับลงสนามอาวุธลับที่หลับไหลเหรอ so strong. แต่ลาเกียร์อาวุธลับที่หลับไหลของจริงนะเว้ย A little bit of an opening shot from Texas. ปล่อยให้เอาปืนฟรีเหรอวะ But also for DFM continuing to push out, some extra information around from where Yatsuko is pushing around. แต่เอาปืนฟรีจริงแล้วเนี่ย Now the entire team is just aware. Well, there's the plant that goes down as well. So pretty ตัว good ห้า for มาว่า GenG มี finding ไว้หม orbs, ด getting a kill or two on a plant. And a bulldog. จีโหดจริงโหดจริงครับลอตเตอร์ดูดีมาก Get เล่นกันโคตรดี Everybody is over at the ledge side of things. Ash gonna have to be a little bit careful though. Placing down the star is going to be a gravity well, but unfortunately with the stinger, Cess will be able to close in the distance. Zinx now playing as tight as possible, but unfortunately it might not be enough. He actually does manage to take another player down, but no weapons found just yet. Yeah, that really is not help you out too much. BL คือทีมอะไรมันคือไอ้นี่ SLT อ่ะ Again with the finishing ซอง kill, นำอ่ะ DFM up 2-0. There's a lot of good damage that comes through in that round, though. To be completely honest with you, 2 bulldogs transitioning คู่ into ที่ the แล้ว next จบ round for 3 เกม DFM. ทั้ง2แมปเลยเหรอ See ครั how บ much ใช่ครับ stuff they put back in towards a buyout, perhaps. คือแวโรอาจจะเป็นทีมที่ไม่ได้โหด Finding the orbs, getting the plants, ไหม getting ใน some สาย kills ตา in บางคน here as well. แต่ผมไม่ได้เอาไปเทียบแวโรแต่ผมพูดในเชิงแบบว่า global มาเล่นกันเองอะ On the stage, you would hope. น้องสอบวันไหนล่ะถ้าเวลาสอบมันแบบพรุ่งนี้น้องก็ยังมี See what this เวลา double ใช่ไหม dive ล่ะ does look like, right? When we think about เรามา what นี่กันก่อนดีกว่ามา Texture's gonna be able to do with this Yoru as well, what space is he going to be able to find? For Zinx coming back on towards a duelist role as well. มาดู For แข่ง a กัน new ก่อนมา roster, how much pressure is แต่ on ผ his มพูดใน shoulders? เชิงของ How much global ไง freedom does he ว่า have up global his sleeve as well to be able to go in and มัน try เล่น and กัน do ดีอ่ะ things on แบบ himself? เรื่องคอเรื่องการวางของจ่ายของไทมิ่งอ่ะมันดีเว้ย Tier 1, that is นี่เขาเป็น15 บาทนะครับ but still close enough for คน them ถาม to ค be งไม่ able สอบวันนี้หรอกเอาใครไปรู้มันสอบแบบ2 ทุ่มอะไรเงี้ยสอบตอนคืน Swinging out left. Now off to the rest of the team, but it's Akame able to spring out 2. Keeps things very ผู้มาวิจารณ์ interesting แพทเทิร์น here, สวัสดี doesn't ค it? รับ 3 versus 3. เมื่อวานได้ดู Large APX เล่นไหมดู rotation now for เป็นไงครับ DFM ไม่ไหวครับ to this A site and a bit of a stalled process for GenG as well. Texture one away DRX from กับ the ฟูลเซนว่าใครชนะผมเอาฟูลเซน So whether or not he wants to try and DRX challenge for เป็นเด็กใหม่ that here and now or ปิดโหวตนะทุกคน pick เอ it อ up ลืม for the next round. อย่าลืมโหวตกันด้วยนะจ๊ะ These situations can always go either way, even if it is lesser weaponry for DFM, so you have to make sure you're calling correctly at the moment on GenG. That's what it comes down to. The calls. You have options. 40 seconds to go. อันนี้เจออะไรเจอ DFM โกโบไหมเฮียเล่นคนเดียวฟิวเนี่ย DFM though, you just gamble this stack ใคร of ถูก 3 ได้ towards กี่ the แต้ A มเหรอ site, right? If they come มันขึ้นอยู่กับ into อี you กฝั่ง brilliant, อี if กฝั่ง they มันลง don't, เท่าไหร่ just try and challenge out for the retake. You lost a little bit too much in the previous round. You do have access to the Hunter's Fury though for Akame in the next one, and I'm seeing 20 seconds on the clock. I'm seeing a pivot up through mid towards the A เดี๋ยวบุก site พี่ดี now พี่ for ดีมาชน GenG. อยู่แล้วผมรู้พี่ดี This ชน is อยู่ a แล้วแหละ little worrisome for me. แต่เธอเนี่ยจะชนกับพี่ดีไหมไม่รู้ Quite nervous about this Komodo, but so far so good as Karen will be able to swing out through the top alongside his team. Now on towards Texture, down against me. เกือบเป็นดิโบนะนะเมื่อกี้ GenG have managed to strike back. I mean, lucky for Texture that he Yeah, doesn't but the die ball, there. no, no. That Bucky should have probably finished him off, but yeah, unlucky for May that it doesn't. Around on the board for GenG now. And see if this game is going to be kept a lot of more interesting with some backwards and forwards affairs, perhaps unlike our previous one that was ultimately just a lot of rounds in a row consistently for both teams. Yeah, we saw those timeouts from before as well. Still early days for this one. Texture what the fuck what อยู่ในสโมกเหรอ All of a เฮีย sudden, กูชอบอ่ะ thanks to the Texture มันน่ารักอ่ะ 4, it's going to be dimensional drift straight into sight. Alongside Waylay, just a bit. Zinx making his presence known. The entire team claiming the site. Like the pistol, it's another 5 versus 5. River Vandal ดีมันจัดผมชอบนะ River Vandal อ่ะ time, a lot more access to utility. นี่3 ทุ่มครึ่งสอบอาจารย์ต้องการอะไรถามนักศึกษาบ้างมอเดี๋ยวจัดอ่ะสอบ3 ทุ่มครึ่งมันมีมอจัดมันมี2 ทุ่มครึ่ง3 ทุ่มครึ่ง
เป็นเชี่ยอะไรกันไม่รู้ A little bit pesky. No pop flashes, but they still manage to go for the swing. Shots not found. Crossfire broken apart. Texture still manages to steal away too, though. But nonetheless, it will be numbers now for DFM marching into A. ดูดไม่โดนดูดไม่โดนดูดไม่โดน Unfortunately, too much cover to work against. Cess will be able to deal the blow against him while the defuse gets stuck. DFM up 3-1. Yeah, very nicely done from Texture to be able to get a couple of cheeky kills at the back there as well. And you're looking at that interceptor buying you 9-10 seconds. I noticed is that it did zap the blindside that Yaska tried to throw out just as it was falling out of time. That one was very rough for them. Allows Texture to get away with a little bit of mockery on the round. But for me, I think one of the problematic positions as well, if I'm really paying attention to utility, is at the end, Ash's star was not at the right place to gravity well suck them off the spike. It was actually missed. So I see that fixed up later. Tiny details to keep our eyes on. But once again for GENG to try to break through or at least apply pressure down into this A site. Always a powerful position getting a scoped weapon. แต่เขาไม่กลับบ้านหรอเปล่า Really low in HP as well, down to 5. อุ้ย As lucky as ไอ้ที่มันชอบสอบ2 ทุ่มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันจะชอบทำตอนไฟนอลซึ่งมันจะหยุดแล้วใช่ป่ะตอนบ่ายตอนเช้ามันจะชอบแบบไปเที่ยวไปทำวีซ่าไงเขามีแผนแล้วว่าเขาจะไปเที่ยวไหนอ่ะเขาเอาเวลาตอนเช้าตอนบ่ายไปทำวีซ่าแบบต้องไปประเทศนู้นต้องทำวีซ่าไปประเทศนี้แล้วกลางคืนก็เรียกพวกกูมาสอบเสร็จปุ๊บวันต่อไปมันก็บินเลยไปเที่ยวเลย Draw out the interceptor as well, see if he can sell a little bit more of a fake towards this B side here. That Kaede, on his first frolic on the veto, is going to just note that nobody else is there. Easy cleanup, you'd assume, for the rest of DFM here. There we go. As mentioned, it is a new DFM this time, very much in control all across the map. Of course, ผมไปดูคลิปหาเสียมาแล้วเฮียเอาอย่างเรื่องเอาเป็นขมาร์ทเป็นมินเป็นหน้าม้าเหรอนะ MIBR แข่งไปแล้วครับเจนจีดาวฟอร์มันเด็กใหม่อะดิสเต็ปเหมือนจัสตันบิดแชมป์ไปเที่ยวญี่ปุ่นเลยไม่ใช่ครับแล้วเป็นแบบนี้ทุกมอไปโผล่ร้านรามเองไม่ใช่ครับไม่เคย DFM are also okay going for fights at the moment too. May hasn't really been too involved in the battles. You can exactly say the same thing for Lakia on the flip side, still on the donut. ซ้ายมือใช่ปะ Right ดู now, นั่นน่ะโดนมี DFM squad looking for a little bit of this โอ้ aggression. ย As they will TP and refract out. Zinx for the opener though into Akame. We're just charging ahead. And there's the gap. อุ้ยลูกพี่เหมย With the trades, Kara now feeling the heat, but he manages to hold. Kaede with the silent คนเล่นเขารู้มือ out of there as well. Really nicely done, but Kaede slips in towards the tower, finds Lakia. Spike down A. That's another strong angle to hold. Tries to work around the headshot angles, but unfortunately falls to Texture. It's onto Cess. He spots them, he knows they're there, but no shot available. With that, the round will go to GENG through eliminations. Hey, investment of conversion pass as well for Zingston there. Does go 1-for-1 in the end with a nice headshot to come on through in a little bit of a delayed trade there by May. All in all, though, GENG getting into the site where they necessarily needed to. And, well, even in the scenario where Cess finds a kill, perhaps the trades would have been there, you'd assume, too. Nice! Very needed round for GENG to get back on towards the board and maybe find some comfortable footing in this map pick that they are choosing in this series. Of course, DFM วิโต้เดี๋ยวนี้แบบนี้โหดอ่ะวิโต้อ่ะ this one started. Same time, just a lot of mental ทำไมถึงเลือกซีแทนที่จะเป็นเกียร์เพราะเป็น IGL หรอไม่ชัวร์เหมือนกันแล้ว Spend utility outside of A right now, just TPing away as well. เรื่องลอตเตอร์ญี่ปุ่นผมไม่รู้เรื่องเลยครับ Drone pretty deep in towards A main and see that ไม่มีอาร์ตแล้วโหดขึ้นเยอะหรอแต่คิดถึงโอดินมันนะเว้ยอาร์ตอ่ะ May in towards main to hold that one and you look towards FDI ตัดเจอใหม่ FS21 Don't play too heavy forward as well as Yatska actually over towards the danger side of B. So there's a bit of an emphasis here on mid for DFM. A minute to go for GENG as they'll start to silently walk in towards A, and this is the challenge for May now. How much do you get away with? Because there's no refract, there's only the light speed. Maybe the saturate, if you can toss it in time, it does slow, but not enough. Only the one kill. Gorgeous. Enough for the Hunter Fear to come out, in fact. Because the saturate still had a little bit of activation on that one, so nicely done from Akame. It's a 3 versus 3 scenario. ถอดเอาโอดินพิกออฟเป็นตึงตาใจอ่ะ TL หรือวิดออกวิดว่ะ too deep just yet. Wait for the cavalry to come.
And if I'm looking at this กูแค้นเหรอ post-plant scenario right now, Clark, you've แต่ว่า got ได้แหละ Illusion ชิวๆ that อ่ะ can 2-1 help you อ่ะ with Cosmic ได้ Divide อยู่ too, but they're เฮ้ย kind of AKB ensuring policies to get 626 into ขอบคุณ the สำหรับ site, เมมเบอร์ครับ not ยิ in น a ดีต้อนรับ post สู่โรตี position. แกง So ครับผ we'll ม see how GENG do look to play the hold structure now, as it is a 3-player flank to come through from DFM. Yeah. Maybe hoping for more HP regen, but otherwise working around this Cosmic Divide for now. Alerted to the positions from before thanks to the little chokehold. And Cess can drop his Cosmic Divide too. Oh, that's where things get interesting. Slices the side in half somewhat. ยิงไม่โดน Oh, no. Still keeping things intact though. Off with the swings, the trade somewhat found, but this time it's DFM มันดูดีจังวะ DFM coming out on top. DFM มันดูดีจังวะ 3 versus 3, แช you're ท trying to duck and dive with that wall there as well. You always understand that you got to find the timing, right? You got to have clear and concise comms to go through, but you don't hear the audible scenario on the back of that. You don't know that Kaide's already pushed all the way up through the cliffside for the eventual final trade. Very nicely navigated there for DFM as well. Some good timing and a situation that could have got the better of him, right? What if the Hunter's Fury wasn't pulled by Akame there to get the trade? You've got a bit of an advantage for GENG where you can reset and play some numbers. So there's always these small percentages that come out in the moments that can definitely turn these rounds. And that 3 versus 3, yeah, DFM will come away with it. So 5-2 scenario now in this map number 1 between DFM and GENG. And it's going to be GENG feeling the I am not a Modim, bro. I'm not a Modim, bro. โอ้ย NXT ขอบคุณสำหรับเมมเบอร์ครับยินดีต้อนรับสู่โรตีแกงครับผมมาจอยโรตีแรงแกงของเรากันได้นะครับทุกคนขอบคุณครับแล้วเมื่อกี้ข้อมูลนำโดเนท50 บาทนะครับ จะไปเล่นโอวาแป๊บเดียวทำไมเป็นอย่างนี้ DFM ดูดีจัดอะตอนเนี้ยก็ถือป้ายผิดฝั่งเขินเลยแล้วผมกดพิกเอ็ม DFM ไปมาสเตอร์สล็อต3เหรอใช่หรอเหมือนเขาเป็นลูกครึ่งครับไอคนชื่อไคเดย์อ่ะมันอ่านว่าไงคันเดย์หรือไคเดย์ไม่รู้ว่ะใช่ป่ะแชทร่างเอจะเป็นเบอร์โทรแล้วไม่ได้บูลลี่นะจะกลับไปร่างเดิมหรือเปล่ากลับไปร่างที่เห็นหรือเปล่าอันเนี้ยแฟนเทนหน้าไคเดย์กันขอผลคู่แรกเลยครับ2-0 Global Esports ครับกลับไปล่างลาเกียร์ลาก่อนหรือเปล่าเนี่ยใครเข้าโรตีแกงแล้วอึ้งมาอย่าลืมลองขึ้นมาทดแทนนะครับอุ้ยโห It's Texture with Dimensional Drift, but May finds an answer as well. Instantly traded. Ziggs now chiming in. More trades as Ash follows through. And that's the side being taken upon by GENG. Now it is the Riddle Order members to see if they can establish a bit of a retake at the moment. 2 versus 3. Kaide caught with knife out. Which does leave Yatsuka alone. โอ้ยแต่พาวพอนะเนี่ยโซโล Some utility. You just feel it's a bit too difficult though, don't you? Ash is still alive, so there's สวัสดีคุณลิเล่สวัสดีครับสวัสดีครับผม Texture. คาโคยอันนี้กลัวไม่ใช่นะนี่กลัวไม่ใช่ 2 flashes, 2 TPs. He's only drifted and come out and got a kill. อะไรคือเฟคโคหรอเมื่อกี้ There's so much here for GENG to come in. You got the Shockies, you got a recon that may very well even come online during this post plant, but it doesn't really matter because in the grand scheme of things, Yatsuka is just trying to run out of there. Running a marathon, and he's got GENG trying to chase him a little bit, but it's not going to happen. Nicely done on the back of their own timeout, ramping up the pace a bit quicker in towards that A site. They'll keep things nice and competitive. We'll take those. I was just chuckling myself because ถ้ากรนำอยู่จริงแต่รูปแบบการเล่นไม่ค่อยดีอ่ะ He took his hand off. มันเล่นวัดว่ะเฮียมันเล่นวัดหมดเลยอ่ะ A little moment. Always love the personality. Yeah, I'm looking forward to the texture highlights of him just reacting and putting his head in his hands and doing all of his. เมื่อไหร่ถึงจะยิง4 ตัว There we go. Yep. we're probably going to be able to like น่ารักว่ะ multiple minutes of just at the end of the year. Multiple minutes. Compilation. Yeah, gorgeous. Up through mid though right now. Lots of DFM bodies to potentially hit the floor, unless texture overstays his welcome and then dies. Surely not. He's the man with the snipers, but here they go. Quick with the cover coming through from Ash. มาแล้วคิวแรกมาแล้ว This is GENG. They've laid out the traps, and now they've sprung. Lucky is on the board in the eco round, the anti-eco. Let's go. Yeah, we're cracking. Eco killer. But at the same time for DFM, what are they looking for?
In this round, เพลย์เทมโปสไตล์ fingers crossed. But GENG are backing off. พี่แคตเตอร์มันยังพูดเลยคิวแรกมาแล้วเนี่ย Yeah, Abyss แต่ not อี really โคอ่ะ played for these คิดดู guys, แคตเตอร์ right? มันยังพูดเลยอ่ะ Last year, ฮะ stretching all the way back to the beginning. คิดว่าไงวะ Last time DFM did technically play it was against GENG. And they lost. They lost 6-13, but benefit of the doubt. แต่ใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ new ฝากกดติด agents, ตามกันหน่อย new นะ style, new players. Mirror comp. ฮะอะไรนะ 30 seconds left. It's still ฝาก is กดไลค์ฝากกดติดตามกันหน่อยนะทุกคนนั้นช่วยกันนิดนึง as far as this round goes. Spike planted. I don't know. พี่จัดอายาคาชิกับดีคอนซื้อไหนดีดีคอนครับ Side of DFM, isn't it? And it's good to see that Zinx gets the priority of the plant. เหมือนจะรีดักไหมโอ้โหไม่เหมือนครับรีดักน้องผมมันโหดครับ for the tail end of รี that ดัก one น้อง as ผมมัน well. โหดครับ No more เฮีย ulti orbs to be given over. And we'll go again. Another round needed นะครับ for GENG. รีดักน้องผมนี่โคตรตัวตึงอ่ะ Very lovely and wholesome, unthinkable play. Akame just went and did finger hearts to the camera as he fell off. But of course, as you pointed out from before, you know, they do this for good reason. But it is also GENG just opening things up successfully. Texture now 13 up at 5. ไม่ครับขอบคุณ20 บาทครับ Let's see if this is an angle for GENG to use that convergent pass in towards the site as พอ well. เป็นไงอ่ะ DFM ก็โอเคนะแต่กูว่าเดี๋ยวก่อนเจนจีกำลังมา โหดตอนซ้อมถ้ากันลองดึงแล้วดีดักใหม่จนถึงที่สุดไม่ได้ปล่อยครับ It is going to be May who does drop his own pass. เฮ้ยอันตีเลยเหรอวะ And the push in from Kaede where I mentioned it. What a gorgeous set of headshots to come from him. Can't quite get a close clip at the end for the hungry 4K, maybe the ace as well, but you would assume that that's damage done in the rounds to not see an equalization. Just perfect. Whole convergent paths into the taps. You would have wanted more, but nonetheless, we'll see if this GENG duo will be able to pick things up. เมื่อกี้ไม่น่ากดอันติวิโต้เลย Roll swaps here and there for Well, these two. Well, in this sort of position, you kind of just, as a DFM fan or a DFM player in this, you're just hoping that you don't falter. ทำไมแรงโกบ้านเราดูโหดกว่าทุกที่ครับ to be able to bring this หรือ back. ผมคิดไปเอง Shouldn't be, right? Yeah. Spikes down. Everything's known. พี่ก็ไม่ชัวร์เลยว่าน้อง You'll hear ชา the ย cross cut. You'll see what you can do. 30 seconds to go. You're kind of okay if they're only at the bottom side of B main. เดือนหน้าจะ3-3หรอพี่ชาย minimal time and eventually DFM ชนะ1ใบแดงเหรอเอาดีแบบนี้เหรอ or they are going to try and pull you in towards this B side. 20 seconds to go now. We know from our position that GENG are going to try and run in towards A and get this plant. And DFM will just go for the retake if they beat them to it, which it looks like they will. So post-plant scenario now. พี่กอล์ฟไปไหนพี่กอล์ฟเลิก How เป็นนัก much แข่ง do กันเปล่า DFM จำไม่ได้ potentially lose in this retake? ไม่ได้เป็นแล้วบ้านนักแข่ง Or อ่ะ is there an opportunity that GENG can pull this one out now that time starts to become a bit of an issue depending on how long DFM take? It'll be a huge scenario for GENG to win this one. I'll handle this. That's right. Bottom line, 4v2. You need to take these duels and win some of them. Especially with the potential drift going through. Hold up! Karon once again just crashed these golf. Ash onto another. May answers back. When it comes down to the 1v1s, who do you back up? Oh, he's sticking it, he's sticking it. Is he going to get it? May, it's going to be so damn close, and he's got it! He saves the face. Pros don't fake. No way. May lost his buddies. No way. Comes through with the goods. I got worried, Quack. I got worried in that 4 versus 2. How much would GENG get back? How much were they going to be able to make that one plausible? Oh my god. So damn doable. Bro, no fake. Here. Oh, crispy. God. ทำไมซิงมันเหมือนดูอะไรเลยวะเมื่อกี้ Breath. Let them speak for themselves. Reset. Yeah, that one. What could have been for GENG? เฮีย DFM ไม่ได้มาเล่นๆนะเว้ยไม่ได้มาเล่นๆนะเว้ยเอาดิ All you can do is laugh. Something's so changed. เดี๋ยวนะชนะเราแต่พี่ตังค์กูละเศร้าว่ะเฮีย Unfortunately, does get the trade though. So you'll take that. May down in this lesser equipped buy for DFM, but they have achieved a tie at the half no matter what. 8-4นี่ฮะ Just for GENG to try to re-clear that space. I wouldn't mind seeing Karon try and get closer towards the evolution. เมื่อกี้มันมีดาวนะเว้ยกูไม่เข้าใจทำไมไม่วางเมื่อกี้ that one. Oh, they're gonna give it to Lakia. Yeah, 2 rounds to go. Will Lakia have enough in terms of plants and orb farming and kills to get it?
they're going to try and maximize it here, get the orbit A, go towards B, he can get the plant. So there's a real possibility he can get it for the next round. ทีมนี้ชนะทันเราทำไม่ทันเราไม่ได้ไปแชมป์โอ้แต่ตอนนั้นชนะแบบไม่มีพี่ทีมอ่ะพี่ทีมโอ้ตอนนั้นชนะไปเถอะไอ้เหี้ยพี่ทีมกูสู้ชีวิตขนาดนั้นตอนนั้น Little nebulas here and there for Cess to poke around. He will be able to collect onto one. Akami looking for some angles too, but unfortunately that will be that. GENG will still be able to right this ship. 6-5, trying to climb back up. Well, speaking of climbing up, trying to jump up on top of the site there with those buckies is maybe a little bit of advice. ว้าวอ่ะเหมือนไม่ต้องแบกแล้วอ่ะอากามิใครเดยิง GENG do weather through that one in a situation that kind of could have got the better of them running in towards a stack like that. Last round of the half now, and we'll start to see again from if Larky is going to be getting that Hunter's Fury on the line. ที่เทปโอดินบาร์ไม่ใช่ครับนั่นมันอาร์ตครับ มึง แพ้แบบไม่มีพี่ทีมมึงแพ้เซต้า DFM ชุดเต็มไม่ใช่หรอไม่ตอนนั้นมันก็ไหลขึ้นวะไม่ใช่ DFM หรอเซต้าวะ As May is just going to get out of mid, no one offering up their head on a silver platter for him. Evolution already popped as well. This is really early. Oh, well, lost the whole round, right? So there's kind of no point in not เรื่อง popping นี้ it. นะอดีตก็ปล่อยมันไปเถอะซับพูดแล้วเศร้า Just an off shot for now. ถ้าเหมยได้เล่นละทีเป็นอย่างงี้โคตรน่ากลัวนะ See what you DFM can figure out around the map at the moment. Sending in the drone up through mid, and you only spot someone in แล้วมัน spawn. หมดยุคเกาหลีแล้ววะ Really ยกเว้นที่ rotating วันอ่ะ towards this B site. You get a bit of a feeling with the shuffling around the map at the moment from DFM. And you got all this veto utility still around the side as well. So we'll see what Kaide is going to be able to do here. As the rest of his squad starts to come up towards this site as well. This is just going to be another big old brawl towards this B site where you're hoping that he does put it in the pass to kind of lay the way in. W man It should. Oh, but unfortunately doesn't really connect onto much. Not anything at all. May has afforded one kill so that the rest of the team coming in to mop up as well. Ash, the lone lurker left. He's been playing this position the past few rounds now, and Kaide's quick to draw to it. 7-5 at the end of the first half for DFM. That's just very destructive at that moment, isn't it, from DFM when they recognize that GENG have all gone towards the B site. You kind of get the idea if you don't get picked up in the conversion pass, you're going to be able to shoot. You're going to be able to dance around the site and hold all of your angles, and it's just really strong and sharp shots to come out from all of the DFM guys there in that round. 7-5. Good effort from both teams, I will say. Couple of opportunities that could have gone the other ways from where we were seeing, but if you're absolutely happy with how that one goes in your first outing on this new squadron, and if you're GENG on your own map pick, มันหลุดกันจังหรอไม่ใช่ว่า DFM มันดูโหดหรอ That's a really good question, Komodo. I do have to wonder that myself. ญี่ปุ่นทีมลองเด็กอย่าไปเชื่อมากใช่หรอ A little bit worrying. I mean, playing a very cautious. มันดูน่ากลัวมากเลยนะ At the same time for DFM to be able to walk away with some of these kills, right? May rushing in with a โอ้เอาจริงว่าการลอดมันไปเป็นดาราได้เลยนะเว้ยใช่ปะ or just even the convergent paths, not quite landing in the spots that you would want it to. Yeah. ขนาดไอเหมยไม่ยิงยังไม่ไหวกลัวเน็กเจนจี the off-season for the Invitational as well, right? GENG Paper X's game. This was the map that GENG did take. กอเลียนสวัสดีครับสบายดีไหมครับผมเป็นสุดวันโลญี่ปุ่นก็กลับมาแล้ว was the scoreline in that one. A very อันนี้เก็บแต้มใช่ไหมไม่ครับมันเก็บแต้มด้วยแล้วก็มันเป็นสายมากกว่าครับรอบเนี้ย They only got 5, right? It was 8-4 at the half from ถ้าใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันเลยนะครับยินดีต้อนรับกับ Cruz ช่วยนิดนึงแต่ยังไม่ได้กดกัน So maybe we'll see that if they can look to do some good closing out here now on the defensive side on this map, but they got to do a bit more. Texture record 105 คิว High Single VCT โอ้ย Texture คิวเยอะสุดหรอในเกมนึงอ่ะ105คิวเลยหรอ Oh, already kicking things off with yeah, early warning call though, and now they're just going to get caught out with no weapons in their hands, or you would assume as Kaede finds texture and Charon whiffs up a storm. That is unlucky. Just aware as to what your opponents might do with a double duelist composition, right? เขาแข่งกันที่ไหนครับเกาหลีครับ Even with fake info. วิ่งรวดเดียวไป 5.55 กิโลเมตรโอ้ยอย่าลืมพักผ่อนด้วยนะครับผม I mean, it's 5-3 at the end of the day. If you regroup together as DFM, you just call the numbers in towards the site somewhere. มันจะแจกทุกทีไม่จัดเจอครับสเตจหนึ่งครับอันนี้คิกออฟยังไม่เจอนะ Very spread GENG doesn't give a lot of confidence. You need to see,
a falling over moment from DFM, not shooting back against Ash here at the A side, which will now get backed up by Lakia. 10 seconds on the dart, so he's just going to have to have good crosshair placement here. Hope for at least a couple here and there. Oh, he just lights them all up! Lakia as well! My jaw is on the floor. I'm talking about good crosshair placement from Lakia perhaps, but it's Ash. He just plants his feet like that, comes away with the 4K. Call him shoot because that was clean! And that's the pistol round right off the rip for GENG. He did certainly rinse them, that's for sure. 5 versus 3. You're thinking that's going to be an easy close for DFM. No, it is not. 1, 2, 3. Absolutely disgusting. A different scenario if the saturate does hit its mark, by the way, but hey, it doesn't. And Ash is just catching them all. Very nicely done. For all that we were thinking tactically, maybe not the best positions, but you know, things happen. And now you've got the guns. A full squad online on A site. Yeah, Texture the money man as well. Farm up those ecos with the Marshall. Yeah. See if it's going to happen though right now because you're expecting a bit of a smoke fade bust out to come through from DFM. Going straight on through. Saturate's been spent as well. That one's painful. Right on to the races though. You think that one's painful, Quack? You think those aren't? More classics doing the job. 4 versus 2 now. The whole team's on site. That's exactly what DFM is going to do. They have the space. They can play with these guns. And GENG are in for a rude awakening, even with the Phantom loss. It's just Texture left. Moneyman no longer. Yeah, I did say he's the one that had to farm up the frags, right? So let's see. 1, 2. It's still possible, but he's so low now. Oh, and Yatsuka's pretty far away. Spike. Oh. It only takes 1 shot, though, to seal the deal. Just run and gun it. That's all you... He heard him. Holding our breaths as Yatsuka tries to mind game his way out of this one. Eats one to the chest. A slight wall bang, but now the angle held in position. Thrifty out for DFM. Oh, they answer back, don't they? Yeah. Just like we saw at the beginning on Split from Varel and Global Esports, where the latter team got away with the Thrifty in the second. That is crazy and criminal to come out from DFM. The Classics getting the job done. I actually thought that the Traces coming out of the chokehold would have incentivized maybe a bit more sprays in towards the smoke, but it's just a jump in towards the smoke where you get Classic'd out of oblivion. That is a round for DFM that they had no business in winning, but they do come away with. DFM มามืดเหรอวะ Off to the next round now, you're really starting to feel ยังไงเนี่ย Just trying to work around the off angles. เฮ้ยสแต็ก3ตัวเลยอ่ะ Let's see if you will pass go and collect $200 or not here. In the open, May misses the shots, gets out of there. There's a bit of good steadiness from DFM to find the frags where required. DFM เก่ง around เดี๋ยวทารอนไม่มีทีมไก่ให้ตกฮะไม่มี And now this 5 versus 3. ยังไงนะ You alright? ไอ้จันก็เชียร์ไปหมดอ่ะคนทุกอย่างเอามันดูหัวไหมล่ะ They're always entertaining. การกลัวแปลว่าอะไรแปลว่าดีครับเราพร้อมที่จะเติบโตไงการโตขอบคุณสำหรับ50 สิ่งนะครับผม W ครับ Thank you ครับผม We'll see what they're going to be able to do with the classics as well here. A lot of smokes to maybe trying to play sneaky beaky around, but now that's not going to quite do that against full armor, is it? No, and everybody's aware that this smoke is a dirty position as well. Though you look away at the milliseconds, could have lost your life. You don't. สวัสดีครับจาน DFM ฟอร์มวันนี้เป็นไงบ้างฟอร์มดูดีมากครับ As we now get into the meat and potatoes of this second half, the buy will come through for GENG. Really makes them think as to how they want to play around this defensive side as well. Past few rounds now, suffered heavy losses out towards A main. โอ้โหเหี้ย nice Not to mention มีสวัสดีครับ might not have been เพิ่งสังเกตแล้วก็จริงๆไม่เหมือนใน VLR หรอใช่เขาใช้แบบเดิมเนาะ on this Euro. ทีมจาบีสวัสดีครับยังกบดีนะครับผม It's a bit of a scenario where this isn't the 2024 GENG, right? We have to think that they now are a different squad that needs to be doing different things. Losing Meteor, losing Munchkin, changing of IGL, changing of styles, changing of roles for players as well.
but what doesn't change is some sort of consistency. Texture for a double, for a good opener before being traded out. So it gives you some good options for GENG on this defensive now to try and inch a little bit closer back into this map. Always take those. Star players will always give star performances, but right now DFM not out of the fight. And Ash playing a different angle this time as well, right? Not deep on towards the site itself, around a little bit of cover. เขาเด็กใหม่ทิ้งมาแล้วก็ลากเกียร์เข้ามาเนี่ย individually here. ก็เลยแบบ No, interceptors right there. Some ไม่รู้ว่ามัน added โหดเหมือน cover. แต่ The ก่อน rest ไหม of the อ่ะ team will be able to break through. And in this 3 versus 3 as well, Yardska can dimensional drift a little bit early. He's low in HP, use himself as a bit of a information gathering spot, but they're not really aware of this flank at the moment, or are they? I can see by the radar that Kaide is watching it from the crossover. Just kind of clearing out the back ends, holding the angles, luring GENG in. อากาเมะคนเกาหลีเหรอใช่ครับ Trying to go in simultaneously, perhaps ฟ็อก three ซี่นายไปไหน separate ครับฟ็อก angles. ซี่นายเหมือนโดนเหมือนทักแข่งเหรอหรือว่าไงอะไม่เห็นเลยอะ Yes, they do. Yatsuka, the firepower is here, Komodo. Lakia has no choice but to back off. I mean, he was the one that was low in HP, wasn't he? So he's done a sensational amount of damage to gather those kills and convert DFM onto round number 10 on the tally. Nicely placed out from them as well, and even Kaide just very focused on that flank potential to come through from Caron. Really scared him away, didn't it? Drew attention away from where Yatsuka was playing. GENG starting to feel a little bit worried for them on their map pick now. Not too much of a situation where you can get in with a buy, and if you drop in the next round, well, that's 11 for DFM. You don't give yourself a lot of rope to make mistakes for the map. Now exercised by DFM. Sorry, by เฮ้ย GENG. เราไม่โดนก็ไม่เห็นเราเห็นครับตัวนี้ลองตามว่ายังไม่ได้ตังค์หรือเปล่าไม่ใช่เห็นครับสวัสดีครับซีโร่สวัสดีครับแล้วเมื่อกี้ผมทำไม่ใช่เหรอวะดิเชดอะ Question mark if สวัสดีครับ thrown that in, but you know. ใช่ไหมเชียร์ทีมเต็มแรงกันบ้างดีกว่าเราเป็นหนุ่มโชนเน้นหน่อยป่ะ Usually, that's yeah. barrel. That's true. One day we'll see again, maybe. จบแข่งจะทำอะไรเหรอเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าเราจะมีคู่อะไรบ้างเดี๋ยวเนี่ย You know what? I was thinking about that earlier. มาดูหน่อยสิ Were actually happening. If we had a breakdance competition, he wins hands down. Hands down. I don't think anyone has got the better of him. อย่ารู้ว่าถ้าไม่ทำเราจะโดนไม่ใช่ไม่ใช่ครับซีโร่ พอเขานำบึ้งเชียร์ก่อนนะนี่แทบไม่ออกเลี้ยงกูบอกแล้วกูเชียร์ DFM ครับกูพูดตั้งแต่ก่อนแล้วมันเริ่มแล้วครับดูยุโรปมันจัดคืนนี้ใช่ไหมLadies, he's single. I got two. เตรียมจัดเป็นเต้าดิครับ That ain't happening. GENG timeout. บายเพลเยอร์ถ้าจุดเป็นโค้ดหรอ If they จุด can อี get ก 5 back คน in ครับ towards this one, Lakia and บางตัว Zinx. เซนติเดลมีผลแค่ไซส์ใดไซส์หนึ่งคิดว่าเขาลองควรเล่นสโมกแบบเดิมดีกว่า Some little tandem plays to potentially come out on the back of the drone, the dart. พอยิงโหดอีกก็น่ากลัวจังกลัวไปหมดเอา This is what you want to see. เขาเรียกว่าระมัดระวังสิ Unfortunately for Zinx, he gets straight. Inside of the smoke, DFM เห็นอะไรอ่ะ react to it, instantly aware of the situation. They come in and cover their แล้วพี่ฟอส spots. เป็นไงรู้ให้ชนะ 2-0 ฟอร์มดี Magnetic หัว bullets through the smoke at the moment. Can't see anybody, but they're connecting to the face of the opponents and just as ถ้า quick บอก as เชียร์มวย that, ลอง it's ใช่ก็ DFM เชียร์มวยลอง into ไง the site, เอ็ม the ไง 4 versus 2, ที่ไหน looking to ได้ find เฮียเป็น round มวยหลัก number เนี่ย 11 and force GENG into a really sticky spot on this map. There's just dropped. This was off the Meet timeout. Ayakashi They have would have hoped for something, but it's not quite there. Just carrying with the judge now. แพทเมนเจอเพื่อนเขาจะเป็นยังไงโอ้น่าสนใจ Ash a little bit closer, looking for exits. น่าสนใจ Just got to do something a little bit unexpected, เขา really. บอก to เจซองฟองที่นายเป็น FA อ๋อใช่ฟองที่นายเป็นฟรีเอเจนต์ป่ะ You start to scope out ที่ where มัน they อยู่ภายใต้ might be จินจี lurking ฮะ around เป็น and ฟรีเอเจนต์ที่อยู่ too ภาย much ใต้ is it. จินจี Yatsuka finds Ash, and now it's just Caron noted by the chokehold. Uh-oh. You just need to make sure that you don't give him a massive duel up close and personal, because he'll give you a good kiss with that judge. อะไรไม่ใช่คลาสสิก You got players all over the place. This is now DFM ทำไมเพชรเมนโดนย้ายทีมทั้งที่ฟอร์มดีและดีอ่ะจันรู้ไหมจันแค่เดา That ว่า would be very good ดี for กว่า them if they're able to สายตา come เล็ away ก with the series, and I know that's a little bit further on in this one right now because we're only in map number 1. But if you look back to the history for this team, right, 2024, they played 12 series, they won 2 of them. 2025, they played 15 series, they won 5 of them. They เกิดเห made ตุการณ์วิปริต playoffs. ขึ้นเราจัด So ขึ้นมา we're getting a good little journey on the up for DFM.
And โอ้ I'm ยเฮีย looking มันบ้า like ค and ลั่ง I'm แล้วดิ hoping มันบ้า like ค it's ลั่ง going แล้ว to ดิ keep ตอน on เนี้ย going. บอกเลยมันบ้าคลั่งแล้วดิ trends that the charts are charting. They're moving upwards. We like this. This is good return on investment. And if it's exponentially so, then we're getting DFM on the international side, and I think that Paper Thin is คู่แรกใครชนะ global ครับ going to lose his marbles if that happens. He's putting on his captain's hat right now, but you know, we'll keep that in view. We'll circle back to it at some point. Right now, it's just gonna be Ash holding the angles. Texture unfortunately going เอ้ยมึง down. นี่ดีว่ะ Quick rotations coming No. through from GENG. Ash needs to do a lot here before the team gets there, doesn't he? Caron will meet with him and a little bit behind Zinx as well, but they really need to start to take the fights to DFM. คืนนี้จะไม่ดูแข่งไหมมีครับ แต่เดี๋ยวดูตารางก่อนนะว่าจะดูกี่คู่ feel อะ a little bit too much heat. They're going to fall on back for now. Sun gaps exposed. What's the reaction, the reply from GENG going to be? As taking the space, as getting a little bit of information. Have ไม่ได้ดู they เทียร์อาการเป็นไงครับ actually relinquished ไม่ไหว control ครับ of this position? Do ไม่มี we พิธี feel like บู they are indeed บู moving ร้อง to the ไห้ other side of the map? And that's why you see Lakia bring out the drone in towards main. Zinx finds Yatska. Caron falls elsewhere to Cess. So we're still in a balanced state at the moment, but with 30 seconds to go, DFM do have to go into this B side. A little bit back and forth, but now you're starting to hear maybe more movements towards B. ยังไง It's the calls, but Lucky is 3-3 thinking to hang back. Ash, ดูว่าใน good ไท for ยมีตัว at หนึ่ง least one. That is good value for GENG. Trying to play around the smokes now as well. สโลว์เลยนั่น Silent น่ะ hops towards the top, but Cess managing to steal yet another. Ash with 3 under his belt and 10 seconds left to hold on to. Just play it safe. Your reinforcements are No arriving. time. Cess is running out of เฮ้ย time. And the pressure is on GENG. We'll be able to walk away with another วันนี้จะดู round. แข่ง One เกม more เอกับ kill. เอนะค They're รับ still in this อย่า game. เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน Yeah, เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน very required for GENG that they don'tวันนี้ see คู่ไหน DFM ของ get ยุโรป to เหรอ 12, มี because that's Vitality where กับ the Liquid pressure อะ really is put on their shoulders. อีกคู่หนึง isn't ผม it? จำไม่ได้เดี๋ยวต้องเปิด So ตาราง nicely ดูครับ done. Time buying and the re-clearing of the space and just staying มันยังเกี่ยวไปอะ a little bit มันจะหัน slightly หลังไปยิง ahead อีกตัว of หนึงอะ DFM at every point in that one. Would have been a brave duel for Ash to take had there been more members already a little bit closer towards the site. Imagine a world in which Kaede actually removed him from the equation there. There's a ปีนี้มีหลายทีมหัวขึ้นมา opportunity for ใช่ DFM to get in towards the site. ก่อนไปทุระยัง 5-3 อยู่เลยมา11-6 แล้ว DFM ดูดีครับ แล้วก็ผม Another รู้สึกว่า buy จริ come ง through ๆก็อ่อน for ลงเลยครับ DFM as they get a little bit pacier up towards main, of course. But is it going to be outrageously fast behind this drift of Yatska now? Could be. Depends on what Yatska เจน sees. แพ้ The อีกทีวัน answer's ไหน not โอ้ too ไม่มี much. อะดีน้อง It's เดี๋ an ยวช open นะ sight. Just a cosmic divide. A possible pop out from Lakia. Oh, he's got to be aware of Hey, this Boone. one, though. Surely Hey, the flash, and oh, Kaede just knows. He knows exactly how to play that one with his teammate in May. Now you've got the tower control as DFM, and you've got to consider for GENG, how much time do you spend to try and go into this retake before you call it? Because you don't got credits for next round if this one gets lost. So clean, right? DFM covering all their bases. GENG putting everything that they've got into this one. It's Oi, all Golden in Tee play. off. Karen onto the evolution with the kill onto May now. Yeah. A generational whiff. Now on towards the final 2. Does GENG have it in the bag? They're sticking the defuse all the way. The โอ้ย shot ดูดไม่ได้ but it doesn't ดูด do ไม่ได้ damage. It doesn't วี matter. โต้ You're กดอัน evolved. ตี There's ครับ Caron there. You don't take แอน shot ต้า guard กดดู damage. ด They put the right วีโต้ player บอก on กู the ไม่ขยับ defuse there. กูจะอยู่ที่นี่ Kame in that moment. I mean, เหี้ย there's just so much going on, right? You forget that sometimes, oh, they're not going to take damage. Or maybe the evolved player isn't on the defuse. Too much going on. แม่งบ้าจัดเลยว่ะ GENG do come out with a good กด retake. อันตีล้างส I โล got a ว์ little bit worried when the evolution was เสร็จแล้วอะไร popped ต่อ and didn't go for the double swing. Defuse ต่อ But อีก hey, it works out at the end for GENG. They will hold on. 8-11. It's going to EMEA คู่แรก Fnatic เฮ้ยต้องดู DFM's first time out for เตรี the ยม map ที่สุด out now. Okay. ไม่ออกของว่ะเฮียออกของลบสกิลอ่ะ We're 2 rounds away from possibly closing out GENG's map pick. And we're 2 rounds away from GENG potentially knocking on that door and really making DFM question, can they close out this map that ไม่ออกของ they, ลังที่ more บัฟอะไรเงี้ย often than not, have felt in control? เพิ่งไปดูสกอร์ฝั่งอีเมียทำไมผิดที่กูคิดเลยวะ Back ทีเอส from the brink of it, โอ้ but ไม่มีวินบูร้องไห้หมด see อ่ะ what this timeout can เฮีย afford for ไม่ตุด DFM. อ่ะ They've tried going in fast. GENG have been wise to it now. A lot of times you would see it's you know, maybe Ash, maybe Karen making some of these plays. I think it's important What to you done? recognize, though, that they What are you going done? for the plays as well, right? And they're not just waiting for things to happen. Oh, yeah. It's a sort of situation as well where previous DFM, for example, the May show, everyone's trying to activate him. You've got a lot more pieces ก to ด the ล้างแบบ puzzle นี้เลยเหรอ right ใช่ now. ครับกดอันตีวิ You ต้อ got ง a มาล้าง lot หมด more เลยค that รับ you can do. I mean, I look at this one, May's at the bottom.
When have we seen a suboptimal play from May? Ever. Like, literally ever. เฮ้ย Oh อันนี้ boy. ตัวไหนนี่ Well, here we go. You know what? They still have the guns, but Wait, slowly starting to get okay. robbed away as Karen jumps over with the judge. Suddenly, the rest of the Gen G team on this site on high alert. Ash stunned up, but quickly refracted back. Oh, what can Ash do on the top of this site, though, when this Nebula eventually does fade on down? Such a strong position. He spots out at least one, but also exposed. DFM starting to find the angles. Convergent paths coming back through, though. And that's just May giving his team added cover. Texture. Oh, no! Oh, what a What a waste shot, but it just punctures through. เหลือใครไม่เหลือเลยลักเกียร์โอ้ยเหลือใครไม่เหลือ He tosses out the ยังไง shotgun, trying to play the positions, but ลา Sets ก่อนครับ has เนี่ย an angle. I was looking at the timing in that moment as well for Lakia and for Texture in that 2 versus 3. You got a dart that you haven't used the whole round. You got a drone that you haven't used. And you just deploy that as your teammate looks to come out through the stairs with that operator. They get the leg, but I feel like the timing is a little bit missed from Gen G there. Are you droning to clear first, and then he peeks on the ping, or are you swinging together to potentially, you know, play it a little bit better in that scenario? They go for a little bit of a mismatch of it, so it's fine. They opted to do เฮ้ยแต่ออฟซี something. ซั่นมันเล่นดีนะเว้ย But now that one has not ทำไมวันนี้มัน worked ไม่ดี out วะ back, you're facing 4 map points, so DFM is sitting pretty. ใช่ไหม Gen G have a Stinger and a Bucky. โทรศัพท์ behind เขา the ขึ้น rest ไม่ of the ได้ทำไม primary อ่ะ rifles. คือสนามเหรอ Feeling a little bit pressured on your own map pick right now. This is not the first display that Gen G wanted to put up. Definitely 6 โมง not. แล้วยืนตรงครับนะครับ Trying to work around the positions, a little bit starved for ออฟซี information. ซั่นมัน as ต่างกัน DFM เพราะตอนนั้น are ดิม hanging ไม่ได้ลง Yeah, there's a drone up through middle as well to get Karen a little bit more forward. But as him and Zinx do hang around, what are they playing for at the moment? Gen G need to come over towards this A site. Yaska just obliterates Texture's face. Yeah, there's a trade. We're used to seeing a lot of this control. And also the spike. Someone has forgotten that. Well, it doesn't matter if DFM just continues to mop up kills. A bit of a Hail Mary approach from Gen G in this ยังไงดีไม่คือ potential DF final ไม่ได้บอก round. DFM กากพี่พูดตอนไหน Unfortunately, not fully paying off. กูไม่พูดเลยว่า DFM กาก Do connect, but กูไม่ได้ชม DFM, look at this. Starting to run circles around it. They've managed to bring the spike back on over. A fake tap reveals Zinx's position. And where is ก็ Ash? มันรีดังไงหลอกเด็กเหมือน Still กัน on the other side of the map. He doesn't have a weapon, by the way. He's only got the classic, so he's looking for a bit of an upgrade. He'll find the Vandal, but you've lost Zinx to Cess. มึงด่าว่าจินจีกลาง He's got กู a บอกว่า 3K มัน in this ก็ถ้าเทียบ round, กับแต่ก่อน and อ่ะ Ash, I think the curtains are definitely เอ้า starting to เทียบกับแต่ก่อนมัน close มันก็ on ฟอร์ this มัน map ไม่ of ไม่ไม่ Abyss. ไม่โหดเท่าแต่ก่อนเปะล่าตอนมันกินอ่ะ You're pretty much sure dropping those curtains already. 1v4, all the angles marked. It's a last-ditch effort, but it's not going to amount to much. It's DFM 13-8. ไม่ยิงกันเป็นมิดอ่ะ Very ไม่ยิงกัน clean เป็น from มิด them. Very great showing as well for this new lock on this squad that has really been trying to find an upwards trajectory throughout the course of their tenure in VCT Pacific, right? Complete roster overhauls to changes here and there. Now we've got, you know, what one might argue is a small change ไอช็อต coming รี in เท for คไม่ติด DFM, ตา but ใจ I กู actually เลย think อ่ะ it's a pretty large ที่มัน change กระโดด in อ the อกมาจากสโมองแล้วมันยิง value กลาง that อากาศ comes อ่ะ through ปั from ก them. Great performance from Kaede and from Yatska in there, but of อุ้ย course, สปอนเซอร์ญี่ปุ่นเขาเยอะ Kame's จัง doing วะ what ยิ่ he ง needs เท่ to, Cess is doing what he โอ้ needs กู to เพิ่ง on เห็น calls เต็ม as หลังเลย well. อ่ะ And May, I said it a little bit earlier, ถ้า right? เทียบ When กับ has he 2 really ปี ever ก็ had ไม่ a ไหวคือ suboptimal ไงนะ performance? Where I might add that the team loses, right? So if DFM เก่งกว่าเซต้าแล้วไหม DFM เก่งกว่าเซต้าแล้วไหมว่าจะใช่ไหม this time they've come out with a strong map. 13-8 is pretty darn good, and May, เฮียวันนี้เชียร์พะลองถือว่าได้ว่ะหรือว่า DFM จะไปมาสเตอร์น่าถ้าสมมติเจอ RQ Tactical approaches to it. Kaede with that triple kill from this one right here. Yeah, it was nice, wasn't it? It was nice, but there were some good moments for Gen G as well, right? A couple of good decision making. กูให้ใครไปวะจำไม่ได้ว่ะ frags coming out as well. Couple of rounds that they shouldn't have been. DFM ชนะ RQ อยู่แล้วเหรอเอาดีใช่หรอ But they didn't. Speaking of the pistol comebacks here from DFM, so there's a lot to clean up for Gen G. I think going into the next map, which you know that them with their coaching staff are going to be discussing now. Yeah, that's what you were talking about from before. You always บวก want to see more. You need to 10บวก see more. But for now, we're
ฟิร์สคิวไป7เฮียเลยมันดูลิ้นเลยอ่ะการเห็นอย่างดิมอนวันแฮนออกซี่เห็นแล้วครับถ้ามันแพ้กูเลิกติดตามช่องJJazเฮ้าโอ้โหที่ผ่านมาจินจีชนะทุกรอบ2-1 2-0 2-0 2-0อ่ะหรือว่ามันถึงเวลาแล้ววะมันถึงเวลาที่มันต้องเปลี่ยนตรงนี้แล้ววะแชท DFM บอกมันถึงเวลาละกูจะเอาบ้างเป็นเนปจูนสวัสดีครับสบายดีไหมครับผม-11 -12 11 12หิวพิซซ่าเลยเนี่ยแม่งบอกมันถึงเวลาปลดล็อกแล้วเว้ยจิ๊กซอว์ในหัวมันต่อหมดแล้วเฮียอีโก้บวกแล้วรักก็บวกแล้วดวงก็มาแล้วทุกอย่างมาแล้วตอนนี้ในหัวDFMบอกมันถึงเวลาพวกกูละแมปเพอร์เขาเป็นคนเร็วด้วยเนี่ยอันนี้น่าตื่นเต้นว่ะJJaz ฮะเอ็กวิฮะอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้ไม่ใช่นะครับเฮียมึงDFM มาเหรอครับวันนี้ใช่เพิ่งดูมาเป็นจุดเลือก RQ หรอแล้วเกมแรกเป็นจุดเลือก DFM ปะจำไม่ได้อ่ะจริงปะนี่อย่างกระตัดต่อจริงปะนี่อย่างกระตัดต่อดูมันพูดมันตัดต่อครับ From DFM's win. I mean, a lot of excitement watching map 1. ตอนแข่งสามารถเลือกได้ทุกแมปในเกมไหมครับไม่ครับตอนแข่งก็เหมือนแรงอะครับในแรงมีแมปอะไรแข่งก็มีแมปนั้นครับแค่นั้นเลย interesting rounds, some fantastic setups by this DFM team. Now, this round to me was very, very important. It's just more about focusing on the specific macro points here of how they're able to control the map and so well with this utility. Yeah, this was a DFM crazy brothers 2-0 DFM 2-0 Let's go DFM จะเล่นโลบอกแมปยังโอมบ้านเล่นไปแล้วเมื่อคืนอ่ะไปฟังยังโอมร้องเพลงอ่ะตอนสแตปเพย์โทนี้หน่อยได้ครับแป๊บนึงนะวาร์ปหน่อยอยากดูน้องJJazวาร์ปหน่อยเกมแรกเป็นตัวเลือกจินจีเหรอเชีย Yeah, 100%. To go back to that mid-walk round, I mean, the reason why some of these setups are impressing us so much on this defense from DFM is exactly how flexible this comp is. น้องฮะอะไรนะไม่น่าใช่นะไม่น่าใช่นะเนี่ยไม่น่ามั้งกูเพิ่งถึงมาไม่น่าแม่เหนื่อยเหมือนตายอย่าลืมพักผ่อนด้วยนะครับลืมกินอะไรด้วยนะฮินะแข่งจบยังครับเพิ่ง1-0ครับมาพูดถึงคืนนี้กันหน่อยใช่ไหมเลยว่าแต่ละรูปเฮียคืนนี้มีฟนาติกอันนี้ดูโอเคปะอันนี้ไม่ดูไม่ได้ครับฟนาติก BBL Liquid Vitality โอเคไหมอันนี้เราดูครับทุกคนแต่อันนี้เราจะดูกันจริงเหรอวะคือถ้าเราดูอันเนี้ยคือมันจะไม่ตื่นไอ้นี่นะเราจะไม่ตื่น Pacific นะเว้ยไม่คือพรุ่งนี้มันมี Pacific ด้วยเนี่ยมาต่อด้วยพรุ่งนี้เนี่ยดูดิบ่าย 3เนี่ยทีวันของชิมฟูเซนดีไอเนี่ยอันนี้5 ทุ่มแล้วก็ตี 2แล้วก็ตี 5แล้วก็8 โมงแล้วก็บ่าย 3แล้วก็5 โมงโอ้โหพรุ่งนี้เดี๋ยวมันไม่ตื่นมาดูอันนี้ทำไงอ่ะ
อันนี้พลาดไม่ได้นะเนี่ย แบ่งให้10 บาทนะจัดลง DFM ไป10 บาทได้มา30 บาท แต่เจงเอาไป5 พอล โอ้ยขอบคุณครับผมที่แบ่งกับเขาขอบคุณครับผมมาทำไมเขายังทำได้สตรีมทุกลีกไอ้เหี้ยก็มันนอนนะสิมันมีเพื่อนด้วยเนี่ยมันก็นอนในไลฟ์เลยไม่ดูเซนนะครับคิดดูครับอาจจะไม่ดูเนี่ยไม่กล้าวันนี้ไม่กล้าวันนี้มันน่าดูหรอไม่น่าดูด้วยครับรู้มือฮันเดตีฟ20เซน20จบอ่ะคู่นี้ยังไงดูก็รู้ฮันเดตีฟ20เซน20ไม่ต้องพูดอะไรเยอะมันเรื่องปกติครับอันเนี้ยมันดูก็รู้เลยว่าใครได้เท่าไหร่อ่ะเซนลูกเมียน้อยโอ้แต่มันไม่ไหวจริงเฮียเนี่ยถ้าต้องตื่นมาดูด้วยนะกลับมาลั่นอเมริกาต่อโอเคไหมกลับมาลั่นอเมริกาต่อวันต่อไปนะครับไม่ใช่วันนี้นะครับไม่งั้นตุยว่ะตอนแรกมึงคิดว่าเซนแพ้ฟูเดียไหมไม่มันทุกอย่างมันอยู่ในสมการเรียบร้อยแล้วทุกอย่างมันอยู่ในสมการเรียบร้อยแล้วตอนเนี้ยเปิดสตรีมทิ้งไว้แล้วไปนอนก็ไม่ต้องดู EME มันต้องดูทีเป็นเล็กจะให้ใครเป็นเล็กสิเป็นเล็กเชลมันไม่ชนะให้มึงหลอกเซนเราดูครับเราดูเซนชนะนะครับคือพวกคุณอาจจะมินเซนผมนะผมแต่อย่าลืมนะเซนผมโดนไหวชิลบอกครั้งนี้ไหวชิล I really wish I could just talk to them and like find out what be a fly on the wall over in their player room from the very start the skirmish the choice of player that they send in when they have a duelist like texture I'm really curious what's happening with GENG what's going on behind the scenes it's a lot of behaviors that we just haven't seen in a while from this team. I mean, we can't know for definite, but it feels like to me they didn't come into this game respecting DFM. They didn't feel like DFM were going to give them a challenge. DFM just punched them in the mouth in map 1. They've come in incredibly well prepared with anti-strats. GENG have to wake up if they want to stay awake in this series. Or they're going to fall down to that middle bracket. 1 life gone of 3 already is potentially on the cards. ต้องเป็นแบบเพร์ลครับ Let's see what these two teams are going to be bringing to the table as we head into ได้20บอกเดนโดให้เลย20หรอใช่หรอ Yeah, let's see what GENG are playing here. They're going to bring out the Teo on Lakia. Very similar roles from them. The Zinx seems to have a much better performance here on the Yoru, but it is the double dive. This is going to be fast stuff on Pearl. Quick flood retake from GENG and some really punching attacking set straps. Yeah, very similar on the side of DFM, but swapping that Teo out for a Sova. A little bit more standard. Yatika staying on that Yoru. Seems like these roles are going to be what we're going to see moving forward. I think Kaide had a huge map 1. Look for him to put a stop to that double duelist. Well, I'm liking what I'm seeing so far all day today and yesterday. There have been a lot of changes here. อย่าหวังเยอะครับผมพูดจริงๆมันกระทันหันเกินครับหวังเยอะไม่ได้ครับทรงซ้อมอะไรต่ออะไรโอ้คือหวังว่ามันจะเล่นได้ดีนะแต่ว่าถ้าถามว่าถึงขั้นที่แบบเราจะตกใจเลยไม่กลัวไม่เลยว่ะมันเร็วไปครับถ้ายังไม่ไหวก็จะ0-3หรอและเทคเจอร์นีออนด้วยคนที่ไม่ดูอเมริกามีสิทธิ์อะไรมาวิจารณ์ให้โหลครับกูดูมาครับอาทิตย์แรกนะครับกูดูครับกูมีสิทธิ์วิจารณ์ครับถึงตอนนี้กูยังทำได้อยู่แต่หลังจากวันนี้อาจจะไม่ So it's a composition no twice over that they're deploying here again, right? They had a 13-10 against Barrel, and they had a 13-11 win against Paper X. Off-season things aside, they've learned a little bit on how to play this map, but again, were they expecting rather DFM to come out with this map right now because there's going to be a different look, right? As the Desk was saying, a bit of Riddle Order, ex-DFM now, and it's a different comp than the guys from Riddle Order are actually used to. They played a 2025 ครับมาครับทุกคนแมป2คู่2นะครับผมตอนนี้ DFM นำ 1-0 แมปโปรอันนี้ DFM เป็นคนเลือกมานะครับ rendition with DFM
As there's a bit of a mid-exploration for GENG on this defensive side, whereas the spike I thought was going to go over towards A, but DFM thinking better of that. อย่าลืมไอ้นี่นะปวดกันด้วยทุกคน Making a lot of noise. ปวดเข้าทีได้แล้วพี่จัดมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ Hang around our ไม่เชื่อในดีมอนวันไงกูเชื่อมาหลายรอบแต่กูโดนหลอกแล้ว casualty at the moment. Are you ever so hungry for the frag as GENG? Zink's just going to tuck himself behind the box to peek out when Lakia's there. No flash to be able to pop below himself as well to peek off that you generally see in these sort of situations. So he's just hoping for a good sharpie old bait and switch shot as DFM start to look to greener pastures toward this B site where Caron is relinquishing a bit of the control. No, we're going 5v5? Maybe. Again. They broke past. They're getting the spike down. It kind of is a 5v5. But it's a new look, remember, towards this Pearl, right? You can't just all go back towards long and play massive post plant. That's right. But this is the situation. Yep. One salvo and a delivery for Lakia. ไม่มีสแกนไม่มีโดนมึงรีเทคไงวะ Team to get into this retake. It is a useful tool. It's gotta be utilized correctly. Oh, bolstered in alongside the relay bolt. Some extra space being cleared out. Ankles being wait, hold up! May turned around! He's come out with the 3K! And all of a sudden it's just Lakia left alone! With the quad! What the hell? Well, he's gonna be feeling happy about that one, Quack, I would dare say. Oh my god. Feeling a little bit absent and maybe depressed over on map number 1 because he really was suppressed a lot of that time. 4 kills in the pistol. Damn. เหมยยิง1เหมยหันมายิง2เหมยสไลด์ไปเก็บ3 Yeah, nearly. แล้วเหมยยิง You gotta get that confidence out, right? Sometimes you can just have a warm-up map. You come out confident the next one. You got to be feeling that one for sure. I did like, by the way, ไม่คือคอมเนี่ย a little higher play. ผมไม่ชอบของจริงๆเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมันมีแค่เตะโฮตอนรีเทคไงสแกนก็ไม่มีโดนก็ไม่มีใช่ไหมคือปกติคอมเตะโฮมันจะมีเล่นอีก1ตัวครับดูเอลตัวเดียว So many factors. We're past 5v5 post-match stuff. Like, let's get some kills in the middle of the round. Like this one? Yeah. ปิดวอลนะทุกคนปิดวอลแล้วนะ Anti-eco. Zink's down for the count first. As long as you don't see anything too untoward, DFM should be finding this one easy peasy and also getting very close towards the lightning fingers for May. Just really helps you แต่เตะโฮไม่มีโดนยังไง potential momentum up to the อินโฟมันน้อย GENG. I think it's important for me as well to see what the decision making is going to be for GENG on this defensive side, nice and early as well, right? Like, what sort of things are you looking out for? Probably just some well-defined calls from Lakia, right? Playing towards the maximal situations. ไอ้วิ่งไอ้เหี้ย Unlike that for Yatska. ไปเล่นปรับสกอร์ Looking the wrong way with no backup. ทำไมจินจีโดนไปก่อน1แมตช์บอลมันดูดีจัดอ่ะ Be a second kill, especially after you heard out the first. Here comes May slithering on through. Ooh, classic kills on the board. Ash and Karen. But unfortunately now not having the range. DFM trying to stay close and tight. They come in running and gunning. And of course cleaning up a little bit of damage here and there, but still 2 players surviving DFM looking good, brother. Has a little bit more long-range duels as well, right? So you want to be holding on to a couple of these rifles into the เหมย next มา round. เพื่อนเยี่ยมไม่เอานะเฮ้ยมันเพื่อนช่วยยิงกันหมดอะครับตอนเนี้ย That gives hope. เอฟเอฟไม่ได้แข่งวันไหนเหมือนกูคอยดูครับเอฟเอฟพรุ่งนี้เป็นไปได้วันอาทิตย์ Start their endeavors now on this defensive side. กูเซ็นพรุ่งนี้นะครับเป็นไปได้วันอาทิตย์นะครับ But onto your earlier point, absolutely right. I mean, Munchkin going away, Lakia stepping, that's a very big shoe to fill. It absolutely is. I mean, you look towards the เมื่อกี้ instances จบแล้ว that did play this map. You had, แล้ว 9-3 defensive halves, 11-1 defensive มี halves. กว่าแรงไหมวันนี้เดี๋ยวดูก่อน Strong on this map at the beginning of the year. Right now, are they going to do the same? May is trying to go in. He actually overheats on the overdrive, but the new pistol does some good damage. วันนี้จะพังแล้วมาอีกทียุโรปอ่ะ Responses coming up from the new players from the side of GENG as well. Now trying to play around. ตามมาตอน40คิวได้ไหมคิดมันล่าสุดในชีวิตมันตอนนั้น Oh, taking the shot against May. The spike carrier has been dropped. Oh, now they know that Yatska's here. Or do they? They're looking the wrong way. Zing Oh, takes them off. And Yatska just one tap. Oh! Deletes his face. That What is is this kid? disgusting. DFM find 3. Good play-by-play. Come on, that was awesome. These are the things that shouldn't happen.
They're in towards the site. The overdrive overheats. As I said, the bandit gets pulled on out. You've got Zinc still playing in towards the stairs where he finds one. He puts himself in the corner. He spots out Yardska. He takes the 1 versus 1 instead of calling for Karod to swing together. These are the micro things that you need to be figuring out early on these rosters, just as individuals. Because that's not a situation where, you know, Larkia is calling for that as the IGL, right? That's the 2 players to quickly figure out what to do. Unlucky. I'll say unlucky for GENG. Massive shots to come out from Yardska there. Of all the games to have these happen, and right now, กลางเพลงเนี่ยมีชัดๆไอ้เหี้ย not really on their side. Yardska on the outlaw. Of all the games, would be more worrisome in a double elim. Fair enough. With triple elim, you can afford to make these mistakes, but it really does make you wonder. EMA ดูซูมไม่ What ดูนี่ does this GENG ไม่เอา team look like in this ดูนี่ tournament? มันเดิม For such a story, เชียว and you love to see this coming out from เกมชั่วโมงเดี๋ยวค่อยเกี่ยวดื่ม afford it จะ to มีเวลาอยู่ Good steal. 7 วัน But what else of substance is there in this round now? Playing the high-low is good. I like this decision. Yardska does have the outlaw that he could potentially find. นาธานเดี๋ยวแบบวันเดี๋ยวนี้ So we'll see ก็ that one eventually. เดี๋ยววันอาทิตย์มันก็ไม่มียุโรปแล้วใช่ไหม Texture as แป well. ซิฟิกเสร็จแล้วก็ลากยาวได้ไง Back and forth, you know, gather อีกกี่ whatever ชั่วโมงอะ information he can. ทำไปเท่าไหร่แล้ววะ They do know that อีก Zeke 25 did slot himself in towards A main last round, so you've got to have it in the back of your mind as DFM that it's going to be a dirty location. If you do still tend towards this A site, 30 seconds to go. Lucky is here as well. A good time special delivery. Which is got out, I believe, by that view. Unless it's the salvos. Anyways, needs to be the right timing. It is the delivery. อาทีนี้ฟูเซนได้แข่ง2 คู่เลยเหรอ Big stun. ฟูเซนใช่ครับก็ชนะไงชนะก็แข่งต่อครับ Running low on time as well. Bucky in hand. All you need is that เวลา one เวลา sweet kill. โอ้ Oh, โห it's not quite there. ฮะ Looking for มันไม่ it. กระโดด No! Obscured by the smoke, but backed off in towards Karen's open arms. What is Sheriff going on? shots I'm so fired. confused. And now the rest of the team is circling around like sharks. The spike may have been planted, but is that going to be enough? Pop flashes. GENG ตัดตัวเอง looking for the frags. Okay. May firing back. Slight trades as Karen comes on through from Low. main as well. Akame isolated now, and what Ziggs the hell will กู be นึ the กว่าโดน one แล้ว to นั่น put เมื่อ that กี้ final nail in the coffin. DFM ดีขึ้นเลยเจนจีเล่นไม่ได้แต่ DFM ดีขึ้นด้วยครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าเจนจีก็ดรอปลงด้วย Even though Zinx is really low. เอ็นฟิวมึงอาจจะเบื่อไวอ่ะทำไมอ่ะ From DFM, but some sharp shots to come. ที่นั้นเล่นมาแล้วเหรอเอ็นฟิวอ่ะ Nonetheless, right? มันเป็นเกมสร้างเมืองเนื้อเรื่องก็จืด Cheat a rotate over towards the A site, nice and early. ลองก่อนได้ And takes a little bit for Caron to get the shot. Don't mind. พี่เป็นจับมึงถึงมาแล้วเดี๋ยวมันชาบอย You do close it at the end of the day. Nicely done for GENG. But will it continue? Buy up here, present for DFM as well. Gonna change things up and look to put all the eggs in this B basket. Nice and rapid. Sinking sit for both sides. Early spam coming through from GENG. ต้องช่วยมึง One away off the มึงถึงจะรอดใช่ไหมน้อง as well, which I wouldn't actually mind him deploying to permit entry for the team, as we'll see a battle in the smoke. Oh, and it's going so จะหลุด hectic. ไหว Relay เหี้ย bolts all เอา around, เหี้ยเกิด but อะไรขึ้นอย่า also เมาจัด for Faye to make it all the way through back sight. GENG, no idea where to look. They're all burning down at the utility, and the spike getting planted เกิด successfully. อะไรขึ้นอ่ะ Yeah, Lakia is a แต่ waltzing in กู towards แอ a บ nano เปื่อย swarm เอ็น there, ฟิว and เหรอ unfortunately he's เด็ก just สิบ meeting ตัว an อาจจะชอบ opponent แนว that วู feels ว่า like เกมชิน everybody มากกว่า of GENG is just โกน at เม a นยังไง deficit ก็ going เอ็น into ฟิว those อ่ะ battles there, right? They're stunned, they're walled, they're flashed, they're running into mollies. It just เจน does จี not เล่นนี่อะไรมัน give ง good งอ่ะ confidence มัน that ไม่ you เหมือน can เดิ come มอ่ะ away เจน with จี a อ่ะ victory in all มัน those ไม่เหมือนเดิม fights ครับ from our พูดจริง position, and well, we see that happen, don't we? Texture and Zinx down first. นี่ไม่ใช่เจน Lakia จี falls ที่เรา as เคย well, รู้ and จักอ่ะ actually Caron ส่วน needs to DFM twiddle ก็ their ไม่ใช่ thumbs now DFM on ที่ the เรารู้จักเหมือนกัน save. นี่คือ DFM อัปเกรดขึ้นมาว่ะ Well round for DFM, then they're going to be rewarded. 5 alive. I'm back from backing school up how was economy. school ครับ Good attacking side start on Pearl. Almost similar to the previous map as well, starting things off 4-1. รอดูทีมญี่ปุ่นยิงเวอร์เบอร์ด้วยเอามา How often do you see them playing against the back foot like this on both maps? I mean, we're going to have to say แต่ก่อนละ 100% because จัน we นะลูก can't ตาล apply the ลูก same ตาล reasoning รับ and ได้เหร logic อ to this new GENG Fair roster ก่อน that we ครับ did แต่ละ last ก่อน year. ที่สุดในโลกเลยนะ I really do think ก่อนล้าง stylistically จานไหม there is a massive gap that โดน Munchkin กู has ไอ้ left ลูก in ตา this โดนกู team ไอ้ลูก that ตา they're โดน gonna กู have แค่นั้นแหละ to just ผมโดน find สแกน some ไอ้เหี้ย new things, reinvigorate themselves in new roles, in new เดินเข้ามาในไฟ We saw a teetering down from 2024 for them, and other teams are starting to elevate where it almost feels like in a couple of these times, and มันจริงๆใครไอเจียวรักเกียร์วะ they're playing catch up.
might see minute, you know. เอฟเอเราจะไหวกับหนองชิมไหมหรอไหวสิครับไหวหมดอ่ะ But it's also DFM really stepping up in this series. ทีมไหนตึงบ้างหรอเอาจริงๆก็ทีวันเป็นเล็กเลยครับ Straight into the fire and the flames. Karen though will be able to walk out with อาจารย์แม่มั่วมันรักเกียร์เลยกูบอกความจริงก็บอกกูมั่ว So 1 for 2 trade. You'll take it. You take that as GENG, you still got all your Killjoy util towards this A side as well. One away from the lockdown, Texture and Ash also one away from their กำลัง ults แต่ and ลอง Lucky ไป are เสีย two อยู่ away. ถ้าเสียร้องไห้ Wouldn't ใช่ไหม actually mind trying to ร้องไห้อย่างนี้ get a couple of them online and holding แต่ them ถ้า to มึ a งเรียก really พี่เอ big เจ็ด ult วิมา rounds because I have been seeing lately เขาอาจจะ teams รู้เหมือนกัน kind of throw an ult in here or there and you're not เพราะเขาเป็น comboing แก๊ง them เสือ to ร้อง their ไห้ strengths. So we'll see what the ideal scenario is going to be for GENG if they're able to close out this round. 50 seconds to go. I believe Kaede was just spotted by Ash. No, it doesn't matter. Texture มุก will อะไร find กู him. ไปดูเหมือนกันไหนเฮีย That should be enough, but a couple more peeks here and there. DFM are trying to break open this window. เดียเป็นวินแบบมันแต่ลงผิดไปลงชนะพกครึ่งหลังแบบสองอ้าว You would just assume that ก็รอดู Cameron can deploy on over the lockdown, but he does have to เดีย run เอง a มีอะไรน่ากลัวครับบราเธอ big ร์ old mile over ชุดหลัก towards สี่ it. คน So มัน it's น่า gonna เปิด take นะครับ away some ใหญ่ time ก็ from the spike. โค้ชเทอร์มีเอาจริงก็โหด Can you really afford to แต่เด็กใหม่นี่แหละคำถามว่าทำให้เละหรือทำให้โหด ต้องรอดู They're just gonna lock down over. go together as three here. All right. You're going to see Ui. the else for the upcoming ones. You kind of know that you have the angles isolated. Got the full squad. Just a Kame left. Trying to work around the utility, but of course, once you have the spike getting stuck all the way through, the pressure has been ถ้า applied. เมื่อกี้มัน Kills ถ้าเมื่อ going กี้มัน through ปาด though, นะเว้ยมันได้นะน่ะ nonetheless a round for GENG. Yeah, had he planted it a little bit more open and a little bit more susceptible to the stairs, for example, down that ramp, could have maybe navigated it a little bit better around the pillar, but, you know, these things happen, and for GENG, they come away 12 with ที the มตอนนี้ opener, คิดว่าทีมไหน they แข่ง establish สุด all ครับ the เป็น good เล็กก็ที trades, วันนะครับ and สอง they ทีม win เนี่ย the ตอนเนี้ 3 versus 2 at the end. Really important for them to keep things ถึง competitive จะเหม็น in เธอ this มีแต่มัน round เก่ง and จริง look for a มัน little โห bit ด of อะไอ้เหี้ย stability on this คือแบบ defensive อะไร side. ก็ช่างเถอะแต่มันโหดอะ And as I also highlighted, right, a couple of those ultimates that were really close to be gathering. Now they've got 4 of them online and they're 1 point away from Lakia. So they definitely have a way to find some strong rounds now. That's what you're banking on. Opening kills as well! Oh! Zeke spinning around. Cess managing to trade. But even with dimensional drift coming out from Yatska, this เออ unfortunately ไม่ might โห not ดไม่ amount รู้ to จะไหว much. กับเอฟเอ็นไหมแต่เคยดูมาเล่นเอ Have to ทีม take ชาติ his ตอน own อยู่อะ TP คาเดมี่ out eventually, มัน or โห he ด can เอเมอร์ just เลยเหรอ roll away with his tail between his legs because that opening has not gone the way that you wanted. If you're dimensional drifting in, you're trying to spot out where your opponents are. You shouldn't ต้องรอ see ดู a ว่า world บนเว where ที Zeke มัน is จะ able เพอร์ฟอร์ม to get away แบบ with เพอ two ร์ฟอร์ม there. ได้หรือเปล่าอ่ะ Bit of a slap in the face, unfortunately, for DFM. And another scenario in a 3 versus 4 that they're going to look to turn to this B site. Slap in the face out. That hurts. See what Karen can do. He's got all the utility. Wise from Caron as well to start to fall back. You don't know if they're coming up the alleyway or if they're coming out from main or a split variety of โอ้ assortment. บีมึงเล่นดีเลยเหรอมึงกล้าหลีเทคเลยเหรอ Play to the numbers here. Got 30 the ult as seconds, well. 4 versus 3. You can deploy your ult here. Spike planted. The whole team already quick to respond. ทำไมแพ้ตรงนี้อีกแล้ววะ Starts trying to do what they can, but nonetheless, now you're banking on Yatska, who's just been somewhat smoked off. Lockdown almost going all the way through now, a little bit early on the jump, but still a kill aborted nonetheless. Some more stuns, but trying to play the angles around the Cosmic Divide, just running out of my God! Cameron cleans up. Oh, that is super Wait, unlucky DFM for choking, Cess bro. in that spot, but these are the things you have to be aware of. You Wait. need to know in that Phantom, if you're going to run out of bullets, hit the damn shots. I didn't catch if he went into those duels ลุงดีมึงบอก without the จริง full ว่า clip of DFM ชุดนี้ ammo, ใช้ได้เลย or spraying a little bit earlier, but การร้อนเป็นซีมดีว่ะ it's one of those ones where it's และทานร้อนไม่แข่งสุดหรอ it's just kind of unlucky that he runs out of ammo, I think. Trying to play in between the cosmic divides. Brings it down to the 1 versus 1. It's, เจ็บใจมันเจ็บใจ really unlucky one for them. อีมันเจ็บใจ From Karen on the flip side. Yeah. Well, next round จานนวดให้หน่อยครับ หลังปวดไม่ไหวครับได้เลยครับได้เลยครับนวดแบบอินเดียหรอครับ Turn up the pace and see what you can find, but it's going to expire in just a mere couple of seconds. And what do you have for it? You've got control up through mid, control perhaps up through
towards Street. Okay. Does it keep the idea that you want to go to this B site yet again? 3 out of 3 retakes for GENG. How they've found their rounds, and they've got a dimensional drift. จอโซอีมีการได้ใช้ได้ปรับอะไรปรับไม่ได้ปรับเลย if they want here. Problems for เคยอยู่ Fear X future 30-second DFM. For now, focused on อ้าว trying to ขอโทษครับจะโดนอะไรเนี่ยไปสอนสายเนี่ยไปสอนสู้ๆนะครับ Drop down when he พูดละสอนเวลานี้คนดึกไอ้เหี้ย and he's missed the timing. has it, but Maze managed to slip past. Oi. That makes things very nerve-wracking. The Bucky to the head. Zig's trying to track on, but it just can't go. Now on to Kaine with another frag as well. All of a sudden, in the blink of an eye, just 2 left for GENG. May looking back to the Book of Darby. That is for sure. That's a save. What the fuck? Something a little bit vintage for him, something a little bit necessary for DFM. What? For us to all chuckle about and for the GENG fans out there to go, เคยอยู่ really? Fear X แต่เนี่ยแอสเซนชั่นมันเอาเยอะเลย DFM, กระบาลเอซิงกับ they SLC won't ด้วย see โอ้ equalization. 5 versus 2. Again, another one where all 5 alive for DFM is going to be good for the เฮีย further buys มันกู in รู้ this สึกว่าเหมย half. มันก็โหดขึ้นวะหรือเปล่า Look towards the economy of GENG as well here, Quack. 400, 300 and 200 trickling down for Texture Ash and Zinx แบ่ง in แบ่ง that order. คนละแบบคนละกรรมคนละ Be กรรม requesting something from Caron, one of them. Texture doesn't have the overdrive, so จับไป it is ครับเพื่อน going to be round number 9 that will be feeling a little bit of lesser value ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันหน่อยนะ โค้งหน่อยนะแม่ไล่โค้งม่วนจ่าได้เปิด จริงครับผมแจ็คฝากกันนิดนึง W main เลิฟยูโบ โอ้โหนั่นเดียวตาย You know, see the foot and that's enough. The movement's insane. You know, DFM fans are loving it. Timeout. แย่งหมดเหรอต้องแบ่งมันกันสิ Early high gear. That was an interesting one for me. It's slightly early, ทำ but เอาเลย it ว่ะ kind จ of ริง pays off. high gear or the ๆเฮีย overdrive? Overdrive, excuse me. Hey, A little bit both. I mean, the idea is to take the full space, right? You get up very rapidly, you get the extra slide in กูอยากรู้ว่าบักกี้ที่มันใช้กับกูใช้มันอันเดียวกันปะวะ You get the idea of มันใช้ control and you make your ตายนัดเดียวกูใช้ลบ look to reclear the space, look to cut some corners. 70ทำไมวะแชท It's always one of those things for the game plans that's valid. แม่งกระโดดยิงปึ้ง Decision making 150 after for me that is better for DFM. You กู wait จูบมันเลยอะ for กูยิง a ปึ้ง while ลบ before you 70 ultimately go into the B side, มันอยู่ที่ and คน when เหรอ they go in, that's where all hell เขายิงหัวจะยิงตัว Maze apparently just shoots with the Bucky and everything is connecting. That's where the full picture connects. And of course, forcing the timeout. เพราะเหมยมันดูอเมริกากูว่าไม่ใช่ละคริสโตเฟอร์สวัสดีครับ Another สามพี่ว่าทีมไหนเต็งสุดครับไม่ค่อยได้ติดตามการย้ายทีมตอนนี้ทีมวันกลับไปเลยครับ on the KJ up towards, you know, B here and สอง there. ทีมนี้น่ากลัวสุดครับ Back over onto A now. I mean, we highlighted it a little bit before, right? DFM เหรอ Retakes that GENG have managed to find. แต่มันอัปเกรดมาหลายทีมนะครับปีเนี้ย But you cannot rely on going for those retakes when you don't have a couple of the ultimates that they've used for the success there. And weapons, of course, as well, because they're missing 3 of them in this round. So we're going to have to just see something a little bit better come out from them, and the emphasis is going to be on mid by the looks of it. ว่ากองสุดคงเป็นนีออนปะวะ 2 through นีออนส่องสไลด์อ่ะแต่เหี้ยไอโซ่2คิวเกาะมันก็เลื้อนเหมือนกัน DFM want nothing to do with art. The player or the player? ฟูเซนไม่คือฟูเซนเราโหดแต่เราคือแบบจะพูดไงดีเราต้องพิสูจน์ตัวเองอะ To the B site, we look to go though, and this is just going to see what เราต้อง Ash พิ is สูจ going น์ตัว to เอ be ง able to potentially do with Zinx. Ooh. แบทเอา And the Armageddon as well. Quickly Wait, road carry on. Onto the kills from an elevated position. Zinx as well. Ash down to the last one. Everyone from DFM stopped in their tracks. Apparently, let's just go in towards the B site. Caron is there with his rifle, and he's going to line up the heads where required, and the pistol is do the job as well. Frazzling with the Armageddon that gets thrown out by ถ้าเรา Larkia. ปีแล้วไม่แพ้ที่วันเลยนะแต่ตอนนั้นที่วันไม่มีมันกินอันนี้ Just managed to hit their shots in a bit of the open, looking at the angles that they need to. And it's just a bit of an aim tool everywhere. Not a lot of utility. อย่าลืมครับตอนนี้เขามีมันกินแล้วนะครับผม An ultimate peel and end all in damage, but you take it. The crowd has also chuckled, so ทำไมจำไม่ลองตัดแสกกลางดู ตัดแสก Totally กลาง understood that. Yeah. Moving forward now, though. It's DFM with a different พิสูจน์จนแชมป์โลกเลยไม่หลับอังเอาก็ดี I สิ wouldn't actually, mind them แพ้หน่อย falling เหรอ back to just you know, very กูเขินไอ้เจแจ๊ดจังเลยมันดูว่าปาร์ตี้อยู่พวกนี้
push your opponents out of the side, get your deeper Astra Stars, get your duelists to dive on in behind it and get the plant. Now that you don't have the Armageddon, the Overdrive, a counter lockdown, you get the full respect that has to be given here. Ooh. Okay. Well, respect or not, though, GENG will look to play around the spaces that they do have. Heavy stairs right now. Texture onto the โอ้ยมาแล้วมิสเตอร์ 4K Mr. 4K looking 4K หรือเปล่า Oh, he's yelling. He knows. Let me have it. Let me have it. Did we get rid of Mr. 4K in 2025? He had an ace. He's hanging back. He doesn't want to have none of this. ยังไง Let's see. Zinx. เอาหน่อยสิเอาหน่อยสิเอาหน่อยสิ Cess เฮ้ย has โอ้โห revealed เล่น his เต็มจัด spot. เล่นเต็มจัดเล่นเต็มจัด Texas เล่น falling back. He knows. If I get the ace, do we lose or not? I think that's the more important question than getting the ace. Oh, come on. Let's see. ไอ้เอ้ย Hey, at อา least ถรร he's พ์หนอ not นี่ trying to จะบอกนะ sacrifice กูเอ็ดแล้วจะแพ้ไหมเนี่ย Yeah, that's good. That's good. 20 seconds. Let's not give Cess any 1v1s. Elevated to the top of the side. I think you know with Cess that you also don't want to give it to him. ไปเด้อ 10 seconds. You don't really want to Is let he, him hold on. is he just going to run and not give him the opportunity? Texture has to start sprinting. Texture has to start hunting for this one. 3 seconds. He's not going to find it. He's not going to find it. Cess can just hightail. Yep. No. I need Texas reaction though at the tail end of this one because he doesn't. Yeah, there it is. You saw it. Mr. 4K, everybody. Oh. Welcome to 2026. Some things never change. น่ารักดีไว้อะ Might have new team, new players. Mr. 4K man. Under a different lens, sure, but this guy's still the same. Okay. Hello. Okay. Well, that's going to force the timeout to come through from DFM though because it's starting to get a little bit up struggle street. 2 rounds found for GENG, equalized the 5-5. ใช่ครับนายฟ้าสวัสดีครับ Feel a little bit lost perhaps now on this attacking side. เอาละ DFM บอกแก้เกมหน่อยแก้เกมหน่อยแก้เกมหน่อย We'll see if coach intervention can help. Because right now, GENG seemingly have found all the ได้ครับ answers. พรุ่งนี้พูดเต้น5 โมงเย็นครับ Things maybe look a little bit one-dimensional with the approach, but GENG still have what it takes. กูยอมเด็กเต็มมาน่ารักจัดจริง Coaching น่ารัก staff มาก of GENG have been around. Oh yeah. ผมก็คมพี่น่ารักอีก Outside W the man server on that coach seat and inside the server as well too. Don't forget. So if anyone can start to figure things out in this moment in time, กูเซนเจอดีไอครับ I'd put some good value on it from them. เงินเดือนนักแข่งทีมหนึ่งแต่ละคนเท่ากันไม่จัด Octagon rounds to be present for คือ DFM ขั้นต่ำมันเท่ากันหมด as well, I might add. แต่ So ก็ an แล้วแต่ว่าเขาจะ opportunity จ่าย for เท่าไหร่ GENG แต่ละคน to อ่ะ win the half, maybe a best tie it. โกงไหม As there's absent presence from GENG in through mid as well. They're playing more favor for a strong side B of 4 with กัป that ตัน TP ทีมอาจจะ over ได้เยอะ towards กว่า A, หรือ but ใครไม่ highlighted รู้ก็ earlier ไม่ on รู้อ่ะ in มัน the ก็ day ตาม as ต well, ลาดอ่ะ right? มันก็เหมือนบอลน่ะนักบอลก็ไม่ใช่ว่าอยู่ทีมเดียวกันได้ราคาเท่ากันหมดอ่ะเนาะ As Cess is going to be the first ค่า casualty ตัวมันก็ in ไม่ this เท่ากันอ่ะ round. GENG will fall back with that advantage. Quickly caught onto it. It's been playing that spot. กูชอบใครเตอร์เทคเจอร์มาก They ได้ can เจ play อ a คลิป little bit more autonomous, แอดบาส helping out the เทค team เจอ from ร์ไอ้ยัง beyond. ไม่ยังหาไอ้ยังกินนั้นเป็นโคตร W อ่ะ Elsewhere on the map, I might add, rather. ก็คือไม่เท่ากันตอบให้งงเอากูขอโทษนั่นแหละ Up now though, quick on the pre-aimed corners. Maybe Right. able to get the spike down. It's information though that Caron is over towards Secret as well, and with that plant, ไหนดูดีเทคดิ things do start to get interesting. Forcing out a drift in this sort of scenario as well Wait. would be pretty good for DFM's adventures in the next rounds. แปลกว่ะตอนมันดูจอ There อ่ะ we go. Whoa! Still can't fully Huh? count them out just yet. An opening shot from Yatska. Ash in for the trade. Trying to close in the distance wherever they can, but ไอ้เหมยจะบ้าแล้ว there might be able to find something, anything. Back in the corner, eating a flash, and อุ้ย that's ขอบคุณสำหรับ unfortunately where the ขอบ round คุณ should ครับ end. Akame เนี่ยเอฟเอสครับ just เอฟเอส onto สอง the หนึ่ง sheriff, looking for the duels, Lần but ngoài at that hạp. point, multiple angles, all แล้ว elevated. แต่เงินเดือนกี่ล้าน 6-5, เป็นล้านเลยเหรอ Genji พี่ taking the lead. Oh, a couple แล้ว of เจน low จีมันมาแล้ว HP ปะเนี่ย players for GENG in that round, but the shock darts, they don't exactly hit the mark on towards Ash to deny it. โอ้ยเอ้าเฮ้ยเป็นไรอ่ะฮัลโหลเอ้ากูบินเหรอ
There is. That's So gonna be money. there's a couple of bits in this round that are going to be interesting, which the ผ้า ball ปูเตียง control มึงเหมือน fights กูเลยเหรอ go ใช่ for. หรอซื้อที่เดียวกันปะ We เนี่ย are again going to have another one over to this B side with the same four. มีแต่ทีมคนไทยใช่ไหมครับที่แข่งอยู่ Get out of that. ไม่ครับมีทีมเดียวครับที่เป็นคนไทย Intact อ่ะ with the operator. ปูเตียงนะผม Also, there's that space. Karen, meanwhile, just hanging tight on A. Oh, but it's the immediate space elsewhere for DFM. Oh, Gonna I mean- look the wrong way. Oi! Hey, Kaede, they fall to Lakia. เอาแล้ว Things are coming up good for เอาแล้ว ตื่นแล้วหรือเปล่า round number 12. ตื่นแล้วหรือเปล่า Just slowly starting to dispel the fog of war. GENG exploring all across the map. I'm not the biggest fan of posting Lakia เอาเลยไม่อะไรอ่ะอะไรอ่ะมันยืมมุมเนี่ย to these doors by himself, but if he can get Amidi. the shot onto Akame, it would be good. Unfortunately, he doesn't. So, in these 1v1 duels, these are the way that you let DFM get back into the round, because you're not, winning a 3 versus 5. You're losing a 5 versus 3. ทำไมแฟนน้ำโคเรียมันโหดจังวะแม่งแบบเป้าดูดหัว Starts to shake his head. เฮ้ยไอ้นี่นั่นน่ะได้นั่นน่ะนี่ไง Cross things here and there, but there goes Karan. อันตีเลยไม่ต้องเล่น A Keeping things intact for GENG. Lockdown placed in. 30 seconds left. He's not an attacker, but they know that they've lost control of Art, and that lockdown is safe, that he can look at a singular angle to be protected for himself, and he can really force DFM ข้างหลังก็มาข้างหน้าก็มี to try and get in towards this site. And with the nanos placed at the front side of the site as well, there is just a very ดู difficult ดี way เลย for สิวิ DFM เหรอครับไม่นะครับดีเลยเหรอ Break them. Reveal your position. Zinx just โอ้ pops คอม on ใครเขาแลกขนาดนั้นน่ะ right เฮีย Really nicely played for GENG on the back of their own time. พี่ทีมจะได้เจอโค้ดฟอนไหมครับมันมีโอกาสครับมันมีโอกาส Some ต้องรอ good ดูครับ decision making and some really sharp shots being hit as well. So we'll see if they're going to be able to carry that on in the exchange of the halves as well. Maybe try and send us to the third map in this series, which we haven't had just yet. แต่คำถามคือเตโฮบุกมันจะไหวหรือไหวแฮท 2-0 so far. I know Vic and the rest of the guys on the desk were. เอาแล้วกำลังบอกไม่ไหวกับกูครับไม่ไหวกับกูครับ อะไรวะมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ไม่เข้าใจว่ะให้เป็นปะถามแบบนี่คนหนึ่งก็เป็นไม่ใช่กูครับโอเค There's some decisions to Leg, be made on leg. this half as well to see what the differences do look like. May for the first half MVP. ไม่เป็นแค่ผมนะ Stark difference compared to last map. มาบอกว่ากูกลับมาแล้วมึงมั่วจัดอ้าว But พี่ทีมลงไป1-1กับฟอนเรื่องแบบน่าดูจัดมันคนทำเนาะ have what it takes อยากให้เป็นอย่างนั้นจริงๆว่ะ close out this map and push us to map 3. 2-1 in แต่ the กูเป็น pistols ฟอน so กูยอมแพ้นะเว้ย far. DFM leading that one with finding the opening pistols of both maps. The second one went to GENG in the first map for Abyss, so we'll see if that's going to พี่ทีม follow ต้องผ่าน DI ก่อนจริงตอนนี้ต้องผ่าน DI ก่อน Carry ฟอน on รอ to ก่อนนะ successive เอา DI ก่อน rounds นะ for GENG. As I said, trailing off with 4. ชอบสมมติเหมือนเก่ามากกว่าอันนี้ก็รอนะอันนี้ไม่รอหรอ Go onto the attacking side. Let's แต่ see วัน if นี้ they ก็รอ can นะ be able ใช่ to ไหม dictate their own pace. The texture on the Neon, a known quantity. For Zinx on the Yoru, new to Pacific. Very new, but head to head starting to DFM แพ้จ earn ริงๆ some มา of these 4 รอบ stripes. The little 180 flick back there. Gonna need to see a lot more though. Well, Akame is going to have to fall on back right now, and with this quick execute from GENG in towards this A site, they are rapid in approach to see what they can do, and May with the frenzy is finding the first one before being traded out. No! And there he goes again. What is going Lakia on? straight on through, quickly finding the trades necessary. May unfortunately not able to survive any longer. Kaede arriving on the crime scene, but needing a couple of bullets as well. Low HP, and then for Ash to swing on through, peppering more shots over, but at the cost of his เฮ้ย life. ตบเบอร์ผมตามเมียนงาวินดีต้อนรับสู่โรตีแกงครับผมขอบคุณครับ คริสโตเฟอร์จะซัก He's gone to the right spot. Pushing all the way in, finds the first one. It's the right click. Oh, Kaede ends it. What? There's no recognition, unfortunately, for Lakia after he finds that first kill. He turns around and, 2 right clicks, 3 right clicks come out from Kaede. He just didn't even turn back. That's quite unfortunate for Lakia in that moment in time. DFM, I thought that they would be out of that pistol round. As soon as you had the overwhelming force of GENG come in after those first kills that May gets away, I need to see how he got the second one. In fact, 'cause I think he has to go for a reload, right? Gets it out, 1 bullet left, back to 15, gets the second.
but it's this moment in time when Gen G look for the stability when they get the plant down that I thought it was done. Apparently not. I think Lucky thought that as well, but Now, look at this. 1, 2, and then the left place. Yeah, there you go. ทำไมนี้กูก็อยากตำหนิจริงๆเลยเฮีย just written in the cards, in the script for DFM right now, on these pistols at least. In the script for DFM, is that who Jen was talking about on the phone? เอฟเป็นใครคนไหนครับพรุ่งนี้ครับอุ้ยทำไมมันกระตุกอย่างเงี้ยแชทออกมาละอะไรวะไม่เป็นไรวะอ๋อปกติตัวแหละในแอปแดงเพิ่งขึ้นมาอย่างนี้โอ้ยอินดีตอบในบ้านมึงเหมือนกันครับผม Yep, turret first, point of contact, a high-low setup behind it as well. You got the Vandal for May, you're going to waltz in towards this one and probably lose your life. มันเป็นเฟรมเลยอ่ะ Get off the drone. Oh, no, not quite. That's an unfortunate loss there. Now you're feeling the pressure of more salvos. Gen G peeling off. Yeah, not the way that you would hope that the beginning of this round went for DFM, is it? Kaide has taken some damage to the body, Cess as well. สนใจครับผมอย่าไปฟังผมไม่เยอะมันกินมวยเฮีย Say that it's all right that Gen G didn't take any of the ทุกอย่างครับผมทุกอย่างครับ were felled. Just the one. But it does expose some gaps around the map now that DFM have to be aware of. Just posting up Yatska. ยังไงก็2-0 DFM หวั่นเกียร์บอดใช่หรอไอ้คอมมันแหลกอยู่คนเดียววะทำไมวะเอาแล้วเฮียไปแหลกคนละ now because that's where Gen G are going. สมาธิตัวได้กินหนวดไม่ได้กินหนวดเลยครับ We know it's not coming towards me anytime soon. May is just so prepared for this. อยู่ไป still fighting back. Just the one. But at the end of the day, DFM needed the round. They wanted the round, and they do get it after the pistol equalized 7-7. Now we get the weapons in the hand of Gen G. And we'll see what their attacking endeavors do look like on this map of Pearl. Of course, I know I highlighted a little bit earlier on, but on the 2025 adventures on this map for them, grain of salt because different look to the roster as well. Some good things from them, right? A couple of good wins. They have 4 at the end of the day, just losing their very first one at T1. But a lot of the rounds came from their defensive side, so they do have a mountain to climb on this ทำไมมันกระตุกอย่างเงี้ยแท็กขอรีเฟรชได้ปะมันเป็นเหี้ยอะไรวะ That would be then the bench. คนอื่นก็เป็นเนี่ยทำไมคนอื่นก็แลกเนี่ยเพราะอะไรวะ Trying to do that with a different team, you know. Benchmark for a team like Gen G with the players on this roster is มีอีโตอะไรจะตรงภาษาเหรออ้าวไม่ใช่หรอ rounds. นี่ครับเจ๊ๆเดี๋ยวน้องกี้ Either way. ออร่าเหมยทำให้มันแหลกเหรอ Break on through from middle now. Oh. Don't get too overzealous though if you're May at the moment. Saw No, this position we're get better earlier on as a comment. Bandit can't navigate a headshot. ตบราวนี้ดับเบียร์ละ Onto Caron. ไม่ไหววะ Who's getting ever so closer towards that lockdown as well. And there's that line that Kaide is going to get done dirty by Lakia. So a couple of kills. อยากเล่นวาโลเก่งเหมือนมิตาต้องทำไงครับโอ้วอร์มเยอะต้องทายเด็ดมุงเด็ดเม็ดอะ That's appropriate. That's appropriate. We'll see what else Gen G's แนว going to ซ่า pick up though. ลองมันทำมือนะไม่หมืน It's the single waltz from Cess. เดี๋ยวเปลี่ยนให้แป๊บนึงนะจบราวนี้หน่อย Comfortable to allow DFM to go scoping for โอ้ some โหคือต้องกี่คนหรอ100 คนเลยได้ไหมเนี่ย เข้ามา Lure them out. May will be able to find it, but โอ้มันยิงจออ่ะว่ะบอมึงแหลกยี่อะไรขนาดนั้นเล่า have to make the long journey. He died the millisecond the blind hit from the special delivery, the concuss. Yatska 1 versus 3 with the outlaw. 2 players will lose to a single shot, so just Ash that's going to play on the other side of the map essentially because he is the Astra with the grav well available. So you just know that Yatska would have had to potentially tap the spike to draw that out early. ไม่ไหววะ That doesn't happen as well. So this round is gone off yonder. DFM are not winning this one. And I'm thinking to myself as well, you're not really going to want to hold an outlaw potentially to the next round when there's some vandals on the floor that you can get. So you'll go in towards mid doors where Kaide's one is on the floor. No, he had the bulldog. Someone else? Yeah, the other guy that died there. Yeah, it's hard to keep track, but either way, Gen G is being careful around these approaches, now finding a lead. อะไรแต่ไม่เก่งหรอแต่ก็เก่งนะ second half though. แต่ก็เก่งนะเนี่ยอันนี้ดีกว่ามา
ทำไมมันไม่มีเสียงวะทุกคนเอาเพราะอะไรอ่ะ A little bit strong for อะไร DFM, วะ and GENG started to get a good feeling on the defensive side. But on this switch up, are they going to continue to do this? A bit of a แมปปลุกหรือแมปการน้ำมันเป็นแมปปลุกไปทุกคนใช่ปะ now. Salvos are in. โอ้ย Everybody's โอ้ย blinded. มันทำอะไรกันอ่ะมันทำอะไรกันอ่ะ Not able to fight. Yeah, GENG. เสียงโดเบาจังต้องลองโดไหมเผื่อเสียงจะดีขึ้นนะลองดูใครไม่รู้เสียงมาจะดีขึ้นนะ Now the orb control can go over towards DFM. ถ้าระดับโอเพเยอร์โรบอกจริงครับจริงครับอันนี้จริงครับพูดดูครับ They're just going to try and hunt together for Hey, theอะไรดัง fights. อย่างนี้เลยเหรอ However, you've got an early warning call technically at the front side of B for Kaede. But if that alarm bot does get popped, I think you're more worrisome in the fact that you've seen nothing on the A side of DFM, so you know it's going to be a strong stampede of members up through B. And Kaede is just getting sprayed through the smoke. I need to see texture vision on that. I think he just wanted to play a little bit sneaky, but that's texture. Check his PC. We're good. Well, there was an assist to come in through from Larkia as well, so I think some sort of combination on something. Anyways, lockdown in to get the space. Plant goes down. Larkia has an Armageddon. Ash gets traded. เอาไม่แฝงแล้วเอาเซฟ being เอา cleared out as well. เอา Unfortunately, just no option for ไอ้ the เหี้ย rest เดิน of อ้อ the มโคตรนานดูหลายตัวนี้เซฟ You've คืออะไรวะ there's no way that you're getting back into this round. It's just untenable. So, DFM, they find the first 2 rounds of this half. ทำไมมันค้างใครค้างมีใครค้างด้วยเหรอ How much of a gap will come out before you want to use that สมัย second ที่คน timeout? เราแย่งกันเล่นแชมเบอร์อย่างเดียว ไอ้เหี้ยพอแม่งเลยตอนไอ้บล็อกใช่ไหมแม่งพอแม่งเลยทุกคนก็อยากเป็นเยตอนนั้นเหี้ยแต่คิดถึงมันเนาะเสียดายมันไม่เหมือนเดิมแล้วอ่ะ Here as well, technically. You got a little bit of money that you can reinvest for แต่ก็ GENG. ดิมอนวัน Cannot say the same for DFM. Cess. And that rifle does get เสีย pulled ดาย out of ตัว his โหด hands. มันโหดได้ไม่นานอ่ะ Only ทำไม one วะ translated into the next round in the hands of May. ทำไมเป็นอย่างนั้นใครก็อยากยาย You know, you could ใครก็ technically อยาก drop เป็น that เย over. ใครก็อยาก He's เย got ฮะ the overdrive. Ah, that's what it was. There was a tag on อยากเป็น Kaede. อยากเป็น So they've อยากเยอยาก triangulated เล่น where he's เป็น going to เยกับ be จัด after the ping come out and sprayed him. Absolutely. ตลาดเกมมันหลอดนะเนี่ยใช่ไหม There's one player on the side of DFM that was swimming in cash in Yacht Scott. จัดยังอยากเยจัดยังอยากเล่นเป็นแบบเยเลยLion นะ Shields and Sheriff. Lion share of effort you would assume has to be done by May now in this round. มันสามแล้วว่ะแฮท It's gonna be quite the mammoth task. Just a main for now. Well, May is เหมย1v9 หรอแต่เกมที่แล้วคนอื่นแบ่งนะ going to fade from ไม่ใช่เหมย Yacht's นะ version, jump for all the info, but has that drawn attention away from May? How much can he get away with here? There's the first. พอแล้ว Oh, he's dipping back. พอแล้ว with the relay, but a little bit too risky. So Yeah, a different world perhaps if Yachtska was ready with the blindsides available beyond the stun that he could re-go for that as well, right? Get back to the high gear and just charge it a bit closer with the outside. But thinks better of it, plays the numbers, gives the gun to Yachtska. ถ้าไม่นอนเอาแรงกว่านะเดี๋ยวมาลั่นที่ลมเป็นการจับไปครับเตรียมโปรเฟสเซอร์ If he sees anything towards the B side, because he has really turned his tail to the other side of the map, and for poor old Kaede, he got caught sleeping. So unfortunate. Reactions so crucial. ไอ้น้ำจริงเหรอ But เขา right ชื่อ now จริง for ทำอีอ่ะ GENG to go in with this playbook again. พี่เยียอะไรพี่เยีย DFM 30 seconds Come in, left. re-clear. A lot of question marks for DFM. They're แอดปางไงเหรอโหด You've นา heard น all the เหรอ footsteps, so you know where this is ending right now. Akame, Wait. Yard's guard. You gave the guard a good Oh, weapon. He gets wait, one now. wait. Overdrive is here for May. This is good. no timer is ticking, but it is Wait. May after all. Just Pangมัน quick กดนานก็ onto ที่ the จะแบบ micro flicks, and it's going to be a thrifty picked up จะพู by ดไงดีวะแชท DFM. แอดปางมัน Nicely done from them, honestly. In the very beginning, they come out with the play with all the utility that gets dropped on down. They have the good bait and switch as well, and they play it patiently, honestly. I think that's the biggest thing for them in that round, right? May could have gone hungry to get more frags with the only weapon in the game for the side of DFM. But plays it better to the numbers, drops the gun over, has that overdrive. He ran from A in the beginning to B in the middle, back to A at the end. เมื่อกี้ดูดปูลิ้นติดปูเลือดออก He's 25 kills, mind you. แต่ปูก็อร่อยอ้าวตายละก็ได้อยากพูดแล้วอยากกินเลยว่ะคม Incredible, but still leaving the rest of the VLT ไม่จัด SLT ครับ I was going to say, เกาหลี when ครับ you ever really จะเปลี่ยน expect ชื่อ TP from a Yoru to go to the top of the site as well, that would have been
pretty ได้ scary โล to อย่างเรียบ come ร้อย out. Finds the first kill on the floor and then elevated for the second. It would have been a big hampering. ถามหน่อยเต็มทีมแล้วกัดเป็นไงแพ้เสือดำยับเลยเขาเรียกว่าอ่อนให้ครับ So luckily for Lakia, แอดปาร์ตเทนมิดีออมมีแค่3ชื่อนี้ไหมที่ทำให้เว่อร์มาตลอดเหรอ you've just left Zinx at this site with the TP that is in the site, by the way, and the stinger at this close range. What the Yeah, fuck? Can't get the job done. Yatska มันต้องตามยุคสมัยว่ะ Quickly checked, and now you're just. ขอทำนายแชมป์ปีนี้เป็นทีมม้ามืดเหรอ It's just good positioning and decisions again for DFM in this round, where it's potentially looking to flip things over. I mean, you've got a bit of a save situation from GENG coming into this round as well, so they will ไม่ได้เรียกว่าอ่อน have ให้ the แต่ buy-in อ่อน for the จริง next ไม่ใช่ round. ครั Actually บ can pick up an overdrive if they go บึ้ for ม an orb fight. สวยอีกตัวไหมได้อยู่บึ้ม Oh my gosh, Ash! What have you done? เอาดิเลยจังหวะนี้กูวอลแฮกกูเห็น Scrounge up anything สแกนเพื่อน possible in this round. Work around the caterpillar smokes, but May just quickly dispatches of it all. Outscott coming out with the 4K. If he was able to re-get out that operator, I would have been. เราสามารถเอาไปเดินยิงแบบนั้นได้ด้วยหรอคะ Get the เรื่องมาจริ ace. งเนี่ย It's really nicely played with the operator in this one. But now the question that we're kind of asking for GENG is you come out น้ำดื่มสนามซิกเตเว่นหรอแทบ sort of beginning stages of this half after the pistol and second with 2 good rifle rounds of your own. Now you've slipped up with 2 rifle rounds. What do you look to do? Well, it's going to be deploy a timeout. ไอ้เมาส์เลยว่ะเป็นดีจะหมดแล้วนี่ไอ้เมาส์อ่ะI think yes. Honestly, if we've ไม่เอาให้ได้ seen ไหมล่ะ anything over the course of this ที่ map ไม่ so เอาให้ได้ไหม far ล่ะ on the previous map, when DFM are feeling comfortable and feeling like the decisions that they're making เฮ้ย together เท่อะ as เห็น a เป็นภาษา team ไทยแล้ว without the ภูมิ coach ใจว่ะ involvement ดูดีอะ is looking successful. They are getting a lot more confidence to continue to วงในบอกมา rapidly ว่าไอ้ make จัน good มัน decisions, right? It's kind of feeling like a snowball. It just keeps going down. They're hitting their shots. They're feeling comfortable. They're not scared to take these fights, and they are winning them, or they're traded out as well. So I'm thinking DFM are looking really good. So for this time out for GENG, it's a จะเอาคิด twofold ไหม affair. เอาแต่คิ You ดไหน gotta เนี่ย have to stall DFM a little bit, but you also gotta have to refigure out what is going to work for you. Now that DFM have adjusted. ยังไงครับสมัย New นั้น players again. จริงครับ That's the whole thing, you พี่ know. ก็คิดเหมือนกันแต่พี่ว่าปีนี้รอแชมเปี้ยนนะ Even with แต่ their จีน new ไม่ผิดหวังครับพี่ว่านะ whether it's a Kame or Cess, the whole ถ้า team's คอมเมนต์ just หน่อยเห็น doing ดี so มอน much. กลับมาน่า Yatska ดูไหม with แต่ that ว่า off น่า is ดู gonna be แต่ a ว่า big problem for ไม่ the หวังเย upcoming อะว่ะ round as well, and I believe แต่ไม่หวังเยอะ that's gonna be what GENG is trying to วัน work นั้นก็ around. ว่าแมตช์กัน The วัน thing นี้ก็ is ว่า for แม me ตช์ as บุก well มี right อะไร now, ที่ชัด this เจนบ้าง DFM ไหม is จ๊ะ not just a บุกไม่ไหว situation ก็ where ว่า GENG แมต can ช์ go บุก find ได้ May ก็ and ว่าแมตช์ either บุก ignore him หลั or งจากนี้ play คุณ to จะ peek together as บอก 4. มึงได้ว่า Not มึง anymore. นี่เป็นคนกลับหลอก I mean, คนไป technically he's ทั่ว got เลย 20, some kills in this one, and it is a little bit of that case. ไม่ But คือมึ the งต้อง rest of ดู the team คอม is ด้วย still ดี doing a lot as well. ไอ้เหี้ย Case in point. Yeah, but is he a little bit ดู too คอมด้วยสิ narrow focused up to top mid? Because Caron is just sitting pretty scoping เดี๋ยว things มันได้ให้เม out. ตาเจนเท่านั้นแหละพอเมตาอยู่ลงมามันก็ถูกเล่นไม่เป็นอยู่ตัวเดียว He's rewarded นี่มันบ้า for it. That is unfortunate for Caron. Wow. You know, May just ฉะนั้นแหละ kinda ที่ trailed เมื่อวาน off มัน as มา well, แป๊บ but เดียวอ่ะมันแบบกระทันหันเกินอ่ะอย่าไป It might หวัง very เย well อะ be ว่ะ a situation now that you ถ้า have เล่น to ดี do ก็ the ดี killer แต่ถ้า drifts มันเล่น to แย่มัน get ก็ to จริง forward ๆ spots, and จะไป well, เค it's รียด gonna be แบบ Yatska เยอะ actually that answers with one to see where their opponents are. A minute mark to go, they're still in mid. He can't spot anything deep towards A main, so it's a bit unfortunate that they don't know if texture is all the way up, but with this dimensional drift that's coming on through, should give you a bit of an idea that this is an A ender. Drift for drift. As you ปีนี้มี mentioned, งานวาโล the ที่ไทย idea ใช่ไหม DFM are อ้าว wise โปรเฟสเตอร์ to- ไม่รู้ได้ไงอ่ะ I would be dropping the lockdown here as a stalling tactic. Make them Professor reallyนี่ play for it. ทุกงาน Cosmic นี่ Divide goes down. They're going to use it a little bit เขาไม่ได้ใบ้ later หรอ on, and it's a bit of a shallow ult as well. That's not really going to force them too deep out of main. So whilst the ult does get respected, texture specifically เดี๋ยว is ตอน going นี้ to ตัว be ไหนโห able ด to สุดครับ fight nice and early. มีออนเวเล Lakia เดี๋ยว online รู้ as ถาม well. ตัว A นี้ couple more bits of แม่งมึง utility. มีจับตัวอื่นแล้วเฮีย So the whole team from DFM, despite having all live, แน่โปรเฟสเตอร์รู้วงไหนไม่บอกนะโปรเฟสเตอร์ a bit. And that Oi. comes down to May starting things off. Only the things that the Neon can do. Oh, it's lovely. And there goes the relay bolt straight into A main. Texture, can you do it? Ash is biding his time all the way from round back, and DFM are just on top of it all. And now on top แฮ of มเอามาโดน Yeah, well, that And how am I doing? timeout that comes out from GENG is not going to convert into a victory. DFM, the first team to achieve double digits here. And I'll highlight as well, both timeouts utilized for GENG. No coach intervention anymore. The team is going to have to remember what was discussed or really rely on Lakia's tenure and experience back in towards this roster to see what can come out. Poor old Zinx in that round
as well. Just neon things when he thinks he's got the right angle. วันนี้มีลีกไหนบ้างครับวันนี้มียุโรปแล้วต่ออเมริกาครับ Slides and removes him. วันนี้จะใช้เมาส์อะไรหรอ Viper V3 Pro ครับผม This round as well. This one is starting to feel a little bit more rough for GENG. จบคู่นี้แล้วไงเดี๋ยวมันจะไงดี5 ทุ่ม They're starting to ใช่ไหม get some individual brilliance shining through with those 2 rounds that they get in a row. Gets pulled out from under them, and now we need to see something fresh. ถ้าเป็นนีออนกู To get back in towards this map. พื้นที่ในแบบนี้ไม่พอให้สไลด์เหรอ Change of utility as well for พี่เชียร์ทีมไหนพี่เชียร์ DFM บิดอะไรไม่ได้บีก็จะมา Kaede. ยุโรปไงผมเมื่อวานลั่นไปเกือบกี่ชั่วโมงอ่ะ15 ชั่วโมงปวดหลังเลย Scope เอาพังหน่อย around A main as แต่ well. มันเจอ Do ยุ you โร want ป to take a little bit more of the forward space, or do you just get an early rotate? It's going to look to be potentially the latter. 30 seconds. กินอะไรน้องกิน Ooh, Kaede. ป๊อปคอร์นกินไหม You're still confident in the fact แต่ that จะหมดแล้ว no นะ one's up art, though. เพราะ That's มัน the ไหม้ thing, ด้วย right? Alarm bot hasn't been popped. One of the ones that กินมุ้ย not really considering มันหมดแล้วอ่ะ smoking off to cheat on by sneaky beaky like. The numbers are at this site for DFM. ไม่หังไว้ทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวมาไล่ทีละหน่อย No choice. You're gonna have to make a move. Texture, that is buying a lot of time away from that overdrive for him to get on in and find a kill to get the refresh. ดูแลสุขภาพด้วยจ้ะสุขภาพครับสุขภาพไม่สุขภาพนะ The ones that they're holding onto on the site. โอเค Lakia งง able to sneak the kill onto its A main. Now Ow. May looking for his Ow. opportunity. Yon, Unfortunately, though, DFM, yon. everyone from GENG just Yon. collapsing one on top of the other. And now it's Ash. Looked all the way up top. The only one left being Yatska. Trying to land some nasty flicks now, but it's just the op. Well, he doesn't have a TP to get out either, so he Can make really you is that- just make it stuck now in clear, the Hap. attempt at a retake, and it's not going to happen. Zinks for the close, a thrifty for GENG. Very needed, you feel. อยากกินโรตีฝีมือพี่จันมากกว่าเหรอ The fact that Lakia has found that kill with the stinger after getting dinked through the wall, 15 HP, you're feeling a little bit sorry and in the face as a car mate. A good response coming through from GENG. But job not done. Not done at all. Got to still go, and with the money that DFM had built up, they have another purchase in the coffers here. 29 kills for May, charging on for a 30. จะมีวิธีเลิกนิสัยชอบกัดปลากัดอะไรกัดฟันไอ้กัดเล็บเหรอ And just trying to get a feel. Decoy. Kaede coming back in with the utility once more, but there goes Yatska. Sudden peek up from Art, and he collapses onto Texture of all players. ใช่เหรอถ้ามัน3 ไม่บิดหรอเอาดีก็มาครับ You just got to make sure that you are dotting I's, crossing มันจะ T's for the 30 คิวแล้วดี remainder. โอ้โหซิด Ash เอา has เพื่อนเอาเนี่ยโอ้ย found โดน the นะเนี่ย right timing to sneak all the way up through B long. โดน And at the main choke point, is he going to be able to find the right โดน timing? ไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ย Who is by himself at this B site, mind you. And in a situation that's หัวใจขึ้นแสง quite จีนๆเลยป่ะตอนเนี้ย open and susceptible to being swung on. But that's not the ไม่ใส่ call for กัดเหรอ GENG, จัน is ไม่ it? รู้เลยไม่เป็นนะ Towards the A site, back into the stack yet again. Ash can play for the team from 30 off yonder, seconds but he's really playing for a hell of a late flank. That's kind of awkward. Either way, so much of it hinges onto this push right here. Karon finding the first. Kaede quick to respond. Lakia coming back in, but Akame is there as อะไร well. ตรงหัวโดนหมดแล้วคืออะไร Ash is เนี่ย just in another universe at the moment on the other ไม่แล้ว side of คือ the map. คนนี้ There's เขาเลือก nothing ใจ he จุ can ง do. แอ Yeah, ช he'll grab the orb here, but he is, still 4 จะ away มี from ไม่ได้ that เป็น3เนี่ย cosmic ถ้าเล่นอ divide. ย่างเงี้ย That's all ดู he ตรง takes ย่าง in เล this ยนะ round. He holds a gun for the next round, which I mean, they kind of need. Texture will request a purchase, and then the team can really all have a buy. But that is a situation for GENG that time is left a little bit too late, and they are just trying to then bully their way into an A site, which is pretty stacked. แปลกโอ้โห That ว่ะ is อัน such นี้ให้เร็วมาก a quick shot, mind you. ให้เร็วมากเฮ้ย Look at this one from Kaede เอา as ดี well. Stacked indeed, Komodo. คนไทยเหรอเขาบอก Again, นี่ no แน่ timeout เฮ้ย available, remember. เดี๋ยวเป็นคนไทยเหรอ Talk things over. So what they see is what they เอาดี get. Operator for Yatska at the right side again, shoots the clone. นี่แน่เอ้า
He's going to try and have a second bite. He's going to go for it, but right now it's Cess trying to anchor down onto this site. Knows that there are that many players, but still managed to walk away with another. Texture, having done quite a bit, allows for the team to get the spike down. โอ้โหมันไกล Plan scenario where May is kind of early on this flank, but it feels like Ash is at least aware of it right now. Wins a very good fight on towards Texture to start to make things a little bit more difficult. Lakia though, mind you, look, ult, 2 salvos. He's gonna have to be able to deploy that utility first and foremost. May trying to toy with him, but there he goes, Ash providing cover. Now it's on to Kaide. The rest of them playing peekaboo around this pillar. Kaide managed to take it. He's just stuck it. He already got a half defuse. Oh my god, wait. You're pulling him off the defuse. Ash didn't have it ready. That's a roughie to come through from GENG. But again, that's why I kind of highlight such a required duel that Texture being felled there is, right? It's a key piece to the defense of the spike at the end there. But I actually want to take a highlight onto this very play from Cess. The fact that he finds the first kill, buys significant time by himself, dancing around the pillar with Texture, and finding another kill in the mix. That it was very, very crucial. Hell of an improvement. โยนไว้ไหนไม่โยนวะ Rough มันบอกกิโมจิเหรอ It is one that กิโมจิ affords what the DFM fuck map and series point now. 2 of them to go. That's what GENG have to try and find. Lakia missing a bit of utility in the early stages of this round. A Bulldog that he has to play with. No ultis for GENG as well. They have to play together. Have the good crosshair placements. And if they do want to go in towards Art, there's 3 members of DFM that all swing together. So you count your lucky stars as GENG that they didn't hang around in that moment. But as soon as they make the quick turnaround, DFM got moves of their own. You got to get in towards this B site. You feel like right now, don't shop. ยังไง You want to get away back ยั into งไง this one. Just clearing out the early stages of it, but May quick on the draw. Ash coming through. Oh, what? Though. Defenders win. Just as quick as the execute happens, the entire map closes out. 13 to 10. DFM, this has been a long time coming. Well, this is a team that we've been waiting to see, you know, a bit of a good trajectory from, right? For DFM, they got a taste of playoffs at the end of 2025 with that singular instance. They did get knocked out in the opening bit of it, don't forget. But they got to playoffs. Now they are looking to go further. And for an opening series victory against GENG, we do ask, I guess, 2 questions, right? Is this DFM now going to continue with some really good strengths? And for me, is this GENG what we are going to continue to see? Because I hope not. I hope we are really looking to see GENG, you know, come up, be a team evolved, be a team that's going to be extremely competitive, to get back onto international stages, to be trophy winners. มันเอาเรื่องมากเลยอะ Because if they're going to continue for this performance, what are they going to need to do to change it up? Are we role swapping? Are we player swapping? What is going to happen? You are asking all the right questions พลัง right กิโม now. จิเมื่อกี้ Is it just a slow start? It could be. Could be. W, Triple man. Elim, we do have that, but I'm not gonna lie, it does leave a bit of a bitter taste in my mouth. Bigger they are, the harder they fall, but at the same time, it's such a good climb, a good way to kick things off for DFM. Oh, absolutely. They're going to be absolutely happy that they get a victory there. I think that's going to be a massive confidence booster for May, for Cess, and for Akame, who was sticking on this roster, but for Kaide and Yatsuka for their first showing on the step up to Tier 1 to get a victory as well against GENG. That is going to feel amazing. And I'll throw in the coaching staff as well, who's joined as well. Yeah, so that's very big Lord, credits for DFM. But now we get to hear from them down on the stage. ดูสัมภาษณ์ดิเฮ้ย Guys, it's Bella and Huga because we're going to be talking to W 벨라 DFM Kaide. So let's go. 안녕하세요. Let's go. Hello, congrats. W Hello. Kaide. Kaide sen슈 오메데토 고자이마스. Hello, join me here, right in the middle. Alright, DFM의 카이데 선수 인터뷰 만나보겠습니다. 승리 축하드립니다. 박수 부탁드리겠습니다. 팀과의 첫 퍼시픽 경기에서 승리를 가져가는데 정말 큰 기여를 한 카이데 선수입니다. 오늘 데뷔전 아주 성공적으로 마친 승리소감부터 물어보도록 하겠습니다. Well, welcome to Pacific, Kaide. You contributed so much to your team's win today against GENG.
first win here at Pacific. How was that like? How does that feel? รู้สึกไงบ้างครับชนะแปซิฟิกในวันนี้ パシフィックへようこそ。 หลังนี้ไปเจอใครจำ 今日 ไม่ の ได้ 試合 วะ では本当に貢献をしたと思うんですけども、ก็ไปดูตารางเลย ジェンジに勝った時の感想について簡単に教えてください。そうですね、パシフィックデビュー戦で นี่ชนะจริงๆครั้งแรกใน3 ปีแล้วเนี่ย ちょっと緊張はしてたんですけど、 ชนะจริงๆครั้งแรกใน3 ปีฉันว่าไง 緊張してたとかじゃなくて、なんか程よい緊張 ลืม 感 จริ で ง でき ครับลืม て เลยวะ 実際その試合に แล้วไง 入 แต่ไปอยู่ っ มุม た ซ้าย ら ล่างไม่อยาก 緊 บ 張 ล็อก する ไง ことな เผื่อเขายิง く กัน3 คนน่ะ プレーできたのでめちゃめちゃ良かったです。めっちゃ嬉しいです勝てて。 So actually, so this is my Pacific debut, and I was kind of nervous, but it was kind of nervous in a good way, in a good feeling. And actually, in game, I wasn't nervous at all, and I'm really happy now. 오늘 첫 경기고 ก็ 데뷔전이기도 นี่เป็นการ 해서 เดบิวต์ครั้งแรกของผมในแป 긴장은 ซิฟิก 했지만 นะครับ 되게 ตอนแรก 기분 ผมก็ 좋은 ตื่นเต้นนะครับ 긴장감으로 오늘 승리를 เก่ง 가져가게 กังวล 돼서 아주 크게 แต่พอมาอยู่ใน 만족을 เก 하고 มอยู่ใน 있다고 เกมแล้วก็ 전해졌습니다. ไม่มีแล้วครับ 안 คำว่ากังวล 그래도 น่ะ 퍼시픽에서 รู้สึก 강팀으로 ว่า 유명한 젠지를 คิวครับผม 상대로 แต่เป็นการ 다들 กังวลที่ดีนะ 긴장했었던 한데 오늘 ก็ 긴장을 รู้สึก 전혀 ดี 안 ใจครั 한 บกับ 모습을 พอร์ฟอร์แมนซ์ใน 보여줘서 วันนี้ 되게 많은 분들이 놀라셨거든요. 이전에 젠지를 많이 상대해봤던 뭐 메이 선수, 세스 선수 그리고 아카메 선수가 오늘 경기 전에 좀 어떤 이야기를 해줬는지도 듣고 싶습니다. 그리고 그것들이 오늘 펄에서 조금 까다로운 순간들에 도움을 줬는지 한번 물어보도록 하겠습니다. Well, speaking of nervous, you didn't seem nervous at all. Facing such a powerful team like GENG here at Pacific, what was the talk that Mei, Sess, and Akame gave you coming into today, and did that help you navigate the troubles that you had on Pearl? 本当に緊張しているように見えなかったなっていうのが正直な印象 พูด な ถึ ん ง で แป す ซิฟิ け ก ど ที も มแรกที่คุณเจอคือ 元 เจน 々いた จี DFM のメンバーである คุณ メイ เตรียมพร้อมกันยังไงบ้างครับในการเจอ 選 เจ 手 นจีในรอบนี้ ところからファウルでも คุณ い มี ろい ดู ろ ใช่ไหมวันนี้พักวันนี้พัก どういう言葉 เมื่อ を วานเยอะเมื่อวานยาวไปเว้ยเมื่อวานโหกี่ชั่วโมง16 ชั่วโมง あんまり他のメンバーに声かけしてもらったわけではなくて、自分の中でその試合に入っ ที่ た มันหล่อ ら จังวะเฮีย なんか มันเหมือนฝรั่งเลยปะแอดใช่ปะเขา 感 เป็นลูกค 情 รึ่ง と ปะ かがどうでもよくなって、もう試合に全集中みたいな感じになるんで。でもなんか一個言いたいんですけど、ลูกครึ่งเหรอเฮียเท่อะ がいるんで、なんか安心感が全然違うんですよね、今までのチームと。そこの影響は結構でかいかもしれないです。 กูบอกเลยหน้าฝรั่งมันคุยเอาขอโทษ So actually, not like other members are talking to me in game, but in game, I doesn't think about the emotion, but just focusing on the game itself. And I just want to say one thing that because we have Sess released me. Actually, that's kind of like the important thing I have in mind right now. Sess is what motivates Kaide? Yup. Oh, okay, alright. 이제 오늘 사실 คือ 경기 ตอนอยู่ในเก 전에 มก็ไม่ได้ 특별하게 เครียดอะไร 이야기를 นะครับ 준 ผม 적은 없지만 ก็เล่น 경기 ตามที่เราคุยกันไว้ 상황에서 แล้ว 밀리지 않고 เอาจริงๆผมเครียดน้อยลงเพราะมี 감정적인 เซฟ 거대신 ที่ดี 경기 นะครับ 운영에 많이 집중을 เซฟเป็นคนที่ 했다고 이야기를 해줬습니다. 그리고 특이한 점이 ทำให้ผมมีกำลังใจในการเล่นนะครับ 선수에게 되게 큰 동기부여와 힘이 되는 게 세스 선수라고 자, 이야기를 무슨 말이야, 했는데 DFM 세스 많이 선수에게 와요. 특별하게 고맙다는 이야기를 전해줬습니다. 또 한 강팀을 만난 다음에 바로 또 스테이지 1 작년 챔피언 RRQ를 만나게 ทีมเมีย 되거든요. ต่อว่าต่อ 평소 5 ทุ่มเดี๋ยวเจอกันโอเคไหม RRQ를 5 ทุ่ม 어떻게 อ่ะ 보고 있는지 자신 있는지도 한번 물어보도록 นี่ก็ลูกครึ่ง 하겠습니다. นะครับ Well, ครึ่งคนครึ่งตัว another powerhouse awaits for you. It's RRQ next. What are your เขาจะ thoughts RRQ อ่ะ about RRQ? Are you confident for this one as well? กลับไปเจอคิว RRQ มั่นใจไหม が双子にあると思うんですけども、RRQ はパシフィックの中でも結構強いチームだとは思うんですけども、楓選手的に RRQ はどういう印象ですか？また自信はありますか？そうですね、昔スクリムよく前のチームいた時によくスクリムさせてもらってたんですけど、はいはいはい、なんかすごい丁寧なチームというか、はい、まあでもどこが相手になっても今日の流れを失わないようにして頑張って勝ちます。So actually about the RRQ, we did scream a lot when I was in the previous team, and they had the role and the balance, but we are in the wave right now, so we want to continue on. 이제 RRQ를 스크림에서 상대해서 ผม 많이 เคยซ้อมมา 만나봤고 RRQ เยอะนะครับเขาเป็นทีมที่โหด 잘하는 팀이라고 แต่เราก็ 생각을 ซ้อมมาเยอะเหมือนกันและเราก็ 또 그 정도에 못지 않는다. กำลังอยู่ในช่วงที่แบบว่ากำลังมาครับผมเราก็จะพยายามเต็มที่แล้วก็เล่นดีๆแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ 선수 승리 인터뷰 만나봤습니다. 저희는 เท่าไหร่ 여기서 ครับต่อผมไม่ไหวจริง 인사드리겠습니다. วันนี้ปวดหลังแล้วเมื่อวาน16 ชั่วโมงอ่ะ And that's all from us on the stage. Say bye. 안녕. ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้โอ้โหตึงๆว่ะตึงๆเฮียโหดจัดรู้สึกว่าเล่นดีนั้นเนี่ย พรุ่งนี้
จัสได้เทียร์ทีหนึ่งแล้วดีใจไหม อะไร ทีหนึ่งเจแจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกบฏเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชังชาติเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจัสเลิกเชียร์ทีมไหนทีมนั้นได้ดีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยกเว้นเซนเพราะจัสโดนหลอกง่ายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเขียวปลายแถว อะไรเหี่ยวไปแถวคือยี่อะไรเนี่ยเมื่ออีกเมื่ออะไรเนี่ยจริงแถมเล่นยอมอมโจกอีกกูเคยเล่นด้วยหรอเนี่ยถ้าจำไม่เป็นสตรีมเมอร์แล้วจะไปทำอะไรหรอไปขายถั่วครับน่าจะดูเหมาะดีเมื่อกี้ด่าพอแชทไม่บอกพ่อมึงสบายดีหรือเปล่าว่าฟังยังไม่จบเลยเฮ้ยอะไรนี่ครับตารางแปซิฟิกตอนนี้นะครับผมพรุ่งนี้ทีวันหนองชิมปูเซนเดียเอ็กนะครับเวลาบ่าย 3แล้วก็จบด้วยเป็นเปเล็ก global แล้วก็ RQ DFM พี่เกมจัดเป็นยังไงอ๋อตรงนี้ถูกตรงนี้ถูกตรงนี้ถูกตรงนี้แตกจัดให้เจนจีไปเฮียรีพอร์ตแม่งแจกธงทำไมทำกันอย่างเงี้ยช่องบินแล้วทำไงอ่ะช่องบินแล้วทำไงไม่ได้สตรีมนะกลัวแล้วไม่อยากจะ DFM แล้วเหรอแต่กลัวมันน่าแพ้ RQ มั้ง RQ มันโหดนะลีกเกาหลีใต้จบแล้วเหรออย่าห้างทีวันยังเหลือครับทีวันยังเหลือครับเฮียเราไม่เสียอะไรเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยเฮ้ยทำไมชอบเลดเบดเนี่ยเฮ้ยแชทเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอน5 ทุ่มโอเคไหมโอเคไหมเทเลเบดมาจ้าเคยเดจาวูไหมเอาอีกแล้วคำถามพี่ดิมมาอีกแล้ววันนี้ดูEMAไหมดูครับเจอกันอีกทีนะ5 ทุ่มนะครับมาเชียร์ฟานาติกกันหน่อยเว้ยโอเคไหม5 ทุ่มนะครับผมแต่กูว่าไม่ใส่นี่แหละโลโก้เนี่ยเนี่ย Who are we โอ้แน่ติ มีเรื่องเล่าสุดเวอร์มาเล่าให้ฟัง ครับ ผมกับเพื่อนกำลังไปลองเมาส์ที่ร้านแห่งหนึ่งกำลังลังเลว่าจะเอาไฟนอลเมาส์หรือ WL แล้วอยู่ก็มีเด็กเดินเข้าร้านมาแจ้งว่าที่เมาส์ผมอยู่ๆก็มีปัญหาขยับแล้วเคอร์เซอร์มันไม่ไปประเด็นคือตัวไฟนอลเมาส์ที่เพื่อนผมกำลังจะซื้ออ้าวก็คือไม่ได้ซื้อสรุปดูลิงก์ลืมเปิดนะกูเปิดไปแล้วเนี่ยส่งรูปอะไรผู้หญิงใส่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยฟอสบอกกูจะเป็นมะเร็งอีกละที่จัดเจียทีวันความหมายทางการไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับโอ้ยแกล้งแกมาสนุกกว่าแกล้งคนอื่นทำไมต้องแกล้งพวกเธอลุมแกล้งฉันกันเนี่ยโอ้ยเจอกันอีกทีตอนเขาเรียกว่าอะไรวะเจอกันอีกทีตอน5 ทุ่มนะทุกคน5 ทุ่มโอเคไหมนะครับผมขอบคุณทุกท่านครับในคลิปนี้ขอบคุณสำหรับทุกซับทุกบิตทุก follow ทุก donation ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับคืนนี้ถ้าใครออกไปไหนอะไรยังไงวันศุกร์ก็ดูแลตัวเองกันด้วยเที่ยวให้สนุกเที่ยวให้เต็มที่ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยถ้าใครไม่ได้ไปไหนใครยังไม่นอนก็เจอกันอีกทีนะ5 ทุ่มนะกูนายจุ๊บเจอกัน Who are we ติ๊กรออยู่ครึ่งชั่วโมงเพื่อนกำลังจะเกมซื้อสรุปเดินออกร้านอะไรเป็นกูก็ไม่ซื้ออะถ้ามันจะพังงั้นอะเจอกัน 6-7